búinn. Annar fundur á kirkjuþingi settur og við göngum til dagskrár. Fyrsta mál á dagskrá 26. mál á þingskjali 26a, fyrri umræða, tillaga til þingsályktunar fræðslu fyrir fullorðna. Flutningsmenn eru Bryndís Malla Elídóttir, Arnfríður Guðmundsdóttir, Elínborg Sturludóttir, Jónína Rós Guðmundsdóttir og Stefán Már Gunnlaugsson. Framsögumaður Bryndís Malla Elídóttir og tekur hún nú til máls. Forseti, ég flyt hér tillögu til þingsályktunar fræðslu fyrir fullorðna. Kirkjuþing 2024 til 2025 hvetur biskup Íslands til þess að efla fræðsludeild kirkjunnar með sérstaka áherslu á fræðslunámskeið fyrir fullorðna. Kirkjuþing telur brýnt að nýta sóknarfræði kirkjunnar til þess að bæta á markvissan hátt fullorðinsfræðslu kirkjunnar. Leita verði leiða til að mæta þörf samtímans á samveru og samtali grunngildi kristinnar trúar. Ég ætla ekki að lesa greinargerðina, það segir sig nokkuð sjálft, en vek athygli á því að gert ráð fyrir að kostnaður við samþykkt tillögunnar rúmist innan fjárhagsáætlunar þjóðkirkjunnar. Orðið laust. Arnfríður Guðmundsdóttir tekur til máls. Forseti. Það sannarlega lykilatriði að sinna fullorðinsfræðslu, að styrkja fólkið sem tilheyrir kirkjunni í trú sinni. Börnin og unglingarnir verða einn daginn fullorðin og við þurfum að halda áfram að sinna þeim, og fullorðnir eru líka foreldrar, svo að börnin það þarf að hugsa þetta allt í samhengi þannig að þetta styðji allt hvort annað. Trúin eins og annað þarf tækifæri til að vaxa og þroskast og fræðsla leikur þar lykilhlutverk ásamt helgihaldinu. Á fundi hjá Lúterska heimssambandinu í Prag fyrr í þessum mánuði þá talaði meðal annars prestur frá Úkraínu. Hann var að segja frá þeim áskorunum sem fylgir því að vera prestur á stríðshrjáðum svæðum. Hann talaði meðal annars það sem hann kallaði barnatrú, sem nægði ekki fólki í aðstæðum eins og í Úkraínu núna. Heldur þyrfti fólk á fullorðinstrú að halda. Trú sem hafði fengið að þroskast en ekki staðnað í æsku. Kirkja sem sinnir ekki fullorðinsfræðslu og útskrifar fólk úr kirkjunni þegar fermingarfræðslu lýkur, kirkja sem undirbýr fólki sitt ekki vel undir lífið og það sem bíður fólks þar. Þó við séum eða viljum vera nokkuð örugg með það að það brjótist ekki út stríð hér á okkar litlu eyju, þá gerist eitt og annað í lífi fólks þar sem fullorðin og þroskuð trú getur reynst mikilvæg hjálp á viðsjárverðum tímum. Þess vegna tel ég þetta mjög brýnt og það löngu kominn tími til að við byggjum upp áfram fræðsludeildina okkar og förum að sinna fullorðinsfræðslu á ný. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs. Jú, Sigurður Grétar Sigurðsson tekur til máls. Forseti, ég fagna þessari tillögu. Mér finnst hún mjög áhugaverð og held að það væri gagnlegt að fá hann í gegn, því að ég held líka bara eitt í þessu að safna saman ýmsu sem til Maður verður stundum var við það að sumir kollegaprestar, djáknar eða starfsmenn safnað að bjóða upp og eitt og annað sem oft kostar mikinn undirbúning og mikla vinnu og væri svo gagnlegt að geta dreift víða, komið í heimsóknir hinn á þessu söfnuðu og eins matbúið þá efni sem að heimamenn á hverjum stað gætu hugsanlega nýtt. Þannig að mér finnst þetta bara mjög spennandi og mikilvægt mál. Til máls tekur Elínborg Sturludóttir og síðan Kristrún Heimisdóttir.
forseti. Já, mér fannst að koma svo berlega í ljós gott fólk á kirkjudögunum í haust. Hvað er mikil þekking til innan kirkjunar og það er til dæmis fjölbreyttu málstofur sem þar voru svo áhugaverðar að mann langaði til þess að sækja þær allar. Bara til dæmis þetta sem grunnur að einhvers konar fullorðinsfræðslu fyrir kirkjuna á næstu misserum væri bara alveg ótrúlega nærandi og góð hugmynd. Þannig að eigum við innan kirkjunar gríðarlega miklu þekkingu sem þyrfti einhvern veginn að koma betur út og svo náttúrulega tel ég að þessi náist þessi tillaga samþykkt, þá held ég að það er líka bara í samstarfi við Guðfræðideild Háskóla Íslands er hægt að bjóða upp alveg gríðarlega áhugaverða fræðslu fyrir fullorðið fólk. Takk fyrir. Til máls tekur Kristrún Heimisdóttir. Virðulegi forseti, mér finnst þetta mjög mikilvægt málefni sem hér er verið að brydda upp á og mér langar til þess að segja örlitla sögu frá minni kirkju á Seltjarnarnesi vegna þess að við vorum núna síðustu helgi kom til okkar maður eins og alltaf, við erum alltaf með fræðslumorgna og til umræðu var staða kirkjunar og staða kristni í raun og veru, ekki bara á Íslandi heldur í raunverulega í vestrænum heimi. Og það sem er auðvitað svo ótrúlega sérkennilegt og er svo erfitt fyrir kirkjur allstaðar að það er að berjast gegn þeirri hugmynd að vísindin hafi tekið algjörlega yfir alla vitræna hugsun í okkar heimshluta. Og það var sett einmitt fram þarna í þessari samræðu sem einhvers konar staðreynd að það var náttúrulega augljóst að það var engin lengur sem geti sótt neitt til kristni. Það væri bara vísindin sem að réðu og vísindin væru alvís og þau vissu allt og það væru bara vísindamenn sem hefði eitthvað fram að færa fyrir samfélögin í hinum vestræna heimi. Og þetta eru hlutir sem mikil deigla er í og ég nefni bara sem dæmi að eftir árásina á tvíburaturnana í Bandaríkjunum og svona það sem gerðist í framhaldi af því var að í hinu engilsaxneska háskólaheimi varð til alveg rosalega mikil andstæða við allt sem hét trú. Bara allt sem hét trú. En það hefur hins vegar núna á undanförnum og þetta er hlutur sem ég hef áhuga á og hef þess vegna fylgst með og ég hef sjálf í rauninni sérhæft mig í því að kenna íslenskum lögfræðingum siðfræði. Ég er búin að gera það í mörg ár og þetta, maður bara sér að það er að verða svona ákveðin breyting, til dæmis sérstaklega til dæmis í Bretlandi, innan háskólana, stóru flottu háskólan í Bretlandi, er komin miklu meiri andstaða og aftur verða íta á móti þessari þröngu sýn á það að það sé eingöngu vísindi sem að hafa eitthvað fram að færa fyrir samfélögin. Og þessi átök eru lifandi núna á Íslandi vegna þess að á Íslandi höfum við enga stofnun eða samfélag aðra heldur en siðfræðistofnun Háskóla Íslands sem sett var á stofn af Páli Skúlasyni, heimspekingi og síðar rektor Háskóla Íslands og hann setti hann á stofn með kirkjunni. Þjóðkirkjan var að mati Háskóla Íslands til skamms tíma sjálfsagður félagi í því að halda uppi siðfræði sem sérstöku fyrirbæri eða hvað maður að segja sérstökum vettvangi þar sem fjallað væri siðferðileg málefni. Og til dæmis þegar við munum öll hrunið náttúrulega og þá var allt í einu farið að horfa til búið til sérstök skýrsla byggð á siðfræðilegum skilningi. Og nú er hins vegar staðan svo og ég bara í Hagkaup í gær hitti ég núverandi forystumann siðfræðistofnunar. Ég veit að Elínborg þekkir þetta líka, ég hef ekkert talað við Elínborg en ég veit að þú veist hefur átt þarna svona tengsl mikil. En í öllu falli að þá er staðan svo að það er verið að leggja þetta niður.
það stefnir allt í það að Háskóli Íslands leggji niður Siðfræðistofnun. Og mér finnst þetta alveg ótrúlega þróun og ótrúlega mikið óþarfaverk. En dæmi gert fyrir það hið fullorðna sem við verðum að berjast gegn og fyrir í okkar starfi, öllu okkar starfi. Og ég held að þessi bara geysilega mikið þörf fyrir nákvæmlega þetta sem þetta mál er að kalla á. Og ég segi fyrir sjálfa mig, ég myndi vilja hella mér út í þetta starfi ef þetta væri í boði. Og ég held að jafnaldrar mínir og foreldrar barnanna sem eru ekki að skila sér í sunnudagsskólann, foreldrar þessara barna eru rosalega margir hverjir í vita lítið og þurfa mikið á þessu að halda. Og ég bara gæti talið, sko, ef ég horfi bara í kringum minn umgangshóp, þá bara held ég að það sé mikil þörf. Og ég held að þetta sé, þar er ekki gríðalegt sóknarfæri fyrir kirkjuna af því að þetta kemur inn í og fyllir inn í eitthvað sem er hola en ekki lifandi veruleiki. Takk fyrir. Til máls tekur Benjamín Hrafn Böðvarsson og eftir honum talar Guðni Már Harðarson. Já, forseti, mér finnst það áhugavert mál, mér finnst fræðslumál alltaf mjög áhugaverð. Ég er búinn að setja svo lengi hjá Einarum á nokkuð þing að ég komið svona krassblað og ég nægilega ekkert að lesa á þessa punkta en þetta virkar. Það sem ég er að hugsa þegar kemur að fræðslu og fullorðinsfræðslu, ég man að í COVID-inu að þá var ég og Dagur Fannar, kollegi minn, sem bjuggu til hlaðvarp og þetta var nú ekki mikil fyrirhöfn en við gerðum hlaðvarp og það voru margir á svona fullorðinsaldri sem að nýttu sér þetta og þetta vakti áhuga minn, þetta var ekki bara ungt fólk, þetta var fólk alveg upp á 70-aldri sem að talaði um að þið fylgst með þessu og ég held að eins og Kristrún er að tala um, mér finnst líka að vera ákveðin svona samkeppni narratív í ég veit ekki narratív íslenskt orð, frásagnarandi eða hvernig sem orða það er svona samkeppni þessi mál í svona hugmyndaheiminum og mér finnst að við eigum að taka meira pláss þar og það getum við gert með því að framleiða hlaðvörp, framleiða fyrirlestra og fræðslu efni í formi myndbanda sem hægt og væri aðgengilegt, væri frítt og ég tala nú ekki þegar svona flottir söfnuðir sem að fá til sín fyrirlesara að einfaldlega taka upp þessa fyrirlestra og koma þeim hérna út og gera þetta aðgengilegt fyrir fullorðið fólk. Því að mér finnst allt og mikið, ég er Bíódalandi og ég missa af öllum fyrirlestrum sem í Skálholti, sem í Vídalínskirkju, sem hér og þar, ég missa af öllu þessu. Af hverju ekki bara hægt að taka þetta upp, búa til eitthvað fræðsluefni sem að nýtist fólki því að þetta er það sem fólk þyrstir í. Við erum með fullt af vatni. Við erum með fullt af lifandi vatni sem við getum nært fólk með en við þurfum að hafa það aðgengilegt fyrir fólk í dag. Ég vona að já, og þetta kostar ekki mikið, það var á krassblaðinu líka. Takk fyrir. Til máls tekur Guðni Már Harðarson. Forseti, Benjamín sagði eiginlega það sem ég var að fara að segja. Ég er að reyna að tala minna á þessum þingum. Ef einhver er búinn að segja það sem ég ætlaði að segja, þá reyni ég að sitja. En mér langaði samt bara aðeins að hamra á líka það sem Kristrún segja. Maður finnur að það er að sveiflast frá trúleysi og þeirri aðstöðu og meira til kirkjuna. Við erum að sjá það að ungt fólk er í meira mæli að sækja guðsjónustur eða leita sér fræðslu og spurja og það er svo mikilvægt að við séum að því við erum líka með rödd sem kannski er með upplýstari trú eða dýpri en oft annað sem að fólk er að díla við og þá er ég að segja ég er búinn að vera núna að vinna með foreldrum, nokkru unglinga sem hafa byrjað að lesa biblíun eitthvað og svo á TikTok þá ýtir það, algoritminn getur láta þau enda á mjög vondum stað guðfræðilega
þar sem að þau eru bara að horfa á sko predikara sem að er að boða guðfræði sem að maður myndi ekki skrifa upp á, og þau eru mjög skítrætt við helvíti og ýmislegt sem að því að TikTok bara fór alltaf lengra og lengra með það. Og hluta til þegar maður hugsa, já, getur þú ekki bent þeim á eitthvað gott? Af því að þeim finnst gott að hlusta á hlaðvarp, þá get ég bent á voða lítið. Þannig að við skulum líka, eins og Benjamin var að segja, að þegar að fólk býr þetta til, þá þetta þarna og þetta kostar ekki mikið, en það mikill fengur af því að næra þessa þörf sem maður skynjar mikil í þjóðfélaginu núna, eftir að sækja líka í hið trúarlega. Þá tekur til máls Bryndís Malla Elídóttir og lýkur þar með umræðunni. Forseti þakka góða umræðu og treysti því að verði til að hans samþykkt, þá muni fræðsludeild taka mið af því sem hér hefur verið sagt, og hér hafa margar góðar hugmyndir verið lagðar fram sem mjög jákvætt. Þakka fyrir það og legg til að málinu verið vísað til annar umræðu inn í allsherjarnefnd. Umræðu lokið 26. mál. Þeir sem geta samþykkt að máli fari í síðar umræðu, gjör svo vel ekki að merki. Það allar hendur á lofti, það samþykkt. Lagt til að máli fari í allsherjarnefnd, þeir sem geta samþykkt það. Takk fyrir, það samþykkt. Tekið fyrir 30. mál. Þingskjali 30a, fyrri umræða. Tillaga til þingsályktunar aðgengi fyrir alla, flutningsmaður Stefán Már Gunnlaugsson og Bryndís Malla Elídóttir, og framsögu flytur Stefán Már Gunnlaugsson og tekur hann út til máls. Forseti, ég flyt hér tillögu til þingsályktunar gerða áætlun fyrir aðgengi fyrir alla, sem hljóðar þannig: Kirkjuþing 2024-25 samþykkir unnin verið áætlun að kirkjur og annað húsnæði þar sem starf þjóðkirkjunnar, stofnana hennar og einstaka safnaða fyrir fram hafi aðgengi fyrir alla. Áætlun liggi fyrir voru 2025 og hún komi til framkvæmda 2025 til 2028. Ég ætla ekki að lesa greinargerðina, bara vísa í hana, en tek kannski fram að þetta er ekki mál, er ekki nýtt, þetta er eins konar uppvakningur frá 2019, það sem var lögð fram samskonar tillaga þar sem áætlan var á að gerð yrði úttekt á aðgengi fatlaðra og hreyfihamlaðra í kirkjum og öðru húsnæði. Þessi starf þjóðkirkjunnar fer fram. Sú úttekt fór fram, en síðan hefur að mér skilst, og ég hef svona leitað upplýsingu það, þá er ekkert gerst, eða lítið sem ekkert gerst. Og hérna verið að gera tilraun til að koma málinu aftur á dagskrá og fara úr því að skoða málin í aðgerðir. Ég vil líka athygla á því að við erum ekki að tala aðgengi fyrir fatlaða eða hreyfihamlaða sem við erum að forðast orðalega að draga fólk í dilka, heldur að tala aðgengi fyrir alla. Og já. Elínborg Sturludóttir tekur til máls. Virðulegi forseti, ég fagna þessari tillögu og ég held að sé mjög mikilvægt að við séum brýnd í því að tryggja aðgengi fyrir alla í kirkjum og húsnæði safnaðanna. Og ég ætla bara að benda á það að það hefur verið ýtt úr vör miklu átæki í úrbætum í aðgengismálum fyrir, ég ætla að leyfa mér að segja, þá sem að eiga erfitt vik að komast kannski upp tröppur eða yfir þröskulda og slíkt, sko. Og það hefur verið gert í samstarfi við Öryrkjabandalag Íslands og það er hægt að sækja sjóði og alls konar svona. En kirkjurnar geta ekki hins vegar sótt þessa styrki. En þetta gæti hins vegar útteimt, og við þurfum að horfast í augu við það, að þetta gæti útteimt það að það yrði jafnvel að hugsa, sko, að auka verulega framlag í jöfnunarsjóð sókna til þess að þetta sé hægt. Vegna þess að ég bara hugsa upp í Borgarfjörð til dæmis, þar sem ég þekki vel til á Vestur- og Snæfellsnes, þar sem eru gamlar kirkjur, þar sem aðgengi víða bara verulega ábótavant, og ég þekki það mjög vel bara til dæmis úr Stafholti í Borgarfirði, þar sem voru svakalega tröppur upp að kirkjunni og ekki nokkuð lifandi leið fyrir hjólastól að koma þar upp,
og ekki heldur sko bara fólk sem að var fótbrotið eða átti erfitt gang og það var farið þar í mikla framkvæmdir til þess að gera bara fólki kleift að komast inn í kirkjuna og þær framkvæmdir kostuðu söfnuðinn tæplega 3 milljónir og tekjur safnarins á ári 1 milljón. Þannig að þið sjáu það að þetta eru sko verulegar upphæðir sem að þarna eru að ræða en við þurfum auðvitað bara, sko mér finnst það bara sjálfsagt mál að við leggjum í þetta peninga en við þurfum þá að hugsa það líka, við þurfum að styðja við þessi aðgengismál og við þurfum að leggja í það verulegar fjárupphæðir. En ég styð málið af heilum hug og þakka fyrir það. Takk. Steindór Runeberg Haraldsson tekur til máls. Forseti, já ég styð þetta mál. Ég held samt sem áður, ég tek undir dálítið með Eluborg. Við veit það hvernig þetta víða landið og litlir peningar til þess að fara í framkvæmdir. Ég held að væri mjög mikilvægt að byrja á því að fá yfirsýn yfir þetta. Það skiptir miklu máli. Hvað stórt málið? Og hvernig að forgangsraða því? Það fullt af kirkjum út allt land, það sem kannski bara 1 messa á ári. En svo aðrar sem eru messa miklu oftar. Við þurfum að svona forgangsraða þessu og finna hvað vandinn. En það þarf víða að laga þessi mál. Ég styð þetta heils hugar, þetta bara eitthvað sem við erum að gera alls staðar í samfélaginu og þurfum að taka þátt í því. En við þurfum að gera það þannig að við vitum svona umfangið á þessu að mínu mati. Takk fyrir. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og þá frumvælandi tekur þátt til máls. Jú, Kristján Björnsson, vígslubiskup, tekur til máls. Forseti, ég vil ekki aðeins hvetja til þess að þetta mál verði samþykkt og fái brautargengi hér, heldur að það verði gert ráð fyrir því á fjárhagsáætlun 2025 strax að það verði hægt að vinna undirbúningsteikningar, hönnun og svoleiðis strax, eða sem allra fyrst. Ég veit að ferilmál og aðgengismál eru í mörgum kirkjum alveg til fyrirmyndar og í nýjum safnaðarheimilum alveg náttúrulega fullkomið á margan hátt, en úttektin mun leiða þetta ljós. En víða mjög ábótavant og ég þekki svo vel til í Skálholti orðið að þar náttúrulega það gríðalegt verkefni að gera skólan þar og hótelið sem sagt aðgengilegt fyrir fatlaða og það rándýrt og en það á að vera hægt og það skal vera hægt og við skulum rampa þetta allt saman upp en setjum peninga þá í það líka. Við erum ekki að gera ráð fyrir öðru og svo örugglega hægt að sækja styrki vegna aðgengismála og það líka hægt að hvetja fólk til að gefa og fá frádrátt frá skattinum og það ekkert mál að gera þetta núna og gefa til kirknanna, fólk tilbúið til þess og alveg sérstaklega í svona verkefnum ef við vitum hvað við erum að fara að gera. Þess vegna úttektin svo mikilvæg eins og kemur fram í þessu máli Stefáns Más og ég hveti þess að þetta fái brautargengi og fái fjármuni strax á næsta ári í fjárhagsáætlun. Takk. Þá tekur Stefán Már Gunnlaugsson til máls og lýkur þar með umræðu þetta mál. Já, ég þakka jákvæðar undirtektir. Ég tek það samt sem ég sagði áðan að úttektin til, hún var gerð árið 2019, það var farið tölur að vinnu þá að safna þessum upplýsingum með að prófastæma. Ég tók að mér fyrir kærlingsprófastæmi að gera þessu úttekt þar og það kom á óvart í þeirri úttekt að ég fór í allar kirkjur prófastæmisins að það var hvergi fullkomið, það var hvergi til fyrirmyndar. Meiri segja eru með nýjar kirkjur, það vantaði upp á þar. Það enda búið að fara í úrbætur síðan þá veit ég, síðan líka með mjög gamlar kirkjur og það oft fylgir það að gamlar kirkjur lítill söfnuður sem þarf að fara í gríðarlegar úrbætur og kostnaðarmiklar
og náttúrulega að það kemur fram að tek undir það, söfnunin engan veginn stakk búin til að hann fari það. Ég veit að þar hefur verið sótt til hann jöfnunarsjóðs og ekki fengist hann vilyrði fyrir styrk til þess að fara í þessar framkvæmdir. En ég bendi líka á það að það er ekki mörg ár síðan og við munum flest eftir því þegar það var farið í hann gríðarlegt átak vegna brunavarna heilt yfir í öllum byggingum og það var mjög víða ábótavant. Það kostaði bæði opinberum byggingum og í kirkjum og kostaði gríðarlega fjárhæðir. Það spurði enginn kostnaðinn, það var farið í þessar framkvæmdir. Og það var í lögum, þetta því miður aðgengi fyrir alla ekki eins kveðið skýrt að því í lögum, en við þurfum sem kirkja sem vill opna dyr sína fyrir öllum að hafa þessi mál í lagi. Og sem dæmi að það er ein kirkja í Kjalarnesprófastsdæmi sem ég þekki vel til sem hefur merkt stæði fyrir hjólastóla. Það til fyrirmyndar. Það er kirkja sem tekur á móti fólki og sýnir það merkjanlega, hún er opin öllum. Þá er fyrri umræðu lokið 30. mál. Lagt til að máli fari til seinni umræðu þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Lagt til að máli fari í allsherjarnefnd. Þeir sem geta samþykkt það. Takk fyrir. Þá tökum við til 33. mál. Þingskjal 33a, fyrri umræða tillaga til þingsályktunar málefni landsbyggðarinnar í ljósi prestaskorts. Flutningsmenn eru Benjamín Hrafn Böðvarsson, Einar Már Sigurðarson, Guðni Már Harðarson, Jóhanna Gísladóttir, Margrét Eggertsdóttir, Ólafur Gestur Rafnsson og Þuríður Björg Víum Árnadóttir og tekur þá flutningsmaður og framsögumaður til máls Benjamín Hrafn Böðvarsson. Forseti. Já, þetta er tillaga til þingsályktunar málefni landsbyggðarinnar í ljósi prestaskorts og ég ætla að lesa tillöguna og greinargerðina. Kirkjuþing 2024-2025 samþykkir að skipa 5 manna starfshóp sem hefur það hlutverk að kanna hvaða leiðir eru færar til þess að mæta málefnum landsbyggðarinnar í ljósi prestaskorts. Starfshópurinn skal skila niðurstöðum sínum á vorþingi 2025. Ég les greinargerðina. Staða safnaða þjóðkirkjunnar á landsbyggðinni er orðin alvarleg. Flutningsmenn eru sammála að nú er ekki lengur hægt að tala að framundan sé yfirvofandi prestaskortur, heldur að skortur á vígðum þjónum sé raunveruleiki sem landsbyggðin stendur nú frammi fyrir. Af einhverjum ástæðum virðist prestaskorturinn hafa mest áhrif á söfnuði á landsbyggðinni, en það reynist söfnuðum víða afar erfitt að ráða til sín prest. Þar af leiðandi hefur þjónusta kirkjunnar í landsbyggðinni dregist saman þar sem starfandi prestar þjóna nú í auknum mæli stærra svæði en ráðning þeirra og skipulag þjónustunnar gerir ráð fyrir. Það er löngu orðið ljóst að þjóðkirkjan er ein af grundvallarstoðum samfélagsins sem sýnir sig best þegar áföll dynja yfir í samfélaginu. Samkvæmt 3. grein laga þjóðkirkjuna ber þjóðkirkjunni að halda úti vígðri þjónustu á landinu öllu og tryggja að allir landsmenn geti átt kost á henni. Það er því skylda kirkjuþings að finna leiðir til þess að leysa þennan vanda svo hægt sé að standa við þessa grein þjóðkirkjulaganna. Flutningsmenn telja að það skorti hvata fyrir presta til þess að setjast að á landsbyggðinni og starfa þar, en fjölmargir þættir hafa þar áhrif. Sem dæmi má nefna húsnæðismálin. Nú hefur prestbústöðum fækkað verulega og því þurfa verðandi prestar ofta að verða sér út húsnæði á þéttbýlum stöðum á landsbyggðinni sem getur reynst þeim erfitt því oft er lítið húsnæði í boði, hvort sem það er til leigu eða til kaupa. Önnur breyta sem vafalaust hefur áhrif eru laun presta á landsbyggðinni. Þau eru í flestum tilfellum lægri en laun presta á höfuðborgarsvæðinu og að auki er minna aukaverk. Aksturinn er hins vegar þeim mun meiri með tilheyrandi kostnaði sem og sú staðreynd að íbúar á landsbyggðinni þurfa ofta að greiða hærri kostnað til að sækja nauðsynlega þjónustu í þéttbýli eða í höfuðborginni, svo sem sérhæfða læknaþjónustu. Nýr kjarasamningur presta sem samþykktur og undirritaður var síðastliðið sumar gerir lítið sem ekki til að jafna þennan mun. Ég vil kannski aðeins bæta við þetta, ég heyrði í
í kjarafulltrúa prestafélagsins sem var kannski alveg ekki nógu sáttur við mig þarna. En það voru til dæmis hækkuð laun 10 presta á landsbyggðinni og leiðrétt þeirra hag. En hann viðurkenndi það alveg eins og við vitum að núverandi fyrirkomulag er ekki hvetjandi heldur letjandi í því að fara að starfa á landsbyggðinni og var hann sammála mér í því. Nú, flutningsmenn telja að það sé ekki einungis skortur á hvata sem er hluti af vandamálinu, heldur að hugsanlega séu of strangar kröfur gerðar embættisgengi. Skoða þarf leiðir sem við finnum dæmi í nágrannalöndunum hvernig kirkjur þar hafa mætt þessu vandamáli og kanna hvort þær leiðir séu færar hér á landi. Flutningsmenn telja að brýnt sé að bregðast við fljótt og örugglega. Mikilvægt er að starfshópurinn verði skipaður fjölbreyttum hópi fólks sem hefur góða þekkingu á málaflokknum. Flutningsmenn telja mikilvægt að í starfshópnum séu ásamt 3 kirkjuþingsfulltrúum sem hafa góða þekkingu á málaflokknum verði skipaður annars vegar fulltrúa Prestafélagi Íslands og hins vegar fulltrúa úr guðfræði og trúarbragðafræðideild Háskóla Íslands. Áætlaður kostnaður starfshópsins er 400.000 krónur. Nú, eins og við heyrðum í ávarpi biskups við setningu kirkjuþings að þá er hún að fara að hefja vinnu þar sem verið að endurskoða vígðaþjónustu á landinu og það kæmir ekkert á óvart að þetta mál myndi rata þangað en ég held að sé mikilvægt að við tökum þessa umræðu hér í þinginu og fái góða umfjöllun og með leyfi forseta þá fæ ég kannski að bæta mínum punktum inn svona eftir að máli var sent inn, þá hef ég átt samtali við marga og vil ég lesa svona mína punkta. En það er ljóst að kirkjan þurfa að bregðast við þessum vanda og það þarf að bregðast við strax. Þetta mál þolir enga bið. Ég vil taka það fram að sem flutningsmaður tillögunnar þá þykist ég ekki hafa neinar fullmótaðar hugmyndir hvernig hægt sé að bregðast við þessum vanda. En ég nefni nokkur dæmi sem ég vil að verði skoðuð af þessum starfshópi, en þau eru meðal annars að skoða hvort eftirfarandi gæti orðið til þess að auðveldara verður að fá prest til að setjast að á landsbyggðinni. Ég nefni fyrst efnahagslega hvata, sem þekkjast sem viðbragð við svipuðum vandamálum úr öðrum fagstéttum, en þar má nefna hærri grunnlaun fyrir vígða þjóna á landsbyggðinni en vígða þjóna í höfuðborginni. Húsnæðisstyrkir, niðurfelling námslána ef aðili skuldbindur sig að starfa á tilteknum staðum lengri tíma. Svo er það leiðir sem snúa að embættisgengi. Ef möguleiki væri á því að taka guðfræðinámið að einhverju leyti í fjarnámi, myndi það hugsanlega auka aðsókn fólks í guðfræðinámið. Skoða þarf hvort hægt væri að hafa kandidatsár þar sem guðfræðinemi tæki síðasta árið sitt í námi sem starfsnám. Gætum við farið norsku leiðina í líkingu við veginn til presttjeneste, þar sem einstaklingur sem hefði til dæmis master í sálfræði, læknisfræði eða öðru námi, þar sem þekking einstaklingsins nýtist vel í preststarfi, gæti tekið 1 til 2 ára aukanám í guðfræði og fengið vígslu. Þetta er allt hugmyndir sem ég hef heyrt í samtali mínu við kollega og aðra áhugamenn þetta mál, en það er mín greining að það séu þessi 2 þættir, efnahagslegi þátturinn og þátturinn sem snýr að embættisgenginu sem mætti helst skoða í þeim tilgangi að bregðast við prestaskortinum sem er orðinn að veruleika. Já, ég legg til að máli fari í aðra umræðu og fari í allsherjarnefnd. Takk. Til máls tekur Auður Torberg Jónasdóttir, eftir henni talar Magnús Erlingsson, síðan Steindór Haraldsson, Elínbú Sturludóttir og Arnfríður Guðmundsdóttir. Forseti, ég var glöð að heyra aukapunktana, spennja mér. En það er prestaskortur og líðan presta og starfið prestur á landsbyggðinni er eins og 100 sinnum komið fram allt annað heldur en á höfuðborgarsvæðinu og norðvesturhorninu. Og það eru mjög fáir sem sækja mjög fáir sem sækja virkilega góðar stöður sem hefði verið slegist í gamla daga og við höfum þurft að fara með prestkostningar á alla bæi, Og marga góða sögur, til dæmis úr Laufási, hvernig prestkostningar fóru fram í gamla daga. Ég ætla ekki að fara út í það samt. En við
við þurfum að horfa út fyrir kassan af því að kassin passar ekki, eða þú veist, já, það vantar bara presta, það vantar fólk á landsbyggðinni sem til í að fara út á landsbyggðina og vera þar lengur en 4 til 5 ár. Og ég held að fjárhagslegu hvati sé plástur, en við erum með svöðusár undir. Þannig að mín tillaga hefur verið, og ég hef rætt þetta svo sem áður, fjölbreytni í námi og mjög glöð að heyra með það, og ég var svo sem svona, ég ætlaði nú kannski ekki endilega að segja það í beinni útsendingu, en ég geri það bara. Ég var með hugmynd að fá Háskólann á Akureyri bara til að bjóða þjóðkirkjunni í námið og gera bara eitthvað svona gott pakkatilboð og sjá hvort það væri ekki hægt að gera þetta bara eitthvað fínt og skemmtilegt. En svo talaði við mér miklu fróðara fólk og þá er þetta nú aðeins flóknara en það, sko. En svona af línunni fannst mér það frábær hugmynd. Og svo heyrði ég líka af því sem var kostun nemenda. Mér skilst, ég er ekki búin að kynna mér þetta heldur, en mér skilst að í sumunámi, til dæmis kannski lögregluþjónum eða eitthvað, að þá sé verið að þú veist, þá ertu búin að finna þér einhvern sem kemur og starfar á þínu svæði, það sem er erfitt að fá, og þú byrjar að borga honum laun meðan hann er ennþá í námi og hann þá verður hjá þér einhvern tíma eftir það. Það er eitthvað svona útfærslega atriði. Það er ekki ósvipað á námslánið, nema kannski jafnræðisreglan við námslánin er erfiðari, en þetta væri eitthvað svona, ég veit ekki. Einhvern veginn verðum við að reyna að leysa þetta og ég held að í grunninn að þá sé þetta með námið lykilatriði, vegna þess að þú þarft að hvað ætla að segja, það er mikið af fólki út á landi sem hefur áhuga á þessu námi en kemst ekki í það. Af því að það getur ekki bara staðið upp og labbað í burtu frá heimili sínu og fjölskyldu og aðstæðum þar. Þannig að ég held að fjarnám og opnun á námi og að reyna að gera þetta aðgengilegra, að það væri fyrsta skrefið, leysir ekki vandan í dag, en við þurfum að horfa miklu lengra fram í tíman. Við þurfum að horfa 20 ár fram í tíman. Og þá verðum við að byrja að gera breytingarna núna. Til máls tekur Magnús Erlingsson og eftir honum talar Steindór Runniberg Haraldsson. Forseti, Þjóðkirkjan er líklega eina stofnunin á Íslandi sem er með þá stefnu að greiða fólki lægri laun eða vinnur út á landi. Trésmiður, læknir, það er alveg sama hvaða stétti takir, launatöflur eru eins, hvort sem þú ert að vinna á höfuðborgarsvæðinu eða út á landi. En þannig er það ekki hjá kirkjunni, einhverjum ástæðum. Og þetta sýnir það að kirkjan er ekki landsbyggðarvæn í hugsun. Nú, ég hef verið að fylgjast með þessum umsóknum og maður sér það að þar sem ekki er sótt þar er ekki prestbústaður. Og við þurfum bara að gera okkur grein fyrir þessu og ég held líka að vandinn sé sá að margt fólk gerir sér ekki grein fyrir hvað það er gott að búa og starfa út á landi sem prestur. Og við þurfum bara líka að hugsa það hvort við getum með einhverjum hætti kynnt landsbyggðina fyrir guðfræðinemum sem góðan kost. Og ég veit það að ég skipti nú 1 ár við frænda minn, hann fór vestur á Ísafjörð og hann sagði eftir þá veru að hann hefði þó tilfinningu að ég væri með betra starf en hann. Ég hefði fengið stærra strá en hann og starfaði hann hér í bænum. Þannig að við þurfum líka að gera átak í því að kynna kosti landsbyggðarinnar. Því það er mjög gott að vera prestur út á landi og tala ég nú hér að reynslu. Já, til máls tekur Elínborg Sturludóttir og eftir henni talar Arnfríður Guðmundsdóttir og síðan eru margir aðrir á mælendaskrá. Já. Og forseti fer nú að loka mælendaskrá því verðum að komast yfir fleiri mál. Jú. Forseti. Já, fyrirgeðu Elínborg, Steindór var að undan þér. Já. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Þetta slá með þessu út á læginu. Ég myndi mjög gjarnan vilja vera í nefndinni sem verður að gera tillögu að setja á fót. Þannig ég lýsi mig vilja til þess að starfa í þessari nefnd hér og nú. En prestaskortinu sem verður að tala núna hefur verið yfirvofandi eins og fram hefur komið. En í raun og veru hér
verið að lýsa vandamáli sem að í raun og veru ríkir í öllum háskólamenntuðum starfsstéttum. Við erum með skort á læknum og hjúkrunarfólki á landsbyggðinni og svo framvegis. Og í raun og veru þetta mál mjög stórt, þetta í raun og veru pólitískt samfélagsmál. Það hvernig ætlum við að koma í veg fyrir það að háskólamennta fólk drægist hingað suður á höfuðborgarsvæðið. Og í raun og veru nefndi framsögumaður hér hluti sem að hafa verið í deglunni alllangt skeið að tala til þess að koma háskólamenntuðu fólki út á land. Svo sem eins og skattaívilnanir, að menn þurfi ekki að greiða af námslánum og svoleiðis. Þetta í raun og veru kannski eina raunverulega byggðastefna sem ætti að vera í þessu landi. En hér var líka nefnt í máli fyrri ræðumanns að kirkjan þarf að skapa vinnuaðstæður á landsbyggðinni sem eru boðlegar. Og þar má nefna þetta sem fram kom að það náttúrulega alveg með ólíkindum að launin séu lægri á landsbyggðinni þegar að kannski kostnaðurinn meiri og álagið að mörgu leyti líka. Og kannski það einmitt birtingamynd á í raun og veru ákveðinni neikvæðni og fordómum sem hafa ríkt í garð presta á landsbyggðinni að laun þeirra skuli vera lægri. En þegar kemur að húsnæðismálunum þá gæti ég staðið hér og sagt við kirkjuþingið I told you so. En þetta nefnilega málið að það að leggja niður prestssetrin, bjóða ekki upp á húsnæði, þetta risastórt mál sem að koma í bakið á okkur núna. Og við verðum að endurskoða þetta og tryggja það að húsnæði sé í boði fyrir þá presta sem að fara út á land. Varðandi þetta með að það sé hugsanlega og strangar kröfur gerðar embættisgengi, þetta finnst mér, ég geld varhug við þessu. Það getur vel verið að guðfræðideildin ætti hugsanlega að bjóða upp á fjarnám eða það að menn gætu, það sé einhverjir aðrir möguleikar, en ég geld varhug við því að gefa afslátt af menntun presta. Mér finnst þetta bara, prestar eiga að vera vel menntaðir og við eigum alls ekki að fara norsku leiðina, svo kölluðu, heldur eigum við einmitt að leggja metnað í það að prestar, hvort sem þeir starfa á landsbyggðinni eða annar staðar, að þetta hefur alltaf fylgt lútherskum kirkjum að prestarnir eru vel menntaðir og við skulum halda okkur við það. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Arnfríður Guðmundsdóttir. Forseti, takk fyrir þetta mál. Þetta mál undan náskylt máli sem ég flytja hér þinginu sem númer 13. Og það nákvæmlega það sem þarf að gera, að greina vandann. Það alltaf það fyrsta sem maður gerir. Og það koma þegar svona vandi kemur upp eins og þessi að það fyrir að vanta presta, þá koma upp þetta að við verðum að gera þetta, en það þarf að greina þetta nákvæmlega hver ástæðan. Og ástæðan mjög víðtæk. Þetta eru samfélagslega breytingar, þetta ekki bara prestaskorturinn, þetta eru samfélagslega breytingar sem eiga sér stað í þjóðfélaginu og hafa verið að sigla inn í þetta farveg sem það í dag í mörg ár. Ég hef unnið að því að ráða fólk til vinnu, háskólamennta fólk á fleiri en einn og fleiri en 2 staði og ég veit alveg hvernig það að ráða fólk til vinnu út á landi. Það mjög flókið og mjög erfitt. Og ég búinn að starfa út á landi allt mitt líf og ég þekki það alveg mjög vel hvað landsbyggðin hefur þurft að berjast hart fyrir tilveru sinni en það svona uppi auðvitað ákveðnar hugmyndir hjá stjórnmálafólki að taka á þessu. Og við getum farið í norsku leiðina, við getum farið margar í Noregi til dæmis þeir sem búa í Norður-Noregi til dæmis þeir borga minni skatta heldur en þeir sem búa á Óslóarsvæðinu. Og það hægt að gera ýmislegt. Og svo annað sem maður lítur til sem þarf að rannsaka. Það hægt að segja svo margt.
Ég geti til mig sagt að það sé lapsus að það skuli ekki vera kennt guðfræði og trúarbragðafræði nema í einum háskóla. Þegar Háskólinn á Akureyri tók til starfa fyrir mörgum árum síðan, þá breyttist ansi mikið. Það til dæmis nám í sjávarútvegsfræðum og þá gekk ágætlega eftir það breyttist bara viðhorfið. Þetta eru svona svona hluti sem þarf að hugsa og ég tek alveg undir það með Elinborgu að það ekki gott að fara að gera afslátt af námi. En getur ekki þjóðkirkjan haft fleira fólk en bara presta í starfi sínu? Það ýmislegt sem hægt að gera í söfnuðum landsins sem þarf ekki 6 ára háskólanám til þess að prestur getur verið yfir því og það þarf að greina það hvort að prestur getur tekið stærra svæði og fólk með einhver aðra menntun að vinna ýmsa hluti í söfnuðunum. Þetta bara hlutur, ég bara kasta þessu fram því að það þarf að greina þetta allt og fara að hugsa þetta upp á nýtt. Við getum ekki hugsað þetta í þeim kassa sem við höfum verið í. Við verðum að taka nýja stefnu í þessu. Og ég verð að segja það að hér fyrir nokkrum árum, þá barðist ég alveg eins og ég veit ekki hvað eða að reyna að vernda það að það yrði ekki fækkað presta í mínu héraði. Það var engin vilji til þess, ég var einn í því. Það fækkaði með einn prest í Húnaþingi. Og ég segi ykkur hvað gerðist. Það sem hefur gerst síðan að kirkjustarf hefur hrunið. Það hefur bara hrunið. Og ég fullyrði þetta. Og þetta mjög alvarlegt. Ég held það að við bara tökum messur. Ég held að það hafi verið kannski 2, kannski 3 messur síðan sjómannadag í minni kirkju. Þetta breytingin. Af hvaða ástæðum sem það ég ætla ekki að nefna það, ég bara nefndi þetta og auðvitað hefur það líka mikið að segja eins og Elinborg talaði húsnæði. Prestar hafa haft húsnæði og það hefur verið smá gulrót og við þurfum að gæta því þó að það sé ekki það eina. Það svona margt sem þarna og þetta vandi sem við þurfum að rýna og reyna að bregðast við með því að gera hlutin einhvern veginn öðruvísi. Takk fyrir. Til máls tekur Arnfríður Guðmundsdóttir og eftir henni talar Sigurður Greta Sigurðsson og síðan eru mjög margir enn á mælendaskrá. Forseti, ég fagna því að þetta mál sé sett á dagskrá kirkjuþings. Það mjög brýnt að það sé brugðist við þessari stöðu sem upp komin og lýsi ég mig sem deildarforseti guðfræði og trúarbragðafræði deildar vilja okkar í Háskóla Íslands að vinna að því með kirkjunni að fjölga nemendum í háskólanum sem sannarlega sameiginlegt hagsmunamál þessara 2 aðila. Tek undir með séra Elinborgu hér áðan það sem hún sagði hér áðan varðandi gjaldfellingu námsins, hugsanlega, mögulega, umræðinu viðbrögð við þessum vanda á mínu vati að fara inn í starfshópinn sem hér lagt til að verði settur á fót. Það mjög mikill misskilningur í gangi varðandi til dæmis fjarnám en það ætti að vera rætt í starfshópnum áður en það verður rætt hér svo að starfshópurinn fái tækifæri til þess að starfa og skila sinni vinnu hingað inn á þingið í vor. Takk. Til máls tekur Sigurður Greta Sigurðsson og eftir honum talar Gísli Gunnarsson vígslubiskup Hólum. Já, forseti, þetta mjög áhugavert og mikilvægt mál sem verður spennandi að fylgjast með hvernig mun þróast. Ég fæddur uppalinn í Reykjavík, í Fossvoginum og mamma býr nú ennþá á mínu æskuheimili. Ég fekk landsbyggðarbakteríuna þegar ég var leiðbeinandi í grunnskólanum á Hellu þar sem að Drífa var formaður skólanefndar. Hún var heillandi frá fyrsta degi.
Og þá fann ég það í þessu samfélagi, mig langar að þjóna sem prestur út á landi. Kynnti Sigurði sem var í Odda. Þegar Sigurður í Odda hóf presturinn og stemmi brestur ekki, hann alltaf í Áskirkju núna, stemmi brestur ekki minni, þegar hann hóf presturinn 87, og minnum hann hafa nefnt að við með einhvern tímann hann gæti valið á milli 14 embætta sem voru laus. Þannig að þetta gengur nú alveg svolítið í sveiflum. En hvað hefur breyst? Þegar ég var í starfsnáminu, eða sem sagt í starfsþjálfun á lokinni útskrift, þarna 97, þá var búið að stytta mér þessa starfsþjálfunina, en þá var hún 6 vikur þegar ég var, og þá áttu að vera 3 vikur út á landi og 3 vikur hjá presti á höfuðborgarsvæðinu. Og þetta var alveg skýrt, og eftir sem ég best veit þá er þetta ekki lengur svona. Þegar ég var á Hvammstanga þá fékk ég guðfræðinema til mín sem var bara að hans eigin frumkvæði, af því að hann langaði til þess að kynnast kirkjustarfinu út á landi. Sett í skóinn hjá börnunum mínum og alls konar, sko. En húsnæðismálin hefur verið bent á, og það er náttúrulega mál sem er í umræðu, er á nokkrum stöðum í umræðu og er bara mjög mikilvægt að hafa í huga. En ég held að við ættum líka og þessi hópur taki með sér að ræða við guðfræðinema og kandídata, þá sem eru guðfræðinga, þá sem eru í þessu mengi hugsanlegra umsækjanda, að spyrja þá einfaldlega hvað þarf til þess að þú sækir starf út á landi. Og þar hugsa ég við fáum bara heilmörg svör sem væru áhugaverð. Talaður akstur. Jú, við vitum að flestir búa náttúrulega á suðvesturhorninu. Og eins og ég nefndi mig sjálfan. Við keyrum eitt og annað, og nú er ég náttúrulega bara á Suðurnesjum, og ég keyri kannski svona, einhvers staðar á bilinu svona 6 til 8.000 kílómetra á ári sem svona embættisakstur, og en kannski 20 og eitthvað þúsund kílómetra prívat. En stór hluti af því er vegna þess að ég er prestur út á landi, og vegna þess að mitt kannski net, stórfjölskylda og þess áttar er á höfuðborgarsvæðinu þar sem ég er fæddur uppalinn. Og ég hugsa að þetta gæti átt við fleiri, þar að segja, það er ákveðið sem er embættisakstur, en svo er bara ýmislegt sem að gera það að verkum þegar menn er út á landi, þá erum við kannski langt frá sínu sem að er hluta því sem að kannski heldur fólki frá því að sækja Varðandi kjörin, þá náttúrulega eru kjarasamningar núna þannig að þar er skýrt tekið fram að það farið að ramma svolítið inn vinnutíma. Þannig að við erum öll í viðurþjónustunni með sömu til þess að gera vinnuskyldu, stefnt skala 36 stunda vinnuviku, eitthvað svona, óháð því hvers eðlis embættið er. Þannig að það eru rök sem mæla með því að laun séu að minnstakosti jöfn, að grunnlaun séu að minnstakosti jöfn. Varðandi menntun, sem að hér var komið inn á, að ég tek undir það að við eigum ekki að gjaldfella menntun, en við eigum heldur ekki að vera svo þröngsýn að við séum ekki til í að horfa á að önnur menntun getur nú kannski bara nýst mjög vel í starfi. Ég tók náttúrulega bara mína hefðbundnu guðfræðimenntun hér í Háskóla Íslands, var nú engin afburðanámsmaður en svona þokkalega meðalnámsmaður. Þegar ég kem síðan út í starf, út á landi, 28 að vera 29 ára gamall, að mjög stór hluti af mínu starfi gerði kröfur til mín sem ég lærði nákvæmlega ekkert í guðfræðideild Háskóla Íslands. Og þar kom sér vel að ég hafði verið mikið í barna- og æskulistarfi, ég hafði unnið í Vatnaskógi og kynnst prestum, unnið með prestum. Og það er líka menntun. Sko, menntun er ekki bara hvað maður hefur lært í háskóla, menntun er hvaða færni maður býr yfir. Hér hefur verið nefnd norska leiðin, ég þekki hana aðeins, starfaði 2 ár í Noregi. Og ég held að það sé alveg óhætt fyrir okkur, sem eru nú bara 1/10 af norsku kirkjunni til dæmis, hvað var það fjölda, að velta fyrir okkur þeim möguleikum sem að norska kirkjan hefur farið. Þær leiðir hafa svo sem aðeins breyst, þær voru með á tímabili 3 leiðir, nú eru þetta aðalega 2 leiðir, hefðbundin kanteólmenntun og síðan þetta veginn til prestatjenesti sem að Benjamin nefndi
áðan. Einn af kostunum við til dæmis veginn til prestatjenesti þá leið það að það kannski fólk sem miklu fleiri háskólaeiningar heldur en til dæmis hefðbundin Canteo héðan, menntun sem að nýtist í starfi, sem fagfólk þar í norsku kirkjunni metur hæft til þjónustu og gæti einmitt sérstaklega nýst vel í þjónustu á landsbyggðinni. Þar sem það oft þörf fyrir breiðari menntun og breiðari færni heldur en kannski á höfuðborgarsvæðinu þar sem að svigrúm til þess að ráða meira sérhæft starfsfólk. Þannig að við ættum að hafa þetta opið og taka tillit til þessa. Já. Til máls tekur vígslubiskupinn á Hólum, Gísli Gunnarsson, eftir honum talar Hildur Inga Rúnarsdóttir. Já, forseti, það nú eiginlega flest allt komið fram sem þarf að ræða og sem þessi starfshópur þarf svona að fá í nesti. Ég vil bara líka minna á það að biskupafundur búin að ákveða það að fara í þessa vinnu svipaða. Það að segja að skipuleggja vígða þjónustu í landinu. Þannig að þarna gæti orðið gott samstarf á milli og bara minna á að mikilvægi þess að í þessum hópi veljist fólk sem þekki vel starfið á landsbyggðinni og hvernig að vera þar. Ég vil aðeins nefna launin að það ekkert langt síðan að sú breyting varð með laun presta, grunnlaun, að þau urðu hærri hér á höfuðborgarsvæðinu og þéttbýlisstöðum heldur en út á landi. Lengst af á mínum starfsferli þá voru grunnlaun sömu grunnlaun allra presta og það þótti bara eðlilegt því að eftir því sem söfnuðir stækkuðu þá fengu prestarnir meiri laun eftir hinu svokallaða aukaverka taxta og síðan gerist það fyrir nokkrum árum að það var ákveðið með stuðningi þáverandi stjórnar prestafélagsins að breyta þessu. Þannig að laun presta í minni söfnuðum grunnlaunin urðu lægri. Og þetta er ekki bara peningarnir, þetta er líka ákveðið viðhorf að þetta er ákveðin skilaboð. Þitt starf er ekki eins metið eins og okkar í þéttbýlinu. Og það fer líka dálítið svona illa í fólk og fólk finnst það svona vera kannski meiri upphefð í því að vera á stöðum þar sem eru borguð hærri laun. Varðandi námið, og ég ræddi þetta við séra Benjamin mín, við vorum svona, ég var jafnvel að hugsa að koma með tillögu varðandi námið og en svo sáum við að þetta myndi rúmast þarna inni. Ég þekki það eru 2 stúlkur fyrir norðan og sem hafa verið að vinna í kirkjunni, ungar og mjög fínar. Báðar hafa áhuga á guðfræði og ég veit að önnur þeirra hefði farið í guðfræði. Hefði hún haft tök á því að byrja allavega að læra það í einhverju stafrænni kennslu því að hún hafði ekki tök á að fara til Reykjavíkur. Þannig að ég held að þetta sé dálítið stórt mál að guðfræðideildin og þjóðkirkjan, og gott að heyra hvað Dr. Arnbjörg tók vel í það, að færa að hugsa meira um þetta. Auðvitað eru ákveðin hluti af náminu sem þarf að vera á staðnum og í hópnum og annað slíkt. En ég held við verðum að skoða þetta með aukinni tækni að breyta einhverjum hluta guðfræði námsins. Nú það er ýmislegt sem hefur breyst á síðustu árum. Ég veit ekki hvort að það gerir útslagið. Það er eins og með húsnæðismálin. Hér á árum áður, hvað hlustaði maður á margar ræður hér á kirkjuþingjum hlunnindi presta út á landi og menn alveg bara göft yfir því að þeir fengu einhverja peninga úr hlunnindum jarðana. Og það er meira í flestum tilvikum búið að taka þessar jarðir af prestunum og margt svona sem hefur breyst líka, þó ég efast að þetta sé aðalatriðið. Því að til dæmis það sem ég þekki til og auglýst yfir eitt presti, það er ekki einu sinni hringt til að spurja um húsnæði.
Því að nú veit ég það að við erum tilbúin að borga hérna leigustyrki þar sem ekki eru prestbústaðir. Og varðandi svona þessar sameiningar prestakallana, þetta átti að vera meðal annars til þess að prestar fyndu, það verið svona auðveldar fyrir prest að koma að vinna í teymi. Þetta virðist ekki heldur hafa skilað sér. Það virðist ekki hafa skilað sér að sameina 3-4 dreifbýlisprestaköll í eitt, að það virðist ekki heldur ganga upp eins og hérna Steindór svona nefndi áðan, þó ég held að hafi svo sem ekkert breyst mikið á Skagaströnd og hérna í því sambandi. Þannig að ég vil svona aðeins telja þetta upp en hérna bara ég vænti þess að biskupafundur muni eiga gott samstarf við þessa nefnd ef þessi tillaga verður samþykkt. Til máls tekur Hildur Inga Rúnarsdóttir, eftir henni talar Hilda María Sigurðardóttir. Forseti, já ég gat nú eiginlega ekki annað en staðið upp, það verður nú frekar lélegt að umfjöllun málefni landsbyggðarinnar ef ég stæði ekki upp. En það sem Benjamin talaði það er allt mjög áhugavert, en ég ætla að taka undir með þetta með gjaldfellinguna á náminu, eða það er að segja slaka á ákveðnum kröfum. En þó er það náttúrulega líka þekkt í okkar kirkju því að langafi minn einn, séra Sveinn, var prestur en hann var ekki guðfræðingur eins og ég. Hann var bara svona afskaplega vel gerður manneskja eins og ég og þess vegna var hann vígður til prest. En það var hérna, þannig að þetta er þekkt sko hjá okkur líka, en hann er til dæmis hvergi að finna í guðfræðingatalinu og hann gleymist mjög oft í upptalningum á íslenskum prestum en þannig að hann var svona minna virði en vil ég giska hvað hann var prestur. Einhvers staðar sem enginn veit hvað er. Hann var sendur þangað sem enginn vildi fara. Það var afsláttarprestur var sendur á afsláttarsvæði. Það er bara þannig. Þannig að sko, ég get alveg lofað ykkur því að afsláttarprestarnir, fyrirgefið, þetta er hræðilegt orð, ég bara bjóða til, en þetta sýnir náttúrulega algjörlega mína fordóma, en sko afsláttarprestur er aldrei ráðinn í Reykjavík, ég get alveg lofað ykkur því. Það bara, svo ég taki nú aðeins snúningin á þessu, en sko þetta fyrirbæri með prestaskortin hefur verið mér hugleikið svolítið lengi og þegar ég var handlama núna fyrir stuttu þá gat ég ekki prjónað á kvöldin og ekki haldið á bók til að lesa en ég get ekki stoppað á mér hausinn þannig að ég fór að skoða prestaköll landsins og úr því var það að ég sendi könnun á alla sóknarpresta í landinu og bað þá að svara mér nokkrum spurningum sem lýsa grunnþjónustu og bara því sem við sinnum í hverju prestakalli fyrir sig út frá þeim starfsreglum sem við erum með og því sem við þjónum almennt. Og prestaköllin eru gríðarlega ólík. Og af þeim svörum sem ég er nú þegar búin að fá, að þá get ég sagt ykkur að það er langt frá því að öll prestaköll hreinlega ná að uppfylla messuskyldu. Komast ekki yfir það. Þannig að annarkvort verðum við að breyta reglunum eða halda fram að brjóta þær, sko. Eða endurskoða hvernig við ætlum að hafa þetta. Ég veit ekki hvort þið hafið lesið þarfagreiningarnar sem að birtast núna þegar verða að auglýsa eftir preststöðum. Eitt af því ástæðan fyrir því ég sendi þetta, settist niður og bjó til þessa könnun og sendi hann út var svo og ég las þarfagreiningun á Patreksfirði. Hún var lengri en handleggurinn á mér og ég er samt alveg þokkalega sko, ágætis vængkaf sko, og þar stóð það er sko 50% prestur sem er satt, en samt ekki satt. En hann er allavega ósýnilegur. Presturinn á Patreksfirði á svona 50% lítinn ósýnilegan vin þegar hann kemur þangað. En þarfagreiningin var jafn löng og handleggurinn á mér og það stóð þetta allt skalt þú gera og svo klikti út með og helst svolítið meir en það. Sko, ég hefði ekki hringt til að spyrja hvort það væri einu svona pressettur þarna, sko. Þetta er ekki aðlaðandi, við erum búin að búa, ég veit ég er að tala neikvætt, sko, en þetta vex fólki í augum. Það er gott að vera á Patreksfirði, það er gott samfélag þar, það er ekki málið, en fyrir þann sem er kannski að hugsa breytingar, þá er svona ekki aðlaðandi. Þetta lokkar ekki fólk að. Og sum prestaköll, þegar maður sest niður og skoðar, sko, 20 sóknir.
þar sem messuskyldan 150 messur á ári, fyrirgefið, það 52 sunnudagar í árinu, krakkar. Það Skagafjarðarprestakall, þetta skrýmsli, þetta ekki prestakall, þetta óskapnaður. Það er bara, fyrirgefðu Gísli minn, fyrirgefðu. Þarna þarf að segja, hvaða kröfur erum við að gera til starfsfólksins? Það fínt að vera í Skagafirði. Skagafjörður er prestakall sem liggur mjög vel. Það er frábært starfar, það er allt jákvætt við það. En ef þú horfir á þetta uppsett út frá starfsreglum og öðru og hvað er ætlast til að prestinum, að þá horfir bara á þetta og segir þetta ekki vinnandi vegur. Hvernig á ég að komast yfir þetta? Hvernig á ég að fara að þessu? Og það er alveg rétt. Það er fullt af hlutum sem hægt að vinna innan prestakalla sem þurfa ekki að vera á færi prestsins. En þá förum við líka að vera komin út í þá stöðu að prestarnir fara að vera sérfræðingarnir með fólk undir sér. Þá förum við bara að sinna vígðri þjónustu. Það að vera með barnastarf, það hluti af vígðri þjónustu? Það hafa ekki öll prestaköll efni á því að vera með æskulýðsfulltrúa. Ég hugsa þó að allar sóknirnar í Ísafjarðarprestakalli legðu saman, við gætum ekki ráðið til okkar æskulýðsfulltrúa. Ertu að líta á klukkuna, ég er búin að tala svo lengi, séra Gísli. Ég hef enn tíma. Þá komum við líka til dæmis með hvíldartíma presta. Hvenær áttu að eiga hvíld? Þarftu alltaf að fara heiman til að eiga hvíld? Máttu hvíla þig heima hjá þér í frið og ró? Þetta er svolítið spurning hvað ætlastu til að starfsfólkinu þínu. Skagafjarðarprestakall alveg vinnandi vegur, það alveg hægt að þjóna því vel. En spurningin bara hvernig á að fara að því. Hvernig ætlum við að gera það? Við erum búin að setja niður og samþykkja 36 stunda vinnuviku á presta, sem bara svona meðal vinnuvika fyrir bara á almennum launamarkaði. Það er ætlast þess að við eigum 2 frídaga í viku. Ég náði 3 frídögum í september. Ég vann 132 tíma í fyrstu vikun í september, samfleytt, sem hefði þýtt að ég átti að vera í fríi hinar 3 vikurnar. Þetta er ég skráði mig í viðbótarnáma því við vorum að tala um fjarnámið. Ég skráði mig í nám í haust, eða í voru ætlaði að fara í því að haust. Ég féll á mætingu á fyrsta tíma, þetta eru lotur ég fallin. Ég hef aldrei nokkuð tíman á ævi minni fallið í námi áður. Ég komst ekki frá því að við vorum bara 2 til að jarða. Ég gat ekki staðið og sagt, nei, sorry, ég get ekki jarðað, ég er að fara að sækja mér menntun. Þetta eru starfsmannamál að mörgu leyti, en þetta eru líka skipulagsmál og þetta er líka spurningu það í hvað ætlum við að setja peninga. Og þá er gott að minnast á Kristnisjóð, vegna þess að gamla hlutverk Kristnisjóðs var meðal annars þetta, að styðja við það þar sem að prestarnir komast ekki yfir hlutina að borga fyrir ákveðna hluti. En Kristnisjóður er bara eiginlega svolítið blankur. Þar fara peningarnir í ákveðin verkefni sem er gott, ég sé ekki eftir því, en við, prestaköllin út á landi geta hvergi sótt í neitt til þess að efla starfið sitt. Ég er með svo margt annað sem ég þarf að segja, ég held ég láti þetta gott heita, en málið er það, þetta fer í bylgjum, en eins og staðan er í dag, að þá þurfum við að finna leiðir með það hvernig við ætlum að brúa bilið, þanga til þeim fjölgar prestum sem þetta er pressefnum sem útskrifast á guðfræðildinni. Eins og Siggi sagði, þetta fer í bylgjum, en það er alveg greinlegt að við þurfum að brúa bil. Það er bara þannig. Og það er okkar hlutverk á kirkjuþingi að sjá til þess að biskuparnir geti brúa þetta bil. Og ég horfi alveg græðgis augum á guðfræðinemann frá Ísafirði Takk. Sem að tekur nú til máls, Hilda María Sigurðardóttir. Og eftir henni talar Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Forseti, já, ég er sem sagt guðfræðinemi og það styttist í að ég fari að sækja Og ég hef alltaf séð fyrir mér að ég muni sækja út á landi, helst á Vestfjörðum einmitt. Og ég er sammála því að
efnahagslegu hvati sé eitthvað sem að geti styrkt stöðun út á landi. Svo hef ég oft verið spurð hvort ég vil ekki fara einhvers staðar þar sem er prestbústaður. Það er ekki endilega það sem ég myndi sækjast eftir, að fara í eitthvað eldgamalt hús út á landi sem er bara í niðurrifi. Ég myndi miklu frekar vilja fá bara húsnæðisstyrk eða eitthvað. Þannig að það er ekkert endilega vandamálið. Ég er sammála því að það þurfa að gera fjarnám að möguleika, en það þarf þá líka að gera það mjög vel, því að til þess að gæði námsins verði ekki verri. Ég var í fjarnámi að hluta til í COVID, það var ekki fjarnám, maður fékk kannski að sjá hnakkan á kennaranum sem skrifaði á töfluna eitthvað sem maður sá ekki, sem er ekki fjarnám, en það er allt öðruvísi eins og kennarar hafa núna gert, gott fjarnám þar, og það hefur hvetur kennara til þess að fara í nám og líka út á landi, og ég hef heyrt alveg margar sem myndu vilja fara í þetta nám en hafa bara ekki möguleikann á að koma suður. Já, og það sem að mér finnst mest óheillandi, nú er ég búin að vera í starfsþjálfun upp í Grafarvogi, þar sem eru 3 prestar, djákni, æskulýðsfulltrúi, bara mjög gott samstarf, og það er mjög heillandi að vinna í söfnuði þar sem allir eru að vinna saman. Og það sem ég finnst mest óheillandi við að fara út á land er að ég verði send bara á eitthvað eyðibýli fyrir austan og eigi bara að redda málunum. Og bara án þess að vita nokkur og ekki í samstarfi við neinn, og það er mjög leiðilegt að heyra að svona samstarf sé ekki ganga, og það er eitthvað sem þarf að gera til að tryggja að það gerist, af því að ég get ekki unnið kannski alla 52 sunnudaga ársins og verið í fullri vinnu bara að sjá allt og aldrei, og þetta líka með að fara í sumarfrí. Bara, ég las einmitt þessa lýsingu á Patreksfirði og vissi af því að það væri þessi ósýnilegi 50% manneskja með, og ég er 70% æskulýðsfulltrúi í Grafarvogi, og það er bara nóg að gera að halda uppi svona barnastarfi í einum reyndar stórum söfnuði, en ég sá bara að fara að halda barnastarfi í 3 ólíkum kirkjum í 3 bæjum og sinna öllu hinu. Ég hef ekki hugsað mér að sækja þar, og ég held að það þurfi að gera eitthvað til að tryggja starfsumhverfið sé gott og að prestar fái það frítíma sem þeir þurfa bara til að geta verið með fjölskyldunum sínum. Og já. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir, eftir henni talar Einar Már Sigurðarson, síðan Jónína Rós og Axel Árnason og Arnfríður, þannig að forseti loka núna mælendaskrá. Jæja, og svo bara við verðum að gera hlé á þessar umræðu eftir, já, það er allt í lagi. Forseti, ég skal ekki tala lengi, ég gæti tala eins og í allan dag, en maður svona veit ekki alveg hvar maður á að byrja. Sko, fólk hefur auðvitað sínar ástæður fyrir því að sækja ekki út á landi eða fyrir því að sækja af landsbyggðinu og á höfuðborgarsvæðið, og ég veit það vel og tala af reynslu og ætla svo sem ekki að fara að deila henni hér. En ég get þó tekið undir með séra Hildi að álag á presta út á landi er gríðarlegt, og það er allt of mikið, og ég þakka Hildi Maríu fyrir hennar ræðu hér, því að ég held að það veri mjög mikilvægt fyrir okkur að fá þetta input frá guðfræðinema inn í umræðina og fáum við að heyra hverjir hennar áhyggjur eru, og þær eru réttmætar. En auðvitað er það kannski ekki allstaðar þannig að álagið sé svo mikið að fólk sé að kikna undan vinnu, og það er bara þannig örugglega í öllum stéttum, og fólk er ólíkt. En mér langaði kannski bara að deila því með ykkur að þegar að nýju kjarasamningarnir sem við samþykktum í vor voru gerðir, og þá fórum við nokkur á fund með kjaranefndinni og kjarafulltrúa prestafélagsins, þar sem við vorum einmitt að ræða þetta, og þetta voru svona einyrkjar út á landi sem fóru á þennan fund, sem eru einmitt ekki í þessu samstarfi. Sko, samstarf þýðir ekkert endilega að þú sért ekki að vinna sem einyrki, því að sumstaðar er verið að sameina, en fólk heldur samt bara áfram að vinna sína vinnu og allt er óbreytt, og þú ert í rauninni að vinna sem einyrki áfram. En við vorum nokkur sem vorum á mjög svona,
einangruðu svæði þar sem við þurfum einmitt að sinna öllu starfi sjálf og einhvern veginn engin til þess að leysa okkur af í æskulýðsstarfi eða hverju sem það er. Og það var verið að ræða hvata við sæjum fyrir okkur. Og það var eiginlega alltaf svona niðurstaða mín eftir að hafa hugsað þetta mikið að að hækka laun er auðvitað gott mál, en álagið var bara það mikið að það hefði ekkert gert neitt fyrir mína andlegu heilsu endilega að fá meiri laun fyrir það sem ég var að gera. Ég þurfti bara að fá einhvern til að taka einhvern þunga af því sem ég var að gera. Og við í rauninni stungum upp á því að það yrði þessi sumarfríshvati, að bara þessir prestar fengju meira frí á móti, sem er kannski einmitt eitthvað svona útfærsluatriði, svo þarf einhver að leysa okkur af, en ég held að það sé, geti verið lausn að það sé bara aukið sumarfrí, þannig að maður vinnur mikið en maður fær þó allavega að fara í burtu og færa aðeins að kúpla sig út og vinna í sjálfum sér inn á milli. Ég held að það sé mjög mikilvægt og biskup hefur talað að auka fjölbreytni í þjónustunni og Steindór minntist á við þurfum ekki bara að presta og það er alveg rétt. Og það hefur verið rætt að ráða að fleiri djákna og ráða æskulýðsfulltrúa sem að koma ekki í staðinn fyrir presta, hvorki djáknar né æskulýðsfulltrúar, en þeir koma til þess að sinna kærleiksþjónustu og til þess að sinna æskulýðsmálum þannig að prestar þurfa kannski ekki að gera það. Og það minnkar álag og ég held að það sé eitthvað, ef við tökum til dæmis bara prestakall eins og Austfjarðaprestakall sem dæmi, að það myndi hjálpa mikið þar að fá æskulýðsfulltrúa eða djákna, en þeir kom ekki í staðinn fyrir prestana endilega, en það myndi hjálpa mjög mikið til þess að minnka álag á prestana og þeir halda það kannski eftirsóknarverðar að koma og starfa þar. En já, mér langaði líka bara að segja hvað mér finnst mikilvægt að í þessum starfshópi verði einhver frá einmitt Guðfræðideildinni og frá prestafélaginu og ég held að við erum að passa að halda því. Enn eru 6 á mælendaskrá, þannig að forseti hyggst bara hleypa einu með 2 að núna og síðan verðum við að gera hlé á þessari umræðu því að það er ævinlega gefið messuhlé og við erum 4 sem tökum þátt í messunni í Hallgrímskirkju og þannig að síðan er náttúrulega lambalæri í hádeginu og við byrjum aftur klukkan 1. En það er Einar Már Sigurðarsson sem tekur til máls og svo ætla ég að gefa henni Jónínu Rós Guðmundsdóttur orðið og aðrir verða bara að bíða. Forseti, nú er rétt að þakka fyrir það að fá að tala áður en lambalærið þyngir oss, en ég ætla enn einu sinni að reyna að vera stuttorður, en ég segi svona svipað og Þuríður, ég gæti tala hér býsna lengi þetta frá ýmsum sjónarhornum. Ég sé og heyri á þessari umræðu sem hér hefur átt sér stað að þessi tillaga var býsna þörf og þó fyrir hefur verið kannski. Ég sé líka að þessi tími sem við ætluðum starfshópnum til að starfa miðað við það sem allt sem hér hefur komið fram og greinlegt er sem þarf að skoða, þessi tími er kannski heldur naumur þó að það þurfi að gera strax. Þannig að ég myndi leggja það til við nefnd að hún íhugaði það þegar hún skoðar máli hvort það ætti ekki að sitja inn að yrði áfangaskýrsla í vor, áfangaskýrsla frá hópnum og gefið síðan aðeins rýmri tími vegna þess að þetta er svo stórt mál og það eru svo margir snertifletirnir og við þurfum að varast ýmislegt en við þurfum líka að vera óhrædd við að gera tilraunir til þess að leysa þetta mál. Ég beið eftir því og sagði Magnúsi það, ég beið eftir því að biðja orðið þar til Magnús væri búinn að tala. Og af hverju var það? Jú, það var vegna þess að ég mundi mitt eftir þessu ári sem þeir frændur skiptust á starfi. Og heyrði viðtal við Magnús í útvarpi væntanlega, þar sem hann var að fjalla þetta og mér fannst tónninn hjá Magnúsi svo góður og hann kom svolítið inn á það einmitt áðan og ég vil brýna presta út á landi að gleyma sér ekki alveg í öllum þeim lausnum sem við þurfum að finna til að leysa málið, en gleym ekki því jákvæða. Vegna þess að vera prestur út á landi, nú get ég ekki talað af eigin reynslu að vísu, en ég hef séð það. Þetta er eins og hér hefur komið fram allt annað starf og að vera prestur
á landsbyggðinni er auðvitað þannig að menn verða mjög sterkt hluti af samfélaginu og það skiptir gífurlegu máli og það gefur alveg örugglega prestunum líka mjög mikla lífsfyllingu að finna hvað þeir eru mikilvægir og maður á ekki að gleyma sér í hlutum en þið viti kannski flest að mitt byggðarlag hefur gengið í gegnum mikla erfiðleika fyrir ekki mjög löngu síðan. Og hversu mikilvægt starf prestana var þá, það þarf ekki að segja ykkur það. Það bara skipti öllu máli fyrir samfélagið, ég fullyrði það. Þannig að, já þetta er táknrænt forseti. Og það er spurning, þegar maður heyrir bjöllu, þá var maður vanur því að væri verið að vekja athygli á því að nú ætti bara að fara að ljúka málið sínu. Þannig ég veit ekki nema ég bara geri það fyrir forseta að hætta núna en ég ítreka það eru svo margir fletir að við þurfum að sinna þessu máli rétt í lokin meðan bjöllur glymja. Sko biskupafundur, hann getur ekki einn og sér, ég er búinn að sjá það mjög greinilega í umræðunni, hann getur ekki einn og sér fjallað þetta. Við þurfum starfshóp við hliðin á biskupafundi og það þarf að vera náið samstarf eins og séra Gísli kom mjög vel inn á. Þannig að ég legg til eðlilega sem einn af flutningsmönnum að tillagan verði samþykkt en bið nefndina sem það fjallar að íhuga þetta aðeins með tímafrestin. Ákafi okkar var svo mikill við þetta að við vildum bara drífa þetta í gang og það þarf að gera en áfangaskýrsla er kannski betri. Má ég hætta núna? Það er spurning hvort að, já, Jónína Rós Guðmundsdóttir, treystir þér til að tala undir þinni kirkjuklukku? Já, gjörðu svo vel. Og eftir ræðu Jónínu þá gerum við hlé á þessum umræðum. Forseti, svo ég byrja á því að benda ykkur á það er innsetning nýs prests hjá okkur í Háteigskirkju, þeir sem ekki ætla að fara í Hallgrímskirkju. Ég ætla að reyna að vera mjög stutt orð. Mér langar bara til að byrja, mér langar til að bera pínlítið saman hvernig það er að vera kennar og skólastjórnandi út á landi og í Reykjavík og síðan hvernig, reyna svona aðeins að hugsa það út frá preststarfinu. Í fyrsta lagi langar mér bara til að segja já þá reynslu. Ég fædd og uppalinn, fædd á Sólvangi í Hafnarfirði og hélt ég myndi aldrei búið út á landi. Ég fór í starfsþjálfun eða það sem hét þá æfingakennsla í Ásaskóla í Gnúpverjahreppi árið 1981. Það gerði mig að svolítilli landsbyggðarmannesku. Ég ætla bara að segja það er dásamlegasta æfingakennsla sem ég held að maður geti bara hafa farið í og ég bý ennþá að henni. Þannig að mig langar bara, sko, nú veit ég til dæmis að Háskóli Íslands hefur ekki lengur efni á því að senda kennaranema út á land, það er ekki lengur skylda að fara út á land og ég hef á tilfinninguna að gæti verið það sama með guðfræðideildina. Mér langar bara til að yfirfæra þetta, eins og það sem Sigurður Greta var að segja, að það fara út á land og prófa að vera þar, það skiptir bara öllu máli. Þannig að þetta starfsnám skiptir mjög miklu máli. Langar mig líka bara aðeins þetta með fjarnámið, ég veit ekki, nú er ég náttúrulega ekki guðfræðingur og ekki verið í guðfræðideildinni, ég velti bara fyrir mér hvað er það við þetta nám sem að gera það að verkum að það er ekki hægt að byggja það upp sem fjarnám. Það er nefnilega stundum þannig maður þarf að gera átök. Það til dæmis vantaði sérkennar á Austurlandi í kringum, hvað var það í kringum 85-6, þá var bara gert átak. Það var búið til nám á Austurlandi sem var svona byggt upp í lotum og það var til þess að við fengum 13 nýja sérkennar á Austurlandi. Getum við, þú veist, er ekki eitthvað svona sem við kannski getum gert? Og svo langar mig bara, og við þurfum að halda því á lofti allstaðar, að íslenska samfélag telur hausa endalaust og metur það til launa. Það er ekki eðlilegt í dreifbýlu landi. Það er óeðlileg vinnuregla. Þetta er alveg eins bara með skólastjórnendur. Nú er ég skólastjórnandi í stórum skóla og ég er með miklu hærri laun heldur en einhverjir kollegar mínir sem ég veit að hafa ekki einu sinni ritar, ekki einu sinni neina aðstoðamenn út á landi, þurfa að vinna öll þessi verk hérna sjálfir og þetta er ósanngjarnt. Við eigum ekki að miða allt út frá hausatölu. Það er eitt sem að hérna skiptir miklu máli. Svo langar mig bara aðeins líka til þess að nýta reynslu mína sem er að ráða kennara mjög oft. Við erum í þeirri stöðu.
Ég vildi óska þess, ég gæti bara ráði kennara sem eru með grunn í kennslufræði, eru með B.Ed.próf og síðan master í kennslufræðum. Vitið það, svoleiðis fólk, það bara, vitið, ef ég ætlaði, það bara ekkert mjög mikið af því. Þess vegna vel ég kennara sem eru með grunn til dæmis í sálfræði, af því ég veit að það getur aðstoð í kennaristarfinu og hafa síðan fengið kennsluréttindi ofan á það. Gætum okkar svolítið á því að vera ekki rosalega heilög í öllum okkar skilgreiningum. Ég skil mjög vel, það viðkvæmt mál og guðfræðinámið mjög merkilegt nám og við eigum ekki að gjaldfella það, en stundum bara neyð og hvað gerum við þá? Og svo langar mér bara, ég svo glöð með þetta með sem hún var að segja, hún Hanna, með þetta með hana langar ekki til að búa í eldgömlu húsi á landsbyggðinni. Þið vitið, við skulum bara vera alveg með það á hreinu. Það flutningsstyrkur, eitthvað svona húsnæðisstyrkur en ekki pressetur sem málið. Takk. Nú verður gert hlé á þessu fundi. Fundur hefst aftur klukkan 13:00.
Fundi er framhaldið og fyrir er tekið á ný 33. mál. Forseti freistast nú til þess að biðja fólk að stytta mál sitt til að sé nú mikið komið fram áhyggjur manna á landsbyggðinni. Málið er bara að skipa þessa nefnd sem að vonandi verður bara samþykkt, en á mælendaskrá eru allavega 5 ennþá. En ég er bara að loka mælendaskrá hér með. Nei, ég er búin að loka þessu. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og eftir honum talar Arnfríður Guðmundsdóttir. Forseti, í raun og veru sagðir þú það sem ég ætlaði að segja. Þetta er tiltölulega einfalt mál það að samþykkja eða hafna nefndarskipan og ég ætlaði nú samt sem áður að tala eins og hinir og hinn og benda okkur á það að þetta er spurning nefnd eða nesti og ég held að við séum ég er ekki að dæma einn en einn þó ég segi þetta og ég kannski dæmi alla, að við tölum allt og mikið mál sem er bara í raun og veru sára einfalt að afgreiða. Og leið erum við að gera eitthvað við okkur sjálf, þannig að við höldum við séum að leysa mál eða komið tillögur, en nefndin á að gera þetta. Og það sem mig langar að segja, eftir þessa ágætu messu í Hallgrímskirkju, að við getum talað út og suður alla hluti, eins og við höfum oft gert, en það er aðeins ein tala sem ræður ferðinu og það er talan á fjárhagsáætlunin okkar, þessi 4,3 milljarðar. Sem í raun eru 500 milljónum lægri út af jöfnunarsjóði og það sem ég ætla bara að reyna að hvetja okkur að fókusera á það sem skiptir máli því að við getum ekki að hækka þessu upphæð, við getum hugsað hvernig getum við nýtt hana best og það sem ég ætla að bæta við okkur, hvernig förum við að því að fólk finni Jesú eða finni hann í lífi sínu, hvað þarf til? Er þetta að kenna það að fara til Jesú? Eða þarf fólki að reyna það sjálft. Við vitum að það er hægt að kenna fólki að fara rangan veg og ég minni bara á þessi 2000 ára gamla vanda sem er orðaða svona, verkamenn eru fáir en uppskeran er mikil. Takk. Til máls tekur Arnfríður Guðmundsdóttir og eftir henni talar Magnús Erlingsson og síðan Stefán Magnússon. Og svo framsögumaður. Forseti, ég sagði fyrir messu að ég teldi að það væri mjög mikilvægt að þessi umræða fari fram í þessum starfshóp sem vonandi verður settur á laggirnar og ég vil árétta það eins og með Axel núna taka undir mikilvægi þess að við förum bara í vinnu þá vinnu og sá starfshópur komi síðan og skili niðurstöðum sem við höfum þá forsendur til þess að eiga þá upplýsta umræðu Vegna þess að ég hef áhyggjur af því hvernig umræðan hefur verið hérna í morgun. Ég hef áhyggjur af allri umræðinni það að mennta presta öðruvísi út á landi heldur en í bænum. Erum við þá með minni og meiri presta eða minni og meiri guðfræðinga? Og ég held að það sé ekki góður kostur. Fjarnám, fólk notar oft hugtakið fjarnám yfir eitthvað sem bara hefur ekkert með fjarnám að gera. Og það er mikill munur á fjarnámi og rafrænum kennsluháttum sem við erum að nýta okkur upp í deild. Og eins og Hilda María sagði, þá þurftum við að grípa til þess í COVID að bara skella allri kennslunni á Teams og og eins og Hilda María sagði líka að þá var það ekki fjarnám. Það var neyðarástand sem við brugðumst við og ég ætla bara að fullyrða það hér að nemendurnir voru ekki síður ánægðir heldur en við að koma aftur í kennslu stofuna. En því að þar fer að mínu viti galdurinn fram. Þar fer menntunin fram. Við í
Guðfræði og trúarbragðafræðideild vorum að skrifa undir endurnýjaðan samstarfssamning við þjóðkirkjuna. Við erum búin að hafa slíkan samning í gildi í 10 ár og það er mjög góður grunnur fyrir því að við vinnum þetta verk saman og ég vona að okkur lánist að gera það. Það hefur verið talað að það megi byggja guðfræðimenntun ofan á aðra menntun og ég ætla bara að benda á að núna nýlega þá stofnum við nýja námsleið sem að heitir MA í djáknafræðum og þar erum við einmitt að bjóða fólki að koma inn með aðra grunnmenntun heldur en guðfræðimenntun. Guðfræðingar með BA mega líka koma en við erum líka búin að opna það fyrir kennara eða hjúkrunarfræðinga eða félagsráðgjafa eða þroskaþjálfa eða eitthvað í þeim dúr. Þannig að þar erum við með þessa tegund af menntun, þar sem við viljum gefa fólki með annan bakgrunn, mikilvægan bakgrunn sem við þurfum að nýta betur innan kirkjunnar og gefa þeim guðfræðilega menntun ofan á hann. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra, ég vona bara að þessi starfshópur taki til starfa sem fyrst og starfið þar verði farsælt. Takk. Til máls tekur Magnús Erlingsson og eftir honum talar Stefán Magnússon og síðan Benjamin Hrafn. Forseti, það var minnst hér á í tvígang auglýsingu eftir sóknarpresti í Patreksfjarðarprestakalli og tala þar þarfagreiningu og þar sem ég ber ábyrgð á henni þá ætla ég að svara fyrir þetta. Og svarið er þetta. Börnin á Bíldudal eiga sama rétt á barnastarfi og börnin hér í Háteigsókn. Gamla fólkið á Bíldudal á sama rétt á kirkjulegri þjónustu og gamla fólki hér í Háteigsókn. Og svona gæti ég sagt allar 8 sóknirnar í Patreksfjarðarprestakalli. Það var ekki einu orði ofaukið í þessari þarfagreiningu. Og það stendur í 3. grein þjóðkirkjulaganna, þjóðkirkjunni ber að halda út í vígðri þjónustu og tryggja það að allir landsmenn, óháð búsetu, eigi rétt á kirkjulegri þjónustu. Og það er þetta sem gerir okkur að þjóðkirkju, að við þjónum allri þjóðinni. Og ef við gefum afslátt á því, þá erum við ekki lengur þjóðkirkja. Það að fólki finnist þetta mikið, viðurhluta mikið, þessi þarfagreining og aðra sem birtust á landi, er vegna þess að störfin eru yfirgripsmikil. Ég hef sjálfur reynslu af því að starfa hér í bænum. Skipti við frænda minn. Og við skulum tala rauntölur, tölum verkefni. Ég messaði helmingi sjaldnar þegar ég var hér í Grafarvogsókn í stærstu sókn landsins. Ég þurfti ekki að hafa neinar áhyggjur á barn- og unglingastarfi. Aðrir sáum það. Og svona var allt. Meiri sig í fermingarfræðslunni var ég með færri kennslustundir í Grafarvogsókn en ég er með fyrir vestan. Auðvitað miklu meira fólk þarna. Það að vera prestur er ekki bara fólkið í því að sinna aukaverkum, jarðarförum, skírnum og hjónavígslum. Þær eru auðvitað miklu fleiri hér fyrir sunnan og auðvitað er hér meira álagi í sálgæslunni, ég veit það. En við getum ekki hort fram hjá þessum verkum og ég ætla að leyfa mér hér að gagnrýna þau sem sitja biskupafund, mína ágætu vini. Ég hef stundum á tilfinningu að biskupafundur hafi einnig dottið niður í þessa hólu að telja hausa í stað þess að horfa á verkefni. Verkefnin í Patreksfjarðarprestakalli eru þessi og við ætlum ekki að gefa neitt afslátt á því að börnin á Bíldudal og önnur börn á þessum stað eiga rétt á barnastarfi og fólkið á rétt á því að fá Guðs orð til sín. Það snýst þetta og ég veit að þetta tengist ekki svo sem beint tillögunni en ég gat ekki annað en fara hér upp og svara þessu. Til máls tekur Stefán Magnússon og síðan með Benjamin Hrafn og svo ljúka umræðinni.
forseti. Mér finnst þetta hafa verið góðar nestisumræður, en klálega erum við ekki að taka ákvarðanir um eitt eða neitt núna. Það er örfá atriði sem ég vil koma að. Það er nýbúið að gera kjarasamning presta. Var málum ekki ljóst þá hvernig staðan í þessum málum er? Er engin ábyrgð í kjarasamningi við svona aðstæður? Það er dálítið einkennilegt að það skuli vera þannig að það sé mismunur í launum eftir því hvort þú starfar í stórum eða litlum prestakörlum. Það er mjög skrítið. Það var nefnilega þannig hérna árið að sveitakirkjan flutti í borgina og átti kannski svolítið erfitt uppdráttar til að byrja með hér á borgarsvæðinu. Síðan gekk þetta nú þokkalega, en síðan er einhvern veginn farið að halla verulega á sveitakirkjuna í borginni, eða af borginni. Og þetta er ekki bara bundið við kirkjuna, það er nefnilega þannig að það er engin byggðastefna í landinu og hefur aldrei verið. Það er alltaf merkilegt, sko. Nú eru að koma kosningar eftir nokkra vikur, sko. Og aldrei hefur neitt stjórnmálaflokkar á Íslandi verið með byggðastefnum sem einhver fótur er í, sko. Núna felst byggðastefnan í því að við borgum hærra verð fyrir bensín og olíu, hærra verð fyrir hitaveitu, hærra verð fyrir vatn, samgöngur, rafmagn, allt saman. Þannig að það er kannski ekki endilega bara eitthvað sem þarf að leysa innan kirkjunar, heldur þetta samfélagslegt vandamál, sko. Og við þurfum kannski að ávarpa það sem slíkt. Prestaskortur er talað sem er orðinn og fyrirséður. Hvað gerum við þá? Jú, það hlýtur að vera þannig að við getum bjargað einhverju og þó nokkru með því að ráða fólk til starfa sem ekki eru guðfræði menntað. Eitt preststarf er ca. 20 milljónir á ári með öllu, pluss mínus. Ef að prestakall það sem vantaði prest eða álagi væri mikið, það fjarlægðum eða án að vera að lýsa Patreksfirði hérna áðan, þá gæti kirkjan sett í það, ég skulum bara segja 5 milljónir, það sem að prestakalli gæti keypt fólk til að sinna ákveðnu þáttum starfsins, hvort sem það er að sinna börnum eða eldra fólki eða hvað. Þetta myndi hjálpa alveg klárlega, sko. Þannig að þetta er ekki bara spurning hvernig náum við fleiri prestum strax út í feltið. Við höfum aðra leiðir sem eigum að nýta okkur vegna þess að þær eru miklu fljótvirkari. Og svo skil ég vel að félaga Magnús hafi leiðst í borginni, sko. Ég geri það, mér finnst þetta líka ekkert voða spennandi, það er best í baksýnisspeglinum sem fer hérna, sko. Til máls tekur Benjamin Hrafn Böðvarsson. Forseti, ég ætla að lesa alla punktana sem ég er búinn að rita niður. Nei, tjók. Ég fagna umræðunum þetta mál og búinn að rita heilmikið niður frá öllum sem að hafa talað og tek það með mér inn í nefndina, en ég sit í allsherjarnefnd og get gert grein fyrir punktunum þar og já, ég ætla bara segja þetta gott. Takk. Þá er fyrri umræðu lokið 33. mál. Þeir sem geta samþykkt að máli fari síðar umræðu, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Lagt er til að máli fari til allsherjarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, það er samþykkt samhljóða. Fyrir tekið 13. mál. Á þingskjali 13a, fyrri umræða, tillaga til þingsályktunar þarfagreiningu og starfsmat
fyrir starfsemi þjóðkirkjunnar og stofnanir hennar. Flutningsmaður er Steindór R. Haraldsson og tekur hann út til máls. Forseti, þetta mál er náskylt því sem að var verið að afgreiða hérna áðan og þannig er mál með vexti að ég hef margsinnis á öllum mínum ferli, byrjað á því 2012, lagt til tillögur til kirkjuþingsins alls konar myndum og alls konar nöfnum, sviðsmyndir, rannsóknar á þessu, skoða þetta er að gerast, hvað er að gerast í kirkjunni, hvað stendur hún, hvað er framundan. Það var yfirleitt alltaf verið fellt. Ekki hlustað á það. Nú stöndum við fram yfir því sem ég byrjaði að tala fyrir 10 árum síðan, eða meira, það er bara komið í ljós. Að við erum komin fyrir vegg með þjónustuna. Og þá neyðust við til þess að taka á málunum. Og það er aldrei góður bragur því að vera að vinna svona aftur fyrir sig. Það er miklu betra að gera hlutina þannig að við séum að vinna fram fyrir okkur. Ég er mjög hrifinn af þessari tillögu sem var verið að afgreiða hérna áðan. En ég lagði til í þessari tillögu númer 13 að það yrði farið í það að vinna þarfagreiningu og starfsmat fyrir starfsemi þjóðkirkjunnar og stofnana hennar. Og þá er ég að tala bara allt starfið. Við erum búin að koma í gegn þeim breytingum sem átti sér stað hérna 21, gríðarlega miklum breytingum á kirkjunni og reksturinn er allur að komast í það horf sem við viljum hafa hann í. Og það er að baki. En við þurfum að líta inn á við og skoða þjónustuna og skoða hvað er það raunverulega sem þjóðkirkjan er og hvað er það sem við viljum að verði. Og hvernig ætlum við að þjóna því? Mér finnst það liggja svona nokkuð við að það geti komið út að það getur orðið erfitt að vera með presta í öllum störfum í því sem þjóðkirkjan vinnur. Það er fullt af störfum í sóknum og söfnum landsins sem aðrir geta gert en prestar og þetta er bara hlutur sem það þarf að greina. Og ég ætla ekki að fara út í smáatriði með þetta hérna og ég ætla ekki að lengja þetta mál. Ég ætla að leggja til að þetta mál fari í allsherjarnefnd með hinu málinu, verði rætt saman og svo nefnd sem að þar er talað að verði skipuð, hún hafi þetta mál til hliðsjónar. Þannig að þetta verði hugsað til þess og það verði þó ákveðið. Ég legg til hérna að þetta fari aðeins öðruvísi en að það fari kannski, verði metið hvað það kostar og annað slíkt, að fari í svona mat en það kostar allt svona, öll svona vinna að reyna að spá í framtíðin og sjá og skoða hvar við erum og hvert við eigum að stefna. Það kostar peninga en það er alveg rosalega vont að hafa enga framtíðarsýn það hvert við eigum að stefna kirkjunni. Það er ekki hægt. Við verðum að taka okkur á og vinna svona framtíðarsýn. Og ég legg þetta bara í hendur þingsins og legg til þetta fari í allsherjarnefnd og með, eins og ég sagði, og með hinu málinu. Takk fyrir. Orðið er laust. Tveir hafa beðið orðið, Óskar Magnússon og Rúnar Vilhjálmsson og tekur Óskar Magnússon til máls, síðan Arna Gretarsdóttir. Forseti, mér langar til að lýsa yfir heilshugar stuðningi. Það er ekki búin að segja heilshugar í dag. Það var sagt mjög oft í gær. Við þessa tillögu, ekki bara endilega tillögu Steindórs, heldur fyrirbrigðið eða það sem í henni felst og það kann vel að vera að það komi fram hér í öðrum tillögum og sjálfur hef ég átt þetta óformleg samskipti og ábendingar bæði við biskup
og framkvæmdastjóra Þjóðkirkjunnar, af því að það er í mínum huga alveg ljóst að það þarf að fara fram allsherjar þarfagreining á starfsemi Þjóðkirkjunnar og við í Suðurprófastsdæmi ályktuðum á síðasta héraðsfundi, fjölmönnum 80-90 manna héraðsfundi einhuga það að eitthvað af þessu tagi þyrfti að fara fram vegna þess að það gengur ekki endalaust að það ráðist á tilviljunum hvernig til dæmis skipað í prestaköll, hvenær fækkað prest og hvenær ekki, eins og staðan núna og hefur verið mörg undanfarin ár, þá það gert eftir því hvort að presturinn drefst eða hvort hann flytur eitthvað annað eða hvort hann kemst á aldur. Það er engin venjuleg lógík, það er engin kerfisbundin, það er ekkert kerfisbundin rannsókn eða skipulag sem fer fram á bak við það. Og þetta á ekki bara við þetta sem ég er að segja, það þarf að taka allt skipulagið, allt umfangið og velta því fyrir sér þurfum við að hafa 3 kirkjur sem messa á sama klukkutímanum í miðborg Reykjavíkur með öllu því sem því tilheyrir. Eða geta það skipst á að gera það. Og svo framvegis og framvegis. Ég ætla ekki að spila alla þessa plötu fyrir ykkur aftur, en þetta felur þetta meðal annars í sér, þessi þarfagreining, og hvort ekki megi færa áherslur af sumum stöðum yfir á annan, ekki bara eftir því hvort einhver hættir, heldur eftir því hvort það er einhver nauðsyn og einhver þörf. Þannig að ég ítreka það að ég styð þetta heils hugar. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og eftir honum talar Arna Grétarsdóttir. Já, forseti. Ég get nú tekið undir það að ég styð út af fyrir sig anda þessara tillögu og hún er vel hugsuð. Hún er vel hugsuð og það er vissulega þörf á að gera á því heildar skoðun hvert við stefnum og hvernig við gerum það. En þessi tillaga er gríðarlega yfirgripsmikil. Það fylgir henni nú reyndar ekki nein kostnaðaráætlun, enda er það ekki auðvelt mál. Mig grunar nú að kostnaður við þessa tillögu myndi hlaupa væntanlega á einhverjum 20 milljóna en andi hennar er góður. Hins vegar tengist hún mörgu öðru hér. Hún tengist náttúrulega biskupsembættinu og biskupafundi, hún tengist stjórn og þar af leiðandi einnig framkvæmdastjóranum, starfsliði meira eða minna í þjónustumiðstöðinni sem svo er kölluð. Svo tengist hún náttúrulega ýmsum öðrum tillögum hér á þinginu. Þannig að ef að þessi tillaga verður samþykkt og vísað áfram, þá er mjög mikilvægt að hún sé þá skoðuð í samhengi annarra tillagna og það metið í hvaða mæli og að hvaða leyti hægt er að stíga skrefin áfram út frá henni. Takk. Til máls tekur Arna Grétarsdóttir og fleiri hafa ekki kvatt sér ljós, þannig að Stefán Magnússon og síðan frumælandi. Forseti, já, þetta er mjög áhugaverð tillaga og ég er alveg sannfærð að það þarf að gera þetta allt saman. Ég veit ekki samt hvort þetta á heima undir einum og sama hattinum og Rúnar kom hérna inn á aðeins þessa þætti sem ég hafði í huga. Ég ætla að byrja á í fyrsta lagi orðalagi tillögunnar að kirkjuþing ályktar að fela framkvæmdastjóra. Getur kirkjuþing falið framkvæmdastjóra, getur kirkjuþing falið biskupi Íslands, getur kirkjuþing falið sóknarprestinum í Hallgrímskirkju. Verðum við ekki fyrst að átta okkur á því hvernig kerfið sem við erum nýbúin að búa til og ætlum núna að fara að þarfagreina virkar. Það hlýtur að virka þannig að kirkjuþing feli stjórn, sín eigin stjórn, og svo heyri framkvæmdastjóri undir stjórnina. En ef að þingi vill hafa þetta einhvern veginn öðruvísi, þá er það bara allt í lagi. En þetta erum við nýbúin að samþykkja að sé svona. Og það er það sem ég tek undir alla þessa punkta í raun og veru sem að koma þarna fram í greinargerðinni, að við þurfum að vera að ræða þetta allt saman og tala þetta allt saman. Og þá kemur þetta á heima samt á mjög mörgum stöðum og það þarf kannski einhverja yfirsýn
og það er kannski það sem er verið að kalla eftir. Ég myndi gjarnan vilja, því ég vil ekki, ég er ekkert á móti þessari tillögu, en ég myndi gjarnan vilja beina því svona til allsherjarnefndar að skoða sko hvort að eitthvað af þessu sé nú þegar í ferli. Vegna þess að ég held það. Samkvæmt starfsreglum okkar sjálfra sem við höfum sjálf sett, er það svo að biskupafundur hefur ákveðið hlutverk. Menna við getum verið algjörlega ósammála ákvörðunum biskupafundar. Við getum algjörlega verið ósammála ákvörðunum kirkjuþings þó við sitjum á kirkjuþingi sjálf. En það er einhverja leiðir, einhverju ferlar í því að taka ákvarðanir og svo er einhver niðurstaða og við þurfum að fylgja henni. Ég held að ég tek undir það, ég held að svona vinna sé þörf að einhverju leyti, ekki þó allir þessi punktar, sumir þeir eiga heima annars staðar og það þarf að greina þetta mjög vel og flokka. Mér finnst svolítið sérstakt, og mér finnst kannski að kirkjuþing ætti að taka í raun og veru sjálft ábyrgð á því að ræða hvort að núverandi kirkjuþing er réttir stærð. Eigum við bara að vera 7 manna stjórn, punktur? Hvað hefur að vera mörg? Ég meina það er hægt að halda áfram. Hver er staða forseta og forsætisnefndar kirkjuþings gagnvart núverandi stjórnkerfi? Þetta er rosalega góð spurning. Ræddum við þetta eitthvað í þessum skipulagsbreytingum sem við erum nýbúin að fara í gegnum? Líklega bara gerðum við það ekki. Ekkert sérlega mikið. Allavega ekki nóg ef þetta er eitthvað óljóst. Og hver er raunverulega þörf fyrir stjórn? Mér gildislega spurning, skemmtileg, að setja þetta svona fram. Ég meina við erum nýbúin að ákveða að hafa stjórn. Fyrst var ákveða að framkvæmdanefnd og svo erum við nýbúin að ákveða stjórn og svo kemur spurning nokkrum mánuðum síðar. Þetta er í mars í ár. Það sem við ákveðum að hafa stjórn. Eins og ég segi, þetta er alveg dásamlegt og ég myndi kannski hvetja forsætisnefndina til þess að setja bara á dagskrá ákveðna umræðu þessar skipulagsbreytingar og hvernig við skiljum þær. Kannski skiljum við þær bara alls ekkert eins. Og þá þurfum við að ræða það og mögulega taka nýjar ákvarðanir. Og ég myndi síðan halda að svona mál, það sem að vera að taka greinilega það er öll þjóðkirkjan undir, öll starfsemin, þó að meiri hluti greinargerðarinnar fjalli kirkjuþing og bara þetta skipulagsbreytingarnar sem við erum búin að vera að fara í gegnum. Ég held að mætti gera þetta eftir svona 3 ár þegar er komin einhver reynsla á þetta kerfi sem við vorum að fara í fyrir nokkrum mánuðum. Þurfum aðeins að slípa það til og ræða það í leiðinni, hvert erum að fara. En ég vil ekki henda þessu út af borðinu, ég vil að þetta fái eitthvað farveg vegna þess að það er greinilegt við þurfum að ræða þetta og koma okkur allavega á sömu blaðsíðu. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum lýkur þá Steindór R. Haraldsson umræðunni. Forseti, ég er að lýsa með stuðningsmann þessara tillögu sem er meinatriðum. Þetta kostar klálega pening að fara djúpt í þetta. Það er alveg ljóst en ég held að kosti ennþá meira að gera það ekki. Og við þurfum það búið að vera hér og er til umræðu hér á þinginu mál sem tengjast nákvæmlega þessu þjónustunni og það verður verkefni allsherjarnefndar að vinna úr því þannig að vel sé og ég held að þetta að fá utalakomandi aðila að minnsta kosti í einhvern hluta þessa verkefnis sé bara hið besta mál. Það er allavega ekki alltaf gott að maður sé að vinna svona vinnu sjálfan sig. Þá tekur Steindór R. Haraldsson til máls. Já, forseti, takk fyrir umræðurnar. Hún har farið svolítið í greinargerðina og hún er sett niður með það fyrir augum að draga fram umræður hér, ég kann það nú alveg sko og ok og það hefnaðist en sko tillagan er að fela framkvæmdastjóra að skoða hvað þetta kostar skoða hvernig er hægt að gera þetta tillagan er ekki að hrinda þessi framkvæmd
Og sko, vandinn minn er sá, er framkvæmdastjóri undir stjórn eða kirkjuþingi, þá kem ég að þeim mikla vanda að það er ekkert erindisbréf fyrir stjórn. Skipuritið, það nægir ekki. Já, ég verð að koma. Já, ekki 3 manna tal. En allt í lagi. Það getur vel verið að ég sé að fara einhverja villuvega með það, en ég held að það sé bitamunurinn ekki fjár. Ég sem sagt, það er bara gott ef að fólk vaknar og hugsa þetta mál, hvort sem það kemst í framkvæmd núna eða seinna. Ég hef verið að berjast fyrir því, eins og ég sagði áðan, öll þessi ár að fá þetta í gegn að gera þessa hluti, og ég held að það flestir sjáu að það er nauðsynlegt að gera þessa þarfagreiningu. Takk fyrir. Fyrri umræðu lokið 13. mál. Lagt er til að máli fari til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það eru 2 á móti. Að öðru leyti er það samþykkt. Lagt er til að máli fari til allsherjarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir það. Er ykkur á móti? Það eru 2 á móti. Fyrir er þá tekið 20. og annað mál sem er Fyrir er tekið 20. og annað mál, þingskjali 22a, tillaga á starfsreglum, breytingum á starfsreglum í kirkjuþing nr. 10 frá 2021-22, það er brottfall þóknunar vígðra. Flutningsmaður er Óskar Magnússon, en nú er það svo að ég ætla að biðja Guðmund Þór að fara yfir hæfisreglurnar áður en að við byrjum að ræða málið. Gjörðu svo vel, Guðmundur. Forseti, ég var beðinn að gera grein fyrir regluverki varðandi sérstakt hæfi sem að, eins og flestum kunnugt, komu í framhaldi af brottfalli stjórnsýslulagana störf kirkjunnar og kirkjuþings á sínum tíma. Og þessar reglur eru margt áþekkar þeim lagafyrirmælum og sniðnar að miklu leyti eftir þeim. En það er þá þannig að þegar tilteknar aðstæður skapast, þá kann að vera svo að menn þurfa að víkja sæti og reglurnar eru nokkuð skýra með það. Það er þá þannig að þetta er í öðrum kafla þingskapana og þar segir í 3. grein: hver sá sem situr á kirkjuþingi má hvorki taka þátt í umfjöllun né atkvæðagreiðslu mál sem var þannig sérstaklega persónulega eða fjárhagslega. Síðan eru nánari útlistun á þessu í 3. greininni og þegar menn telja að þetta eigi eða kunni að eiga við, þá eru reglurnar einfaldlega þannig að menn þurfa að víkja úr fundarsal eins og segir í reglunum og taka þá ekki þátt í meðferð málsins. Og þetta allt saman er fjallað í þessum kafla þingskapana, þannig að það eru fordæmi fyrir þessu, man ég, að þetta hafi gerst. Og þá er þetta einfaldlega svona. Reglurnar eru þarna og þetta eru þá þau sem sagt úrræði sem að grípa þar til þegar svona kann að bera höndum á kirkjuþingi. Ég vona að þetta sé sæmilega skýrt, enn og aftur vísa bara í þingsköpin og þetta er strax í upphafið þeirra reglna. Niðurstaðan er sú að þeir vígðir sem eru gjörnir á kirkjuþing verða að víkja á sal á meðan að málið er til umræðu. Þið mótmælið því? Já, skýrðu það. Já, gjörðu svo vel, Magnús.
þessi tillaga nefnilega þegar betur er að gáð snýst í raun ekki aura og tekjur. Heldur snýst hún það hverjar eru vinnuskyldur presta. Er það vinnuskylda presta að sitja kirkjuþing? Ef þingi kemst að þeirri niðurstöðu, þá er það bara allt í lagi. Það merkir þá það að þegar ég kem heim núna þessu þingi, þá get ég bara sagt við kollega mína heima, ég þarf ekkert að vinna næstu helgi. Ég er búin að vinna hann af mér hér. Eða ég get sagt, ég get bætt við 4 frídögum, því ég var að vinna 4 daga á kirkjuþingi. Þetta er í raun skilgreining á því, hvað skuli teljast vinnuskylda. Í dag er það ekki vinnuskylda, ekki hluti af starfsskyldum presta að sitja á kirkjuþingi, við erum kosin til þess. Biskup og vígslubiskupar, það er hægt að færa rök fyrir því að þetta sé hluta þeirra vinnuskyldu, því það fylgir embættinu að vera hér. Þannig að ég segi það að auðvitað getum við setið hérna inni og rættum það hvað felst í prestarun. Men ef við getum það ekki, þá getum við bara ekkert verið hér á þinginu. Forseti. Ég er að hugsa að biðja að þessi hliðarfundur verði ekki tekin upp. Heldur við verðum að sleppa því. En til máls tekur Arna Gretarsdóttir og síðan Rúnar Vilhjálmsson. Nei, ég ætla bara að þið skuli bara vera. Við verðum hérna bara öll. Já, forseti ætla nú bara að ákveða það. Ég ætla að úrskurða það að við verðum hér öll í salnum á meðan þessi mál eru rædd. Svo er aftur annað hvort þetta kemur til atkvæðagreiðslu eða ekki og það er ekkert víst að það verði, en allavega þá verður 22. mál tekið fyrir og núna til fyrri umræðu og þá er það framsögumaður sem hefur málið og það er Óskar Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, það máttu nú vita það að þetta kæmi úr kaunin og vígðu mönnum. Og sjáu þið? Forseti búinn að úrskurða, það er ekki til umræðu meir. Það er ekki mín skoðun að menn eigi að víkja en eitt sérstaklega fundi. Ég bað ekkert það. Það eru bara reglur og lýðræðisást mín er nú það mikil að ég þoli það alveg að menn að minnst kosti fá að hlusta á mig. Það hafa allir gott af því og líka prestar. Og lýðræðisást mín er meira en margra þeirra sem reynda að koma í veg fyrir það að ég fengi að kjósa á síðasta þingi
þegar kosið var hér í stjórn vegna þess að ég kaus með SMS-skilaboð. Þeim var nú ekki kápan úr því klæðinu samt. Þannig að ég segi bara guðanna bænum, mín vegna megið þið sitja hér og tala ykkur eigin kjör, eins og þið viljið. Ef að þið teljið það sæmandi, sem þið greinilega teljið, og það kannski undirstrykar það hvað tillagan er mikilvæg. En hún er svona. Leikmenn sem kjörnir eru á kirkjuþing, það er sem sagt lagt til að 7. grein starfsreglunnar hljóði svona: leikmenn sem kjörnir eru á kirkjuþing eiga rétt á þingfararkaupi fyrir hver dag sem þingið situr. Ef varamaður er kvaddur til, skal hann með sama hætti fá þingfararkaup fyrir hver dag sem hann situr kirkjuþing, en greiðsla til aðalmanns fellur brott á sama tíma, frá sama tíma á það að vera. Kjaranefnd ákveður þingfararkaup. Vígðir þjónar sem kjörnir eru á kirkjuþing og þiggja laun frá þjóðkirkjunni fá ekki greitt þingfararkaup. Sama gildir þá aðra sem setur rétt eiga á kirkjuþingi ef þeir þiggja laun frá þjóðkirkjunni. Ferða- og dvalarkostnaður greiðist öllum kjörnum kirkjuþingsfulltrúum. Svo er bara birtingu. Og í greinargerð segir: ekki er eðlilegt að prestar sem kjörnir eru til setu á kirkjuþingi og sem gegna jafnframt störfum fyrir þjóðkirkjuna fái tvöföld laun á meðan þeir sitja á kirkjuþingi. Kjarasamningar gera ráð fyrir heildarlaunum, þar sem sérstaklega tekið tillit til ómældrar yfirvinnu, sérstakra skyldna og álags sem fylgir starfinu. Þessar greiðslur eru einnig greiddar í sumarleyfi. Það fyrirkomulag sem gilt hefur á kirkjuþingi er að mínum dómi ekki heilbrigt og á ekki að viðgangast í gagnsæju opinberu kerfi. Yfir þetta er til eitt orð sem við vitið öll hvaða orð er. Hjá ríkisvaldinu þá hefur þess verið gætt að taki opinber starfsmaður til dæmis sæti á Alþingi tímabundið, þá nýtur hann aðeins launa fyrir annað starfið. Og þetta átti til dæmis við presta hér meðan að ríkið vasaðist í launum og greiðslum til þeirra. Þegar prestur tók sæti á Alþingi, til dæmis sem varamaður, gjarnan, að þá var hann að velja hvort hann vildi þiggja þingfararkaup á Alþingi eða prestlaunin á meðan á því stóð. Og þess vegna er þessi tillaga bara svona. Og ef að menn, ég tel þetta vera tvöfalt siðgæði, fyrsta lagi. Og það lagast náttúrulega ekkit við það ef að menn vilja ekki einu sinni fara að hæfisreglum og eru með einhverja túlkanir eins og Magnús kemur hér með að þetta sé einhver, nú eigi hann inn einhverja rukkanir fyrir vestan þegar hann kemur heima því hann er búinn að sitja hér. Eða það sem Arna segir, þetta varða okkur öll, þetta varðar ekki okkur öll. Þetta varðar þá sem þiggja tvöföld laun frá sama vinnuveitanda. Á því er grundvallarmunur. Ég læt þetta gott heita í bili. Takk. Forseti vill bara leiðrétta það sem að kom fram hér áðan úr sal að Guðmundur Þór lögfræðingur hafi úrskurðað. Hann gerði það ekki, hann las bara úr reglunum til að hafa það á hreinu að hann var ekki að gera neina kröfur eða segja sitt álit, heldur las úr reglunum. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og eftir honum talar Magnús Erlingsson. Og síðan Einar Már Sigurðarsson. Já, forseti. Ég skil alveg hugsunin á bak við þessa tillögu, en hún er nú nokkuð vandmeðfarin og þá er ég nú líka að horfa til leikmannahópsins. Það er dálítið erfitt að greina þarna í sundur hvort menn eru, eða getur verið það, hvort menn eru í vinnu og á launum á sama tíma þeir eru á þinginu eða ekki. Og þetta er ekki alveg klippt og skorið. Og ég held að það geti ekki bara byggst á því hvort menn eru vígðir eða ekki. Þetta þarf auðvitað bara að skoða betur, tel ég, áður en þetta mál fær einhver endanlega afgreiðslu á vegum þingsins. Við, forseti, vorum boðin til sænska kirkjuþingsins hér á dögunum og þá var það nú
fyrir hálfgerða tilviljun að þetta mál kom upp með laun presta. Þar hafa verið það þannig að það hvort að prestar frái greitt, og þeir fá ekki allir greitt, en sumir fá greitt fyrir þingstörfin. Þannig að það er ljóst að það eru svona ýmsar útgáfur af þessu til. Og það hvort þeir fái greitt eða ekki, það ræðst af því hvort þeir hafi verið leystir formlega frá störfum sínum meðan á þinghaldi stendur eða ekki. Og þá leggja þeir það fram og umbunin eða greiðslan ræðst af því. Þannig að við erum með annað fyrirkomulag hér, en hvernig sem fyrirkomulagið að þá held ég að við verðum að ganga úr sköggum það að við getum staðið með þeim viðmiðum sem við notum og þau séu réttlátt og sanngjörn í einstökum tilvikum. Þetta þarf að skoða held ég betur og nánar. Ég er ekki að hafna þessu, en ég er að segja að það þarf að skoða þetta mál vandlega. Takk. Til máls tekur Magnús Erlingsson og eftir honum talar Einar Már Sigurðarson. Forseti, það er þannig með presta, bara eins og alla aðra, að við vinnum 35 stunda vinnuviku og við höfum rétt á fríhelgi hverju mánuði. Og ég hef hingað til litið svo á að þegar ég kæmi hérna þá væri ég hér í frítíma mínum, en ef kirkjuþing vil breyta því þá náttúrulega hefur kirkjuþing fullt vald til þess. Varðandi það sem er hér tekið fram í greinargerð, opinber starfsmaður tekur sæti á Alþingi og þá nýtur hann aðeins launa fyrir annað starfið. Það er ástæða fyrir því. Að vera alþingismaður er fullt starf, en að sitja á kirkjuþingi eru bara 2 langar helgar. Það er ekki fullt starf að vera kirkjuþingsmaður og það gildir held ég saman mig og bara alla aðra hér inni. Við vinnum vinnunum okkar, við skilum því sem við eigum að skila í vinnunni. Anna Guðrún Sigurvinsdóttir vinnur hjá hér fyrirtæki í Reykjavík, hún skilar sinni vinnu og þegar hún fer að starfa sem sóknarnefndarformaður í Grafarvogi eða kemur hér á kirkjuþing, þá gerur hún það utan vinnutíma. Og ég hef hingað til litið svo að það gildir líka okkur prestana. En ef kirkjuþing vill skilgreina þetta öðruvís og segja að þetta sé hluti af starfsskildum okkar, þá er náttúrulega verið að skilgreina preststarfið aðeins upp á nýtt. Því hingað til hefur þetta ekki verið hluti af starfsskildum presta. Þannig að ég segi flutningsmenn þurfa aðeins að skoða það. En auðvitað hefur kirkjuþing æðsta vald í þessu máli eins og öðru. Takk fyrir. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og fleiri hafa nú ekki kvatt sér ljós og þá mun næstur taka til máls Óskar Magnússon og ljúka umræðinni. Forseti, maður áður þetta ekki að vera að vaða út í þennan bytt. Það er þetta stórhættulegt, þannig að maður verður að passa verulega orð sín. En það sem ég ætlaði nú aðalega að segja, og ég baði orði þegar Óskar sagði þá sögu af Alþingi, að prestar hefðu eða gætu, eða þeir væru kallar inn á þing sem varamenn tímabundið, valið hvor launin þeir fengju. Ég er ekki alveg viss, Óskar, að svo sé, þannig var það allavega ekki með mig þegar ég tók sæti sem varamaður fyrst á þingi, þá hafði ég nú ekki verið neitt að velta þessu fyrir mér, en þeir lefðu sér það án þess að spyrja kóng eða prest að láta mig á laun þingmannsins, en þeir áttu sig ekkert á því að þeir lækkuðu mig í launum. En það var bara hluti af þessu, þar er reglan sem mjög skýr, þið tekur ekki 2-föld laun frá ríkinu. En hér, eins og Magnús er að benda á, og þar er kannski þessi punktur, ég held að ég er sammála því, eins og kemur fram í tillögunni, það á enginn að þykja 2-föld laun, skiljiði, það gengur ekki upp. En, eins og Magnús segir, að hann hafi litið á, og þannig hef ég nú yfirleitt litið á þetta líka, að prestar væru sem sagt að taka hluta fríi sínu, en við þurfum kannski að fá kjaranemnd, af því þetta er kjaranefndamál, hún ákveður hvernig þetta er, en hvernig hún skilur þetta. Þetta er eiginlega ótækt að við séum að fá þessa tillögu til umræðu hér
ár eftir ár. Þannig að ég held að sé nú gott svipað og Rúnar var að benda á að menn færu bara yfir þetta einhverjum róli heitum og þetta væri bara skýrt, þetta er náttúrulega ótækt að þetta sé óskýrt og það er ekkert sko flókið ef þetta er bara frítími prestana eins og flestra væntanlega hér að vera hér. Ég veit ekki hvernig þið farið með okkur ellilífeyrisþegana, hvenær við hefum frí og hvenær ekki, en þetta þarf auðvitað bara að vera á hreinu og við hefum ekki að þurfa að vera að skiptast á skoðum þetta sko ár eftir ár. Við bara fara í málið og upplýsa það, hafa það skýrt. Forseti vil taka það fram að þetta mál hefur ekki verið rætt á kirkjuþingi fyrr. Ekki í mínu tíma. Til máls tekur Steindór Runneberg Haraldsson, hann er með breytingatillögu sem hann ætlar að mæla fyrir. Forseti, nei það var ekki tíma þrífu, það er hins vegar ég man eftir því. Þegar þessi tillaga var flutt og var flutt af Birnu Konráðsdóttur frá Borgarfirði og ég man ekki hvað ár það var en þetta var nú farið yfir þetta þá kom í ljós að þá voru 2 menn á kirkjuþingi að eigin sögn sem að komu öfegir út úr þinginu, það var ég og Stefán. Og ég fekk heldur minna á þinginu heldur en ég var með í laun sko annars staðar. Og ég tók mér auka frí, ég fekk það sko. Þetta skipti bara engu máli og mér var alveg nákvæmlega sama. Ég hef aldrei velt þessu fyrir mér. Ég hef ekki sendið rukkun til kirkjuna síðan 2012. Ég er ekkert hérna út af penningum. Ég er hérna með breytingatillögu. Þetta er breytingartillaga að þeirri tillögu sem hér er til umræðu. 22. mál, breytingartillaga svohljóðandi. Skipuð verði 2 manna nefnd sem skili tillögum til næsta kirkjuþings skipan vígðra þjóna á kirkjuþingi. Einhver nú dettur þetta út. Ok, ég er með nýja tölvu og ég er líka. Skipuð verði 2 manna nefnd sem skili tillögum til næsta kirkjuþings skipan vígðra þjóna á kirkjuþingi. Einhver fjölda þeirra áheyrnar, fulltrúa, kjör og annað sem að þátttöku þeirra lýtur. Litið verði til fyrirkomulags í samanburðarhæfum löndum. Nefndina skipi Óskar Magnússon og Magnús Erlingsson. Til máls tekur Óskar Magnússon og lýkur þar með þessari umræðu með hans orðum. Ég gat nú ekki valdið ykkur vonbrigðum heila helgi. Þannig að ég áskil mér rétt til þess að hafa uppi ýmiss konar tillögur, þó ég sé kannski geti verið brúður einn og í daginn á milli. En svona öllu gamni sleftu, þá vil ég nú viðurkenna það. Ég er nú hrifinn af þessari tillögu Steindórs og ég vil gjarnan taka þátt í því að móta einhverjar tillögur með Magnúsi sem ég hef nú reyndar unnið með í stóru og miklu máli og notið að ég segi guðfræðilega leiðsagnar Magnúsar í því. Þar sem á það reyndi að skipulag færi saman við þá guðfræði sem við byggjum okkar kirkju á. Þannig að ég get vel fellt mig við það og ég held að þetta sé, ég hef ekki tilefni til að fara að knýja einhverja atkvæðagreiðslu fram eitthvað annað hér og ég held að þetta sé í sjálfu sér ágætt að víkka þetta aðeins út. Svo Rúnar bent á, það þarf að, það getur vel verið að sjá alls konar fyrirkomulag og sjálfsagt hefur Einar verið hlunnfarinn þegar hann satt á þingi einhver laun og ýmsir, og svo sitja hér fjöldi vígðra manna, þeir eru næstu því jafnmargir ef ekki jafnmargir og leikmennirnir og það er náttúrulega, og þið vitið það öll og það er dálítið svona fíllinn í herberginu að við tölum aldrei það er hvergi í heiminum eða þeim samanburðarlöndum sem við viljum notast við að hlutfall vígðra þjóna sé með þeim hætti sem hér er á þessu kirkjuþingi, hvergi annars staðar. Við vitum þetta öll og þetta stúderuðum við Magnús meðal annars þegar við vorum að gera skipuritið og svo, en við hlýðum ekki nú við þessu þá að tala það. En ég, sem ég segi, ég held að það sé ágætt að gera svona hliðarskref, en
Ég vil þá fá að vera með í því. Þá er umræðu lokið 22. mál. Lagt er til að málið fari, fyrri umræðu, lagt er til að málið fari, já og breytingatillagan fer bara með í starfið. Við erum ekki að greiða atkvæðum hana núna. Þannig þessar 2 tillögur fara bara inn til síðar umræðu, þeir sem geta samþykkt. Það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það eru 2 á móti. Lagt er til að málið fari til fjárhagsnefndar, þeir sem geta samþykkt það. Gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það eru 2 á móti, en það er samþykkt. Þannig að þessar 2 tillögur fara til fjárhagsnefndar í vinnslu. Fyrir er tekið þá 8. mál á þingskjali 8a fyrri umræða, tillaga af starfsreglum í vígslubiskupa og sameining við prestembætti. Flutningsmaður er Stefán Magnússon og tekur hann út til máls. Forseti, ég byrst nú afsökunar hvað á þessari töf, en þetta var síðasta blaðið sem ég var að fletta, sem ég var að leita að. Tillaga starfsreglum vígslubiskupa. Það er meginefni þessari tillögu að vígslubiskupar starfi áfram í kirkjunni, en horfið verði til þeirrar tilhugunar embættin sem var við lýði hartnær alla 20. öld. Þetta er sem sé inntak tillögunar. Og í tilefni til þess að ná því inntaki þá les ég hér starfsregluna. Biskupsdæmi Íslands skiptist í 2 vígslubiskupsdæmi, Skálholtsumdæmi og Hólaumdæmi, samanber starfsreglur skipulag kirkjur í héraði. Vígslubiskupar gegna áfram prestþjónustu sinni á þeim kjörum sem hana gilda. Nú lætur vígslubiskup af prestsembætti eða hlýtur preststarf utan embættisins skal þá kjósa nýjan biskup. Kjör vígslubiskupa fer samkvæmt starfsreglum kosningu biskup Íslands og vígslubiskupa eftir því sem við getur átt. Það sem sé ekki verið að taka á því ef við gefum okkur að við förum þessa leið, hvernig vígslubiskuparnir verða síðan valdir í fyllingu tímans í nýju fyrirkomulagi eða öllu heldur gömlu fyrirkomulagi sem við tökum upp. Það kann að vera við, og ég bara geng út frá því að það verði með kannski öðrum hætti heldur en verið hefur. 4. grein sá vígslubiskup sem eldri er að biskupsvígslu vígi biskup Íslands svo stendur á að fráfarandi biskup getur eigi gert það. Vígslubiskup sá eldri er að biskupsvígslu gegni störfu biskup Íslands í forföllum hans af því marki sem nauðsyn krefur. Vígslubiskupar vígja presta, djákna, kirkjur, kapellur og fremja önnur biskupsverk hvort í sínu umdæmi í forföllu biskups Íslands eða þegar biskup felur þeim það hlutverk.
og starfsreglur þessar sem settar eru heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77 frá 2021 öðlast gildi 1. janúar 2025. Við gildistöku starfsregluna falla úr gildi starfsreglur vígslubiskupa nr. 33 frá 22 til 23. Núverandi vígslubiskupar skulu áfram gegna skyldum vígslubiskupa samkvæmt gildandi starfsreglum vígslubiskupa nr. 33 frá 22 til 23 út kjörtímabil sitt. Áður en skipunartími hvors sig rennur út skal bjóða þeim án auglýsingar starf sóknarprests innan umdæmisins. Eftir það gegna þeir skyldum sínum á grundvelli þessara reglna. Svo ákvæði til bráðabirgða. Númer 2. Já, ég var sem sé að lesa núna fyrra bráðabirgðaákvæði. Síðara bráðabirgðaákvæði, þjónandi prestar og djáknar í hvoru vígslubiskups fyrir sig kjósa vígslubiskup úr röðum presta sem þjóna í umdæminu. Ákvæði þetta fellur brott þegar gildi taka starfsreglur breytingar á starfsreglum kosningu biskup Íslands og vígslubiskupa nr. 9, 21-22 í síðara breytingum sem fela í sig breytingar á ákvæðum kosningarétt og kjörgengi til embætta vígslubiskupa. Það fellur þó brott eigi síðar en 1. apríl 2025. Og eins og ég segi þá gengur þetta út á það að vígslubiskupar starfi í kirkjunni samkvæmt því sem þeir gerðu hér hartnær alla síðustu öld. Og það fyrirkomulag reyndist bara með nokkrum ágættum. Það sem hefur náttúrulega nýverið gerst að við erum búin að taka upp nýtt skipulag í kirkjunni sem leysir biskup Íslands undan all nokkru skrifræði og veraldarvafstri skulum við segja. Þannig að tími vinnst til biskupsstarfa í meira mæli en áður var. Það má líka kannski rifja það upp að það fyrirkomulag sem tekið var upp, sem núgildandi, það gerðist bara einhvern veginn sig svona á þess að það væri ákvörðun tekin það í kirkjunni. Þetta var einhver, eins og maður segir, dílar milli þáverandi ráðherra og einstakra manna. Þannig að það er ekkert óeðlilegt að kirkjan taki þessi mál til skoðunar og tillagan hljómar sem sé það að færa þetta til fyrra horfs. Þessi tillaga svo sem ekki beint sett fram í sparnaðarskyni en hún mun fela í sér sparnað ef hún verður samþykkt. Ég held ég sé ekkert að lesa þetta frekar, þetta segir sér nokkurn veginn sjálft held ég og menn hafi í huga megin efni tillögunnar. Orðið er laust og fyrst hefur beðið orðið Þuríður Björg Víum Árnadóttir og síðan Hildur Inga Rúnarsdóttir. Forseti, ég er búin að lesa þetta nokkuð sinnum yfir og ég kannski svona einföld ég svona aðeins að velta fyrir mig bara hvernig þetta er hugsað í praktík. Ég sé alveg fyrir mér hvernig þetta getur virkað á Hólum en er þá reiknað með því að sé í rauninni 2 prestar í Skálholti, annars er sóknarprestur og hinn sé vígslubiskup. Er bara 1 prestur í Skálholti sem er bæði sóknarprestur og vígslubiskup. Eða er reiknað með því að það stendur hérna sinnir áfram prestsþjónustu sinni bara eins og ef ég fæ að taka dæmi þegar Kristján var kosinn vígslubiskup þá var hann sóknarprestur á Eyrarbakka, hefði hann þá verið áfram sóknarprestur á Eyrarbakka en átti að vera líka vígslubiskup sinna skyldum í Skálholti sem hljóta alltaf að vera einhverjar. Ég er að spá í praktíkinni hvernig þetta virkar, ég sé það ekki alveg fyrir mér en kannski auðveldar að sjá þetta fyrir sér á Hólum, ég veit ekki. Takk. Til máls tekur Hildur Inga Rúnarsdóttir.
frú forseti. Bara örstutt. Mér fannst Stefán hinar reglurnar einar betri. Það er að segja þessar sem við samþyktum á 64. kirkjuþingi og þú skrifaðir sjálfur. Þessar voru dregnar tilbaka á 63. kirkjuþingi nema þá stóð Hjalti Hugason þarna. Að þær mættu andstöðu. En mér fannst hinar reglurnar einar mjög fínar sem að við störfum samkvæmt núna. Fleiri hafa ekki kvatt sér, það er Bryndís Malla og síðan Arna Grétarsdóttir. Forseti, ég tek undir það sem að hér kom fram hjá síðasta ræðumanni. Ég var svolítið hissa því ég sá þessar reglur að ég man vel eftir hinu málinu sem ég held ég sé bara nánast orðrétt með þetta og svona spyr mér stundum að því hvað með mörgu sinni leggja fram aftur sama málið. En mér langaði að koma upp vegna þess að hér var rætt áðan mikilvægi þess að við hefðum framtíðarsýn. Og ég tek heilshugar undir það. Það er mikilvægt fyrir kirkjuna að hafa framtíðarsýn. Og það er spurning hvort að við viljum vera í fortíðarþrá eða einmitt með sterka framtíðarsýn. Sjáum við kirkjuna eins og hún var fyrir meira en öld síðan þá, fyrir margt löngu, eða viljum við sjá framsækna kirkju sem er í sókn, kirkju sem fagnar fjölbreyttu samfélagi og tilbúin að bregðast við því eftir sem að hægt er og best hentar hverju sinni, svolítið eins og við erum búin að ræða líka í morgun. Nú svo er það líka þannig að í þessum tillögum sem að, eins og ég segi, við erum ekki að sjá hér í fyrsta sinn, að þá er talað að vígslubiskupsembættin eru einhvers konar svona heiðurs hlutverk og út af því sem að var spurt hérna áðan þá skildi ég þetta einmitt þannig að prestur í Breiðholtinu gæti þá til dæmis verið vígslubiskup í Skálholti. Því ég skil þessa reglur rétt og það er svo einhvers konar heiðurs hlutverk eins og þessar reglur gera ráð fyrir og þá eru við farin að tala breytingu á inntak vígslubiskups-embættanna. Og þá þurfum við að átta okkur á því hvert er hlutverk kirkjuþings. Það hefum við bæði verið að ræða aðeins í gær og svo aftur í dag. Hvert er hlutverk okkar? Við getum sett ákveðin ramma. Og við erum með okkar fínu starfsreglur og ýmsan annan ramma, stefnumótun og fleira. En þegar kemur að guðfræðilegu inntaki, þá þurfum við að fara að hugsa okkur hvort það sé hlutverk kirkjuþings eða ekki. Við komum aðeins inn á þetta þegar við vorum að ræða skipuritið. Ég er ekki að reyna að koma skipuritin að í hverju ræðu samt en þá ræddum við þetta aðeins, þá vorum við að fjalla biskupsembættið. Og þá vorum við að gæta okkur af því að við vorum ekki að breyta á neitt nátt inntaki biskupsembættisins, eða hlutverki biskups, aðeins að setja því stað í skipuritinu. Og þarna finnst mér í þessum tillögum við aðeins verðum að fara að grauta saman. Því að við erum að fara að tala hvert er hlutverk vígslubiskupa sem er skemmtileg umræða og bara á að vera svolítið lifandi umræða hjá okkur og á að leiða þá málið eitthvað áfram, vonandi þá í takt við þá framtíðarsýn sem við höfum fyrir kirkjun okkar, að þá þurfum við að taka þá umræðu á miklu breiðari vettvangi. Það er umræða sem til dæmis sínódus þarf að koma inn í. Það er umræða sem við viljum eiga í samtali við guðfræðideildina og á vettvangi guðfræðinar. Ef við ætlum að fara að gera þetta einhvers konar heiðurs hlutverki sem ég skil þá ekki alveg hvert markmiðið er heldur. Þannig að við þurfum að kannski vanda okkur líka þegar við erum að setja fram svona reglur í bæði fyrsta og annað og reynda vonandi ekki þriðja sinn, en treysta það líka að umræðan skilar okkur samt alltaf einhverju áfram og það er alltaf gott og það er alltaf ávinningur. En við þurfum að taka nú miklu breiðari grundvelli ef við ætlum að fara að gera einhverjar þær róttækar breytingar á þessum starfsreglum eins og hér er lagt til og einhvern veginn treysti ég því nú að ég sé að þjóna í kirkju þessarar aldar
og kýs að gera það áfram. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni talar vígslubiskupinn á Hólum, Gísli Gunnarsson og síðan Steindór R. Haraldsson. Forseti. Já, aftur eru komnar fram starfsreglur vígslubiskupa sem er náttúrulega bara ánægilegt að fá að ræða þessi embætti. Mér langar til þess að benda ykkur á það er mjög mikið af breytingum hana. Í fyrsta lagi þá er verið að taka búsetuna af vígslubiskupunum, þess að þeir eru að fara af stöðunum, Skálholti og Hólum, þannig að við gerum okkur grein fyrir hvað fylgir þessu. Það er engin nýjung þarna, það er ekki verið að jafna þjónustubyrði vígslubiskupana með því að til dæmis að leggja það til í leiðinni og að Hólabiskup taki til dæmis Vestfirðina til þess að jafna umdæmin og það er ekki verið að hugsa sóknarbörnin sem eiga síðan að þiggja þjónustu frá vígslubiskupi sem er upptekinn og í útlöndum eða ég veit ekki hvað að sinna allir landinu eða sínu umdæmi og í þessum biskupafundi. Þannig að ég velti fyrir mér hvort að skýrsla hina vígðu þjónustu sem var nú gerð árið 2022 hafi verið lesin af flutningsfólki. Þar kemur til dæmis fram alveg ljómandi góð nýjung, ekki að líta til fortíðar og sjá hvernig það var, heldur bara að líta til framtíðar. Nýjungin var þessi að vígslubiskuparnir gætu tekið að sér prófastörf, 2 prófastemum. Það er fullt af möguleikum. Ef að fólki finnst og það sé niðurstaðan að vígslubiskupar hafi ekki nóg að gera, ég reyndar efast það svona eftir að ég kynnti mér það, að þá væri hægt að finna einhverja leiðir til þess, öðru sem að bitni á sóknarbörnunum í einhverju sókn. Árið 2022 var send út könnun til alls sóknarnefnda fólks í landinu og allra presta, þar sem var spurt vígslubiskupana og þörf fyrir þá og hvort það væri vilji til þess að leggja þessi embætti niður. Það kom skýrt í ljós að það er ekki vilji sóknarnefnda fólks og ekki hinna vígðu þjóna, þó að það væru örlítið fleiri vígðu þjónar sem vildu leggja á niður heldur en sóknarnefnda fólkinu. Þannig að ég spyr, ég er búið að fara með þetta út í hérað og spyrja fólki í heimabyggð hvað það vill, leikmennina svokölluðu. Það sem og eitt í viðbót að ég ætla ekki að tefja neitt umræðinu vegna þess að ég ætla bara að hafna þessu máli, ég ætla ekki að samþykkja það, bara svo ég segi það núna hér, er að það er alveg sérstaklega leiðinlegt orðalag í 6. greininni, tókuð eftir því, að fremja biskupsverk. Hvernig orðið fremja í biblíunni, þetta er að vera að fremja morð eða fremja glæp eða voðaverk. Þetta er náttúrulega ekki hemja að nota svona orð. Afsakið, ég er hægt. Til máls tekur vígslubiskupinn á Hólum, Gísli Gunnarsson, eftir honum talar Steindór R. Haraldsson og síðan vígslubiskupinn í Skálholti. Gjörðu svo vel, Gísli. Forseti, það hefur nú þegar komið fram sem ég vildi benda á að við erum búin að fjalla þetta mál eða kirkjuþing hefur fjallað þetta mál. Þetta var 18. málið á kirkjuþingi 2021-22. Orðrétt sama tillagan, 98% orðrétt sama og 100% orðrétt sama greinagerðin, nema þá var annar aðili sem ekki situr lengur þingi sem flutti það. Og niðurstaðan var sú, löggjafarnefnd hefur fjallað málið og leggur til að það fái ekki framgang á kirkjuþingi. Þannig var nú niðurstaðan þá á þinginu 21-22. Ég skrifaði grein vorið 22 í Morgunblaðið vígslubiskupsembættin og staðina. Þeirri grein var svarað viku síðar og það voru þeir félagar Hjalti Hugason og Stefán Magnússon sem svöruðu þeirri grein. Og þar kom fram meðal annars að það væri nefnd af störfum vígða þjónustu á landsvísu og meðan sú nefnd væri að störfum væri eðlilegt að bíða með að taka niðurstöðu í þessu máli.
Síðan eins og Arna nefndi þá lauk svo nefnd störfum. Þar á meðal gerði könnun á landsvísu vilja fólks í kirkjunni og þar kom skýrt fram að fólkið í kirkjunni vildi að vígslubiskuparnir sætu áfram á stöðunum, Hólum og Skálholti. Nú síðan þingi 22-23 eins og við munum, þá voru samþykktar starfsreglur vígslubiskupa sem núna í gildi. Við erum nýbúin að samþykkja þær starfsreglur. Og þetta spurning, hvernig erum við að fara með tíma þingsins að vera að draga þetta upp þing eftir þing. Og þessu var lokið 24. október 22 fyrir 2 árum. Það nú ekki lengra síðan. Og þegar skýrslunni vígða þjónustu þjóðkirkjunnar var skilað 17. mál 22-23, þá var það niðurstaða kirkjuþings. Kirkjuþing þakka fyrir greinagóða skýrslu og leggur áherslu á hlutverk biskupafundar og vísaði síðan skýrslunni til biskupafundar og þar sú vinna að fara í gang eins og talað hefur verið sem meðal annars byggist á þessari skýrslu þjónustu kirkjunnar á landsvísu. Ein aðalröksemdin í greinagerðinni fyrir þessari tillögu sú að lögin geri ekki ráð fyrir vígslubiskupum. Og þau ykkar sem muna nú þessa umræðu nýju þjóðkirkjulögin, það var endalaust verið að hamra á því að hafa þau segja bara nóg og lítið. Og það var svona, fólk vildi helst koma þjóðkirkjulögunum fyrir á einni A4 blaðsíðu því að þá væri þá hefði kirkjan svo mikið vald yfir sínum eigin málum í starfsreglum. En hver munurinn á lögum og starfsreglum? Lögin eru þannig að maður getur nokkuð treyst því að þetta sé svona svipað ár eftir ár, en starfsreglurnar það er alltaf verið endalaust að breyta starfsreglum. Og maður veit aldrei þegar maður kemur til þings ár eftir ár hvort þessi búið að steypa undan mann eða ekki. Þetta svona dálítið þreytandi að vera alltaf í þessari stöðu. Og ef þetta eru rökin að það sé ekki gert ráð fyrir vígslubiskupum í lögunum, þá getum við talið upp presta, djákna, sóknarpresta, sérþjónustupresta, prófasta, þó að þetta sé ekki nefnt, þessar stéttir séu ekki nefndar í þjóðkirkjulögum, þá ekki þar með sagt að sé ekki gert ráð fyrir þeim. Á því stór munur. Þessi tillaga líka tillaga það að leggja niður störf á landsbyggðinni, fækka störfum út á landi. Og það veitir nú bara ekkert af að hafa þessi störf út á landi og ég get alveg sagt flutningsmönnum tillögunum það, allavega í mínu tilviki og ég trúi því að svo sé einnig í Skálholti, að við bara gerum töluvert mikið af því að vera prestar. Messa á stöðunum og víðar í stiftunum og þegar prestaskortur eins og hefur verið fyrir norðan, þá hef ég til dæmis tekið þau verk sem prestar hafa ekki haft komist yfir, jarðafærir og annað slíkt. Þannig að það ekki eins og við sem bara sitjað einhvers staðar með okkar silki húfur og séum ekki að vinna verkin okkar. Ég ætla ekki að fara lengri í þetta nema aðeins að lokum. Að núna að við höfum á Hólum núna verið að vinna með fleiri aðilum að framtíðarsýn Hólastaðar. Og síðastliðið vor var skilað góðri skýrslu það sem var til þess að forsætisráðherra skipaði starfshóp framtíð Hólastaðar sem þjóðmenningarstaðar. Og ég var skipaður í þann hóp og fleiri og það kemur alveg skýrt fram hjá aðilum sem koma meðal annars frá ráðuneytunum að vígslubiskups embætti á staðnum máttarstólpi, þeir líta á það
sem máttarstólpi fyrir staðinn. Og ef við ætlum að færa þetta aftur eins og þetta var, hvernig var þetta fyrir 86? Það voru 6 prestar í Skagafirði. Og einn þeirra sat á Hólum og hafði þar með umsjón yfir staðnum. Núna erum við með 2, eiga að vera 3, en við erum með 2 og svo fáum við svona auka þjónustu annað slagið í presta í Skagafirði. Og ef ég færi frá Hólum, þá væri enginn á þeim stað og það er enginn annar en ég þar sem er að sinna störfum fyrir staðinn og gæta þeirra eigna sem þar eru. Þannig að þetta er dálítið vanhugsað og þetta er ekki verið að horfa til framtíðar, hvernig byrja að efla starfið, eflisembætti, heldur er þetta svona verið að horfa í baksýnisspegilinn og Stefán sagði það reyndar hér áðan og honum þætti það ekki slæmt. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar vígslubiskupinn í Skálholti Kristján Björnsson og síðan er á mælendaskrá Axel Árnason Njarðvík og Einar Már Sigurðarson. Forseti, ég kem nú ekki hér upp til þess að tala gegn eða með þessu máli. Hins vegar verði ég að segja það að það minnir mig svolítið á að því ég er svolítið í baksýnisspeglinum. Það minnir mig svolítið á tíma mig fyrst ég á kirkjuþingi svona 2010-12. Þá kom kannski leikmaður upp og sagði eitthvað og svo kannski 6-8 prestar og gjörðuðu það. Þetta var svona. En þetta breyttist sko eftir að við Stefán komum inn þegar við vorum búin að vera nokkur ár. Þá fórum við að rífa keft og standa upp. Og það eru gjörbreytt í dag. En svona var þetta. Það eru enginn í þessu máli, annar en prestur eða vígður maður tjáðu sig. Fyrir nú. Það sem ég vildi undirstrika hérna er annað mál sem ekki hefur kannski verið rætt. Ég held að málið fjalli ekki í sjálfum sér núverandi biskup á Hólum eða núverandi biskup í Skálholti. Þetta sé ekki hægt að persónu gera þetta svona. Og það sem Gísli var að tala er alveg rétt. Það við stöndum frammi fyrir vanda í þjónustunni fyrir norðan og hann hefur haft ærin starfa af preststörfum allavega síðan hann tók við embætti sem vígslubiskup. En eitt er það sem ég langar til að nefna hérna. Og það er það að þegar þessu var nú breytt uppalega að vígslubiskupsembættin yrðu sjálfstæð embætti, þá veit ég ekki til þess að sú umræða hafi farið fram á kirkjulegum vettvangi. Ég veit ekki til þess að sú mikla breyting að vígslubiskupsembættin verði sjálfstæð embætti að sú umræða hafi farið hérna fram. Það gæti verið, en ég hef hvergi fundið hana. Ég hef reynt. En þess vegna mér finnst ekkert óeðlilegt að umræða þetta farið fram og að það segja það að þetta mál að sé ekki hægt að flytja, það hafi verið flutt áður og málið var flutt áður en það var ekkert fellt, það var dregið tilbaka. Þetta mál hefur aldrei verið rætt í þaula. Takk fyrir. Til máls tekur vígslubiskupinn í Skálholti Kristján Björnsson og síðan Axel og Einar Már. Forseti, já, þetta er ekki fyrsta sinn sem maður talar í þessu máli. Það var eins og þegar ég var að gifta mann sem var þrígiftur og þeir stóðu upp í veislunni hver á fætur öðrum vinir hans og þetta er ekki fyrsta skipti sem ég tala í brúðkaupsveislu vina míns. Og þetta voru náttúrulega Vestmannaeyingar, þannig að þeir tala hreint út. En ég ætla aðeins að minna á þetta að það er tekið út hérna í raun við þessum hugmyndum að forsvar staðana sem að vígslubiskupar hafa og það er gríðarlega mikilvægt hlutverk. Það hverfur og ég ætla aðeins að lýsa því. Það er verið að tala að eiga nýta okkur kannski betur í prestþjónustu en ég ætla nú aðeins að nefna það að það eru mjög fáar fríhelgar í mínu lífi og þar sem ég er að vísa þeirra og síðan að messa heima líka í Skálholti og
og ég er í svona cirka svona 30–40% starfi sem prestur í prestakallinu og það er að segja ef að 12–15 messur heima eru taldar með. Ég ætla ekki að lýsa álagi prestþjónustunnar á vígslubiskupi þegar við mistum okkar prest skyndilega og það á sama tíma og það var ráðningabann í kirkjunni. Þá var ég sóknarprestur líka, fullu starfi og ég hef verið áður og svo seinna var ég sóknarprestur aftur og þetta er bara mjög mikið að vera bundinn svona mikið heima í Skálholti við prestþjónustu í þessum 12 kirkjum sem eru þar en þetta hef ég allt farið í gegnum bara til að lýsa því að þetta hefur verið prófað og ég er ekki að segja að það tengist því að ég sé farin að ganga við staf núna en það er sem sagt, það er tímabundið vandamál hjá mér en það var líka gríðarlegt álag að vera í 50% starfi sem biskup Íslands í þetta tæpa ár sem frá úrskurði úrskurðarnefndar og reyndi á og ég man einmitt eftir því að það var ákveðin kirkjuþingsfulltrúi sem gekk að mér eftir að úrskurðin lá fyrir og við hittumst á kirkjuþingi að þá einmitt var tiltekinn kirkjuþingsfulltrúi sem hafði orð á því eða orðaði þannig, nú reynir á ykkur vígslubiskupana og það var alveg rétt. Og tugir ráðningamála á þessum tíma, skipanir, nefndir og stjórnir og lagfæringar að þetta var ekki venjuleg stjórnsýsla. Hún var afturvirk líka frá 2022 og við erum svona rétt að koma út úr þessu og svo fáum við svona tillögu sem er sögurómantík sem stenst ekki. Og það eru alveg stórkostlegir kirkjusögulegir gallar í greinargerðinni og ég kunni ekki við að nefna það þegar að doktor Hjalti var hér að flytja þessa tillögu. Ég ýjaði að því og ég var beðinn um að biðjast afsökunar vegna starfsheiðurs prófessors í kirkjusögu. En þetta er vitleysa sem er hérna. Það er þannig að utanfarir presta til biskupsvígslu voru lagðar af danska ríkinu og konferensráðinu þegar á síðari hluta 18. aldar og það var sparnaður í danska ríkinu og mönnum uppálagt að vígja biskupana heima og þar leggjast þær af. Það er ekki eftir það. Og þetta var danska ríki, þetta er á sama tíma og við fengum fyrirmæli að afnema lénsfyrirkomulagið og staðirnir eru að selja undan sér allar jarðirnar og fara á hausinn og Hannes Finnsson keypti svo Skálholt og þið þekkið þessa sögu sem hafið eitthvað lesið. Og þá er það þannig að þá er aðskilnaður líka búinn að vera á 18. öld milli skóla og kirkja mátti ekki kosta skólastarfið og eftir það erum við að upplifa þennan tíma þegar við erum með glorsoltna fátæka skólanemendur og Hólavallaskóli var nú ekki til fyrirmyndar af því það átt að kirkja mátti ekki styðja skólann og þetta er þessi tími, þessi öld sem að ýmislegt breytist og við förum á Horrimina og Geir Vídalín, fyrsti biskup Íslands, lifir við sára fátækt og hefur ekkert til viðurværis í raun og veru í Laugarnesi. Og þá er það þannig að þetta er svo mikill vandræðatími. 1909 er hluti af sjálfstæðisbaráttunni og vakningunni og þá kemur inn þessi viðbót að það er ekki við hæfa að við þurfum að þiggja biskupsvígslu hjá dönskum biskupum, ekki dönskum biskupum, það gengur ekki. Og svo er þetta þannig, þetta er þróunin. Þetta er ein rétta saga, það er rangt með farið í þessari greinargerð og hún er til skammar á margan hátt að leggja hana fram hérna á kirkjuþingi. Nú síðan ætla ég aðeins að slá á eina mýtu eins og þetta hafi verið bara allt í ljóma. Ég er af vígslubiskupum kominn og ég er náskyldur biskupum Íslands í gegnum tíðina og af mörgum biskupum kominn. Þannig ég hef kynnt með söguna þeirra mjög vel og það hefur oft verið bara mikill vandræðagangur á milli biskups Íslands og vígslubiskupana alveg frá 1909 og það er oft komið upp vandræði. Ég nefni bara eitt lítið dæmi af því að það er verið að tala um að það er verið að minni kosning fyrir vígslubiskup í þessum tillögum og þá er nefnilega ágætt að rifja það upp þegar Jón Helgason fer að Hólum
og er að fara að vígja séra Hálfdán Guðjónsson stórfrænda sinn, sem var þá sóknarprestur á Sauðárkróki, að þá ætlaði hann að hafa svona aðeins minni biskupsvígsla því þetta var nú bara vígslubiskup. Og átökin voru þar vegna þess að það var bara tekist á þessu mál og Jón Helgason harður og menntaður og mikill biskup Íslands og þurfti enga aðra biskupa til að vinna fyrir sig nokkurt einasta biskupsverk. Hvað þá að fremja, það hefði nú aldrei hvarflað að svona mönnum. Það er ömurlegt orðalag í þessum tillögum og enn eitt til skammar. Og þá var það þannig að séra Hálfdán lét bara ekki bjóða sig þetta vegna þess að hann var eiginlega alveg jafn vel menntaður og vel fær og jafn ættaður og séra Jón. Svo hann lét bara söðla hestan í Skálholti og bjóst til brottfarar og kom út á hlað. Á Hólum segi ég, fyrirgefðu, þetta var á Hólum. Ég misti mig aðeins. Og þá var hann bara komin út á hlað og er að fara á vígsludegi sínum. Hann lét ekki bjóða sér þetta. Og Jón Helgason var sjálfur að fara á eftir honum að ná í hann og breyta þessari ætlan sinni að veita honum minni biskupsvígslu af því að hann væri bara vígslubiskup. Þetta eru tillögurnar ykkar. Og svo er það er eitt sem ég ætla að nefna sem er þá efnislegt. Þetta var bara smá krítík. Ég ætla ekki að lýsa samskiptum afa vígslubiskups og frænda Sigurbjörns Einarssonar. Ég ætla að hlífa ykkur því, en það gekk ekki vel. Nú síðan er þannig ég er bara að segja þetta vegna þess að það hefur ekki verið í lagi þetta fyrirkomulag sem verður að hóa upp núna og reyna að setja í skýin og leggja fram eins og það sé eitthvað fyrirmynda fyrirkomulag. Það var ekki rétt og það er röng, þetta er okkar öld í dag að endurtaka eitthvað sem er rangt og halda að það verði bara satt með tímanum. Þetta er sem sagt, allt er sannleikur. Síðan ætla ég að nefna eitt atriði að því einhvern hlýti að renna á tíma að það var í raun og veru oft erfitt að hafa alvöru samráð eða samstarf á milli vígslubiskupa og biskups Íslands vegna þess og biskup Íslands var lengi vel af öldinni bara einræðis herra, þetta er konungsvalds hugmyndin. Og þá var það þannig að það var mjög erfitt vegna þess að presturinn vígslubiskupsins var bundinn í prestsþjónustu. Hann var bundinn á sínum stað og hann var ofta ekkert nálægt heldur hinum fornu Hólastöðum og Skálholti. En það var erfitt fyrirkomulag. Kollegial samráð og samstarf til samsinnis eða til konsensus, það er mjög mikilvægt fyrir biskup Íslands að hafa vígslubiskupana með sér og ég tala þarna bara af fullri reynslu. Það hefur oft verið mjög gott fyrirkomulag að geta átt það. Og þá er öfug rök að draga þá út úr þessu, gera það minna mögulegt að halda góðu kollegial samstarfi og lífi og samtali sem að biskup Íslands þarf lífsnauðsynlega á að halda að mínu mati. Á sama tíma og við erum að leggja fram og eiginlega það er búið að vera að vinna að stefnu að vera að vinna að stefnu að stækka prestaköllin til að auka samstarf og kollegial styrk með því að presta vinna margir saman í einu prestakalli. Þá er þetta allt í einu bara öfug þróun þegar ekki að vera þar. Nú verði vígslubiskup sérstaklega gerður og fyrst og fremst gerður að presti, þá heyrir hann undir prófastinn. Það getur verið mjög óheppilegt fyrirkomulag. Og svo ætla ég aðeins að nefna svolítið í lokin, fyrir utan það hvað mér finnst háðulegt og alveg leið típist, að það skulle vera landsbyggðarfulltrúar sem leggja til að slátra blómlegu og öflugu og mikilvægri starfsemi á landsbyggðinni. Það er akkurat alltaf þannig. Nú, já, tíminn er sem sagt búinn og ég er líka bara búinn svolítið. Takk fyrir þetta. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og eftir honum talar Einar Már Sigurðarson. Forseti, það er svo sem ekki ekki hægt að bæta mörgu við það sem Kristján segir og lengja þar með fundin, en mér langaði að draga það fram kannski að einfaldar starfsreglur eins og þessar kollvarpa heilu kerfi í mínum huga og mér datt í huga að segja ef þetta er kirkjan, þetta blað,
Eigum við þá að segja að þetta hérna á hot séu vígslubiskuparnir eða vígslubiskupsþjónustan, og ef ég ríf það af, þá hef ég ekki til þess að halda í. Þetta segi ég vegna þess að við höfum fyrirkomulag sem hefur verið að þróast og breytast og er svona í dag, og að koma með starfsreglur sem í raun og veru gjörbreyta miklu meiru heldur en bara nokkrum greinum. Það er kollvarpa heilu kerfi. Ef við ætlum að kollvarpa heilu kerfi, þá verðum við að átta okkur á því hvaða kerfi við erum að kollvarpa og gera það með einhverjum heildstæðum þætti en ekki í líki breytinga á starfsreglum. Þetta er grundvallar breyting á kerfinu. Og ég gekk nú einu sinni með vígslubiskupinn í maganum, fekk svo að verða prestur í Skálholti í smá tíma og þetta er svona smásaga. Og það var hringt og það var konuhópur sem ætlaði að koma í Skálholt og fá kynningu og spurðu vígslubiskupinn, og ég náttúrulega átti að svara þarna og sagði hann er annars staðar að sinna sínu en ég get verið, og hélt að ég væri svona sætur og myndalegur, en þá sagðu þær þessa setningu sem sló mig alveg kaldan: okkur langar að hitta Kristján, vígslubiskupinn. Svo sagði ég, en ég er bara miklu sætari. Það hljópi eitthvað í mig, en hún sagði, við viljum hitta biskupinn. Þetta nefnilega snýst líka persónur, því miður, eða til allra hamingju. Ég slapp, og það er líka reyndar, því að hann gat ekki tekið á móti þeim. Ég var að fyndið þarna. Tillaga sem gjörbreytir og kollvarpar. Við erum kannski allt of mikið í því að leggja fram smábreytingar sem eru strúktúrbreytingar. Og ég er frekar talsmaður þess að hafa heildarmynd, þannig við vitum hvert við erum að fara. Ég var starfsmaður hjá Icelandair á Keflavíkurflugvelli og stundum að vera að gera í flugvöllum þar, mikill flugáhugamaður. Það þýðir ekkert að stækka vænginn á flugvél að taka af. Þú er að hafa heildarmyndina, og maður sér það þegar vél er tekin sundur. Það hangir allt saman. Og það er fræg svo saga þegar F-105 orrustuþotur krössuðu hjá Ameríkönum. Í ákveðnum, þau fóru svona á maga eða bakið og þau krössuðu. Út af því að einn smiður, hann vissi það að boltar eiga að fara niður en ekki upp. Og hann sett hann upp, hann sett hann niður. En þegar hún fór á hvolf, þá fór bolti niður og stýri festist. Einn lítið bolti drap fullt af hermönnum, flugmönnum. Og ég segi þetta vegna þess að ég get alveg séð þjóðkirkjuna án vígslubiskupa, en að taka eitt og eitt svona fjöður í burtu, þá hættir kannski fuglinn bara að fljúga. Og í upphæfi skildi endinn skoða. Takk. Og ekki skilja vígslubiskupan eftir hérna. Já, ég skal tafa það. Þá tekur til máls Einar Már Sigurðarson og síðan lýkur Stefán Magnússon, framsögumaður umræðunni. Gjörðu svo vel, Einar Már. Forseti, langar enn einu sinni að þakka fyrir umræðuna vegna þess að ég leit á þennan tillöguflutning ekki síst þannig að það væri nauðsynlegt að fá umræðu vígslubiskupana, og ég tala nú ekki sögufræðslu vígslubiskupana, en leið vil ég taka undir með Steindóri og segja þetta snýst ekki þær persónur sem eru vígslubiskupar núna. Þó svo að vígslubiskuparnir báðir hafa komið hér upp og sagt okkur hvað mikið er að gera, og ég efast ekkert það. Ég efast ekkert það. Ég held að vígslubiskuparnir hafi báðir unnið mikið verk og vinni. Við þurfum hins vegar af og til að eiga umræðu það hvernig við sjáum þetta til framtíðar. Og að því að síðast þessi tillaga það var á öðru kirkjuþingi, og ég held að það sé mjög gott fyrir okkur leikmenn af og til að fá að vera vitni að umræðu svona hluti. 2022 þá var samþykkt á héraðsfundi fyrir austan að leggja bæri niður vígslubiskupaembætti. Maður getur ekki alltaf farið nákvæmlega eftir því, en mér fannst ég með því að vera með, þá var ég svolítið svona að fá þessa umræðu allavega upp á borðið. Og ég tek alveg eftir því að það er ákveðnir vankantar augljóslega á því að vígslubiskup sé sóknarprestur líka. Það fannst
þurfur ekki taka dæmin of langt í burtu vegna þess að Skálholtsstift svolítið stærra, þannig að við getum til dæmis tekið Hildi ef hún nú kosin vígslubiskup og ætti að vera áfram sóknarprestur á Þingeyri. Gæti orðið svolítið strembið að sinna mikið í Skálholti. En svo það hinar vangavelturnar með að vígslubiskupa séu prófastar líka. Það vissulega eitthvað sem að mér finnst bara eðlilegt að sé skoðað og við þurfum að velta upp. Er það snjallt? En svo það ekki síst kannski þessi spurning. Eigum við kannski að færa verkefni frá miðstöðinni hér eitthvað til vígslubiskupanna? Það líka eitthvað sem við hljótum að eðlilegt að ræða og skoða, hvort að það gæti verið. Og við værum þá kannski bara hreinlega þá að efla þessar hluti og ég held að til dæmis þegar það var fyrir austan samþykkt að leggja bara niður vígslubiskupsembættin, þá hafi menn ekki verið að hugsa það þannig og ég heyri og hef alltaf svolítið gaman að því þegar að vera nú í nasir að ég sé að vinna jafnvel gegn landsbyggðinni. Ég hef eiginlega bara allt mitt líf verið að vinna með landsbyggðin og reyna að efla hana og þetta var alltaf hugsað þannig að það mætti vegna þess að í þá tíð þá vorum við náttúrulega að velta fyrir okkur hvað ætti að gera við hverja krónu og við vildum efla þjónustuna. Væri kannski hugsanlegt að efla þjónustuna, skiljiði, og styrkja hlutina vítt og breitt landið. En ég held að við, og það held ég sé mikilvægt, að við bara nálgumst alla umræðu galopið, en ekki að rifja upp tímana eins og Steindór gerði af því hann hefur svo mikið upp að rifja að þegar að leikmenn komu með einhverja tillögu þá mættu bara ákveðin hersing hérna lærðu manna og bara afgreiddi þetta sem bull og þvælu. Mér fannst svona eiginlega að því í sumum ræðum hérna áðan á þessu ég ætti nokkuð að nefna eða fara nánar út í það. Þannig að ég held að við eigum að venja okkur á að fara opin í umræður en ekki að binda okkur einhverstaðar niður og fyrir framgefna niðurstöðu. Og ég segi það þess vegna þessa tillögu að í mínum huga við erum fyrst og fremst það að fá þessa umræðu upp og við veltum þessu fyrir okkur. Hvernig viljum við hafa þetta og vera ekki bara í fortíðarþrá eða nútíma stöðu, við erum að hugsa til framtíðar. Hvernig viljum við hafa þetta til framtíðar? Það er líka rétt sem að Kristján kom skemmtilega inn á að það er auðvitað mjög nauðsynlegt að biskup hafi ákveðið í kringu sig til viðræðna vegna þess að samræða verður að vera mikilvæg því að við viljum ekkert biskupsembætti sem eitthvað einræðisembætti, ekki aldeilis. Þannig að það er mikilvægt að hugsa til þess líka. Þannig að það eru mjög margir fletir á málinu sem að þarf að ræða og það er hins vegar spurning hvernig við getum haldið því áfram. Nú getur vel verið orðalag og ég get alveg tekið undir það að orðið að fremja nú ekki heima þarna endilega inni. Það er nú bara svona, sem maður segir, svona næstu því ásláttarvilla eða það eitthvað. Ég játa það vel þegar ég las yfir þetta bara fór frá hjá mér og þykist ég nú alveg þokkalegur í prófarkalestri. En ég var kannski að flýta mér heldur mikið því að ég get alveg tekið undir það. Það er hægt að finna vissulega miklu betri og mörg dæmi sem við getum nefnt það sem er hægt að orða þetta á annan hátt. Fremja á ekki við þarna, ég er sammála því. En sem sagt, finnum farveg fyrir umræðuna og ræðum hana opið. Það er búið að benda á ýmsa vankanta og það er að taka undir suma þeirra algjörlega, en lokum ekki fyrir umræðuna. Ég held að það sé ekki vanlegt til árangurs og reynum frekar að nálgast þetta á jákvæðan hátt og gleymum ekki þessu að við getum smækkað, eins og sumir segja, þessi embætti, en við getum hugsanlega líka stækkað og fært verkefni. Og ég held að það sé eitthvað sem við eigum að fara að huga að svona þegar við erum búin að ná þessu jafnvægi okkar í rekstrinum, hvort að við eigum þess vegna að færa einhver verkefni allavega út land og hvort að það er vígslubiskupsembættin eru þá til þess velfallin, það er bara eitt af því sem við þurfum að ræða. En enn og aftur, takk fyrir umræðuna. Áður en frummælandi tekur til máls að þá hefur vígslubiskupinn í Skálholti óskað eftir að koma með stutt ansvar eða stutta ræðu. Stutt komment, mér var orðið svo illt í fætinum áðan, ég bara vona að ég hafi ekki verið of hvass í orðum mínum, en það var allavega þannig að takk fyrir þessu umræðu. Ég vildi bara koma á framfæri ákveðnu staðreyndum í sambandi við hvernig biskup Íslands
var þetta forða því að hann yrði ísoleraður eða einangraður í sínu starfi ef hann hefur ekki kollegana í fullu starfi til jafns við sig, að þá nefni ég bara dæmi svona til gamans af Grænlandi og Færeyjum. Þar einn biskup í hvoru landinu en þær þjóðir eru þetta mun fámennari heldur en íslensk þjóð og mun fámennari kirkjur þar, en þetta eru mikilvægar stöður. Og hvað gera þeir? Þeir eru eini biskupar, einn í hvoru landinu. Þeir eru reglulega, annað hvern mánuð, á fundi með dönsku biskupunum, þessum 10 biskupum í Danmörku. Biskuparnir eru þar mjög jafnir, sko. Það er einn prímus sem situr í Kaupmannahöfn og vígir biskupana. Það er einn höfuðbiskup nokkurs konar. En öðru leyti eru þeir, og það er aðalega hlutverki hans kalla sem fundi, og þá kallar hann saman fundi með biskupunum líka frá Færeyjum og Grænland, og þeir mæta þar, vegna þess að það er engum biskupi hollt í nútímanum. Ef við erum í nútímanum, þá er engum biskupi hollt að vera einn. Og þar, ég bara benda á, við værum að skilja biskup Íslands eftir einan í sínu starfi að mestu leyti ef að vígslubiskupur situr í Ennishreppi eða á Höfn. Og það er bara þannig að hann á erfitt með að sinna forsvari sínu sem vígslubiskup og gæta sérstakrar ábyrgðar á staðnum ef hann er í fullu starfi sem vígslubiskup. Og væntanlega má búast við því að vígslubiskupsembætti færist aftur til Reykjavíkur eins og það var komið. Og ef þetta er ekki bundið við staðina. En ég vildi bara koma svo framfæri bara aðeins til upplýsinga varðandi stöðu biskupana á Grænlandi og í Færeyjum. Þeir eru ekki einir á þennan hátt. Það kollegial samráð og samfélag er absolutt mjög nauðsynlegt fyrir fólk í þessari gríðarlega merkilegu stöðu svo að þeir brenni ekki upp. En takk fyrir þetta. Þá tekur Stefán Magnússon til máls. Forseti, ég þakka honum fyrir þessa nokkuð fyrirséðu umræðu og ég get allavega frætt félaga Kristján á því að hún var mun hófstilltari núna heldur en hún var 21-22, þar sem hún fór allnokkuð úr böndunum. Það var svo sé vígslubiskupar rætt hér málin og þeir sem hafa mikinn áhuga að vera vígslubiskupar og svo örfáir aðrir og ég vil þakka þessa umræðu. Nú er það svo að við höfum verið að ræða mikið að við þurfum að breyta skipulagi þjónustunnar og það er heilmikil umræða búin að vera hérna það nú þegar á þinginu. Og þar eru vígslubiskupar með stórt verkefni á biskupafundi. Gera mér ráð fyrir því að sá fundumunin leggja til að embætti þeirra verður lagð af. Ég ger ekki ráð fyrir því. Svona stofnanastruktúr eins og við höfum hér, hann hefur þann tendens að hafa undir sig og hækka turninn. Þannig að maður horfir bara á struktúrin. Og það er líka rétt og skylt að taka það fram að þessi tillaga snýr með engum móti að þeim sem í embættum sitja núna, miklir sómadrengir, sem ég þekkja góð einu. En það hlýtur að vera möguleiki að velta fyrir sér hvort að við eigum að gera þetta með öðrum hætti heldur en nú hefur verið gert undanfarið. Það er líka hægt að velta fyrir sér hvort að við eigum bara að leggja þetta algjörlega af, bara með öllu, sko. Þetta er líka svo sem velti fyrir okkur eigum að hafa einn biskup, einn vígslubiskup. Og undrast það að ég skuli leggja þetta fram að verandi landsbyggðarmaður. Það er nokkuð sérstakt. Ég hef aldrei haft áhuga á því að öðru en því að hafa þjónustuna góða, sko. Og
þjónustuna í sóknunum. Og það er það sem gildir að þjónustan í grasrótinni sé góð. Vígslubiskupsembættin eru ekki í sjálfu sér að þjónusta grasrótinu í þeim skilningi sem að prestar almennt gera, þó að þessi tveir heiðursmenn hafi virkilega sinnt því við núverandi aðstæður eða þessum aðstæðar sem uppi hafa verið. Þá hefur alltaf eins geta sinnt því sem prestar, sóknarprestar. Þannig að það er líka rétt að taka fram að þessi tillaga, ég glemdi nú að gera það þegar ég lagði fram málið, hún var lögð fram sannanlega af Hjalta Hugasyni í 18. máli 21-22 eins og Gísli kom hér inn á áðan. Tillagan var síðan dregin tilbaka eins og mörg önnur mál á því þingi. Ég held að það hafi verið bara allavega 4 mál sem voru dregin tilbaka til þess að reyna að ljúka þinginu til að færi ekki allt í einhvern hávaða hérna. Og þegar Dr. Hjalti Hugason dró málið tilbaka þá tók hann það sérstaklega fram að það væri ekkit úr myndinni og þyrfti að koma upp aftur til afgreiðslu, svo því sé haldið til haga. Ég hef ekkert sérstakann áhuga á sögurómatík og það að hafi verið vandræðagangur milli vígslubiskupa og biskups á síðustu öld, þá er það nú ekkert nýtt í mínum eyrum svona á seinni tímum líka. Auðvitað hefur verið hægt að leggja fram vangaveltur þetta með öðrum hætti, en fyrirkomulag okkar hér á kirkjuþingi er með þeim hætti að það er ekki opið hér fyrir almennar umræður málefni. Annaðhvort leggur fram starfsreglubreytingar eða þingsályktun. Það kannski er það sem vantar hér á þinginu er góður tími í almennar umræður sem var hér fyrir nokkrum árum síðan gert einu sinni. Þetta var 2 tíma umræður, menn gæti bara sagt það sem vildu og það sem vildu. Það voru bara mjög góðar umræður sem þar fóru fram. En möguleikinn að opna á mál er ekki mikil í okkar kerfi. Nú, ég legg bara til að þetta fari í löggjafarnefnd og til annarrar umræðu. Takk. Fyrri umræðu er lokið. Þeir sem geta samþykkt að máli fari til síðari umræðu, gjör svo líka merki. Ég held að ég verði að biðja teljara að telja. Þeir sem er á móti að máli fari til síðari umræðu, gjör svo líka merki. Þeir sem eru með því að máli fari í seinni umræðu, gjör svo líka merki. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Samþykkt er að máli fari til síðari umræðu. Lagt er til að máli fari til löggjafarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel að gefa merki. Þeir sem er á móti að máli fari í löggjafarnefnd, gjör svo vel að gefa merki. Málið fer til löggjafarnefndar, það er samþykkt. Fyrir er tekið þá 14. mál á þingskjali 14 af fyrri umræða tillaga á starfsreglum breytingu á starfsreglum kjaranefnd þjóðkirkjunnar númer 12 frá 2021-22 stjórn þjóðkirkjunnar samþykki kjarasamning. Flutningsmaður er Rúnar Vilhjálmsson og aðrir úr stjórn.
og tekur þá Rúnar Vilhjálmsson til máls. Já, forseti. Eins og kunnugt að þá voru nýlega gerðir kjarasamningar í kirkjunni og kjaranefnd annaðist þá samningagerð af hálfu þjóðkirkjunnar. Fyrirkomulagið var með þeim hætti að kjaranefnd var heimilt að gera þessa kjarasamninga sem að nota bene skuldbinda kirkjuna að stórum hluta, þjóðkirkjuna þar að segja. Þetta er stærsti útgjaldaliðurinn sem þarna verið að sýsla með, án þess að þeir samningar þyrftu staðfestingar á nokkrum stað innan kirkjunar. Og þetta er óvinnulegt og reyndar viðurkennt af kjaranefndinni sjálfri að sé óvinnulegt. Það er mjög algengt í félögum að kjarasamningar séu gerðir með fyrirvara samþykki stjórnar. Og þá fara þeir eftir atvikum þá í samþykkt hjá stjórn eða ekki, og ef þeir eru ekki samþykktir, sem er nú sjaldgæfara, ef þeir eru ekki samþykktir af stjórninni, að þá þarf að setjast aftur að samningaborði varðandi einhver ákveðin atriði samningsins. Þetta má segja líka að styrki með vissum hætti stöðu samningahópsins eða í þessu tilfelli kjaranemndarinnar að geta sagt, já, þetta yrði nú aldrei samþykkt og svo framvegis. En hvað sem því líður að þá er þessi staðfesting ekki fyrir hendi í okkar reglum. Á sama tíma og verður að fást við mjög kostnaðarsöm málefni. Þessu held ég að sé alveg bráðnauðsynlegt að breyta og þess vegna er þessi tillaga lögð fram. Hún er orðuð þá svona: við 3. grein bætist nýr málsliður svohljóðandi: samningar kjaranefndarinnar skulu þó undirritað með fyrirvara samþykki stjórnar þjóðkirkjunnar. Og 2. grein, starfsreglur þessar eru settar með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77/2021 og öðlast gildi þá við birting. Það er önnur tillaga hér sem hefur verið sett fram eftir vill í framhaldi af þessari það að kirkjuþing samþykki kjarasamninga. En það er heldur viðurhluta mikið, því þá gæti nú farið svo í framtíðinni að kirkjuþing, sem ætti náttúrulega erfitt með að fjalla einstök atriði þarna út af fyrir sig sem svo stór hópur á einu þingi, fyndi að einhverjum atriðum og þá þyrfti að fara aftur að samningaborð og þá þetta efna til annars kirkjuþing síðar. Nú starfar stjórnin í umboði þingsins og milli þinga er eðlilegt að stjórnin geti þá staðfest líka samninga og síðan er auðvitað gerð grein fyrir þeim á næsta þingi og umræður geta þá orðið þá samninga sjálfsögðu. En ég tel að þessi tillaga sé raunhæf, hún sé eðlileg, hún sé í samræmi við það sem tíðkast og hún tryggir líka að það sé ákveðið aðhald í kringum störf samninganefndarinnar vegna þeirra gríðarlega miklu fjárhagslegu hagsmuna sem þarna er undir. En ég ætla ekki að fara frekar onni í þessi atriði greinargerðarinnar en ég held ég hafi nefnt þessi atriði öll hér. Takk. Orðið laust 14. mál. 2 hafa óskað eftir að taka til máls. Óskar Magnússon og síðan Steindór Haraldsson. Óskar tekur þá fyrst til máls. Forseti, það er rétt hjá Rúnari að það er fullkomlega óeðlilegt að kjaranefnd hafi einræðisvald og þurfi ekki að fá samþykki einstæðar fyrir þeirri niðurstöðu sem hún kemst að. Það er hins vegar ekki rétt að það sé almennt þannig að það sé kjarasamningur sé skotið til stjórnar. Það er miklu algengar eins og við vitum held ég flest að þeir fara til félagsfunda og þeir til dæmis, ég ger ekki ráð fyrir því að prestafélagið
látið stjórnina nægja til að samþykkja kjarasamning sinn, heldur haldi hún félagsfund, haldi prestafélagið félagsfund. Og það liggur því beint við að kirkjuþing geri þetta. Það eru samt alveg réttilega á því nokkur vankantar sem að ég hef sérstaklega áhuga á að fjalla hér og gerði fyrr í dag. Að það er náttúrulega ekki gott að það eru þá að minnsta kosti 12 á þinginu sem að hafa beina hagsmuni af þeim samningi, og þeir neita nú að víkja, en þeir ættu nú kannski að gera það ef þannig stæði á. En þetta er ekkit viðurhluta mikið að halda kirkjuþing til þess að samþykkja kjarasamning. Það er bara gert rafrænt, bara haldinn einn rafrænt fundur, það tekur klukkutíma og þar er málið samþykkt eins og gert er víða í stéttarfélögum og í félögum vinnuveitenda. Þannig að ég held að þetta sé ekki stjórnarmál, ég held að þetta sé málefni kirkjuþings og það sé ekkit mál að koma því við. Það er rétt að bæta því við að það er annað, það liggur fyrir hér mál sem gerir ráð fyrir því að þetta fari fyrir kirkjuþing og kannski rétt að sameina þessi mál og taka þau þannig áfram. Til máls tekur Steindór fellur frá málinu, þá tekur Kristján Björnsson vígslubiskup til máls. Forseti, bara koma að hérna einu svona tæknilegu atriði, þetta er góður punktur hjá Óskari, að sko hjá prestafélaginu það er ekki fundur kjarasamningarna, það er einfaldlega kosning. Það er bara kosið það er bara sendt út rafrænt og bara kosið, og eins gæti það þá verið ef að menn vilja útfæra það svona tæknilega hér gagnvart kirkjuþinginu, að þá gætu leikmenn á kirkjuþingi kosið eða fulltrúar í þinginu og væntanlega eru prestarnir sem þeir eru búin að kjósa samningin sín megin í prestafélaginu, þannig að þeir þurfa ekki að kjósa aftur. Þetta er ekki einu sinni spurning vanhæfi. Þannig að það væri hægt að útfæra þetta þannig, og ég bara legg svona bara að því mér fannst ekki koma nógu vel fram að það er engin fundur eða umræður hjá prestafélaginu kjarasamningin, hann er bara einfaldlega borin upp til atkvæða eins og gerist á vinnumarkaði. Og eins gæti það þá verið með kirkjuþing ef að það væri. Þetta er ekki í raun og veru, þessi tillaga gæti raun og veru ekki falið í sér að stjórn þjóðkirkjunnar væri eitthvað að fara að ræða samningin efnislega, annarkvort er bara með á móti eða samþykkja eða ekki samþykkja. Þetta er svoleiðis fyrirkomulag eða svoleiðis fyrirbæri. Þannig ég bara gauka þess að hérna í umræðinu, þetta er svona bara tæknilegt. Takk. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, ég er að hugsa að fara að læra lögfræði. Núna er ég að grínast. Það er rosalega gaman að ræða við lögfræðinga starfsreglur og lög og svona, því það er ágætt að vera þokkalega inn í því hvað við samþykkjum hér á þessu þingi, en starfsreglur kjaranefnd þjóðkirkjunnar og hlutverk kjaranefndar er alveg skýrt að það er að fjalla þóknanir okkar kirkjuþingsfulltrúa allra. Þannig að leið og kjarasamningar eða allar ákvarðanir kjaranefndar koma hér fyrir kirkjuþingið, að þá erum við aftur öll vanhæf. Það er bara þannig. Til dæmis rætt þetta, er stjórnin orðin vanhæf ef hún þarf að samþykkja kjarasamninga? Stjórnin er kosin til þess að hafa þetta batteri, og aftur eru komið ákveðin ómöguleika þarna. En það verður eitthvað batteri að samþykkja ákvarðanir kjaranefndar, held ég, og því tel ég að stjórnin væri bær til þess miklu frekar heldur kirkjuþingið. Og svo langar mig til þess að minna okkur á að það var ákveðið hérna á kirkjuþingi að engin kjaramál presta eða annara komi hingað til umfjöllunar á þessu þingi. Mér var fallega bent á það þegar ég talaði hérna fyrir tillögu varðandi að bara flata niðurskurð, eitthvað 30% niðurskurð á öllum launum, og ég dró málið tilbaka. Það geta allir ánægð með að ég skyldi draga tilbaka, en ég gerði það samt vegna þess að þetta kirkjuþing ákvað það við værum ekki að ræða þetta. Og við erum margsins að brjóta þetta aftur. En ég lít svo á, þó einhverju dæsi, að þessi staðfesting á
samningum og yfirleitt kjaramálum eigi heima inn á stjórn frekar heldur en hér inn á kirkjuþingi. Takk. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttur, eftir henni tala Margrét Eggertsdóttir og síðan Rúnar Vilhjálmsson. Forseti, að því hér voru lesnar upp áðan fyrir okkur reglur vanhæfi sem ég var svolítið undrandi að þurfti að lesa fyrir okkur því ég held nú bara kirkjuþing og kirkjuþingsfulltrúar þekki þessar reglur mjög vel. Það bara skylda okkar þegar við tökum hér þátt í kirkjuþingsstörfum að kynna okkur þessar reglur. Með þess að allar reglur vanhæfi eru mjög mikilvægar og skipta miklu máli á öllum stigum kirkjunnar hjá okkur. Og þess vegna verðum við líka svolítið að gæta þess hvernig við tölum þessar vanhæfisreglur. Við höfum ekki fara alltaf að tala þær en þetta séu bara svona eitthvað léttvæga reglur. Þetta er mjög mikilvæga reglur sem við verðum að sjálfsögða fylgja og tekja mjög vel. Og það held ég að kirkjuþing geri. Hérna erum við að ræða ákveðin formlegheit sem verða líka verið réttum farvegi hjá okkur og líka mjög mikilvægt að það sé tryggt. Við vorum, þegar við samþykktum þarna varðandi kjaranefndina, að þá var mikil umræða það hvort að hún ætti að hafa alveg fullt umboð og mikið að ræða þetta á kirkjuþingi eða hvernig við ættum að orða það, svo það yrði nógu skýrt. Þannig að það kemur ekkert óvart að fá þessar reglur núna, þessa tillögu, að það yrði þá staðfestingu stjórnar og mér finnst stundu gleyma því líka að stjórnin alltaf bara starfar innan í umboði kirkjuþings. Þannig að mér fannst þetta að vera svona eðlilegu farvegur eins og stjórnin er leggja til núna og svo líka náttúrulega þar að auki er við alltaf bundin fjárhagsáætlinu og fjárhagsrammanum sem kirkjuþing setur. Þannig að mér finnst svona næstu því við vera komin með alla þá fyrirvara sem við þurfum vegna þess að þetta þarf alltaf verið inn í þeir ramma sem að kirkjuþing setur að því hér liggur fjárstjórnarvaldið og það er alveg skýrt, þess vegna sköpum við ramman og stjórnin starfa síðan í umboði og þess vegna finnst mér eðlilegt ef að þarna sé staðfesting stjórnar. En aðalega bara að þeir sem þekkja best til hvernig þessi formlegheit eiga að vera, að það sé skýrt að við reynum að fylgja því. Til máls tekur Margrét Eggertsdóttir, eftir henni tala Steindór Haraldsson og síðan Rúnar Vilhjálmsson. Og þar með ljúkum við þessari umræðu. Af því að ég hef starfað fyrir stéttarfélag og veit hvernig þetta er gert þar, að þá er það nú venjan áður en lagt er út í kjaramál og kjarabaráttu að hvor aðilum sig seti sér ákveðið markmið, bæði þau sem vilja ná hærri launum og þeir sem vilja ekki fara hærra og kjaranefndir starfa yfirleitt þá í samræmi við það sem ákveðið hefur verið. Og þurfi þær að fara fram úr því eða niður fyrir það sem ákveðið hefur verið, þá kannski þarf einhvers konar heimild en ég held að þurfi ekki þingið að samþykkja það, prestarnir samþykkja náttúrulega sinn samning eða hafnanum. Fjárhagsáætlun hlýtur að segja sitt það hvað hægt er að hækka laun, hvað hægt er að gera. Og þingið á ekki að þurfa að samþykkja það fyrirfram nema með fjárhagsáætlun. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Rúnar Vilhjálmsson og lýkur þá umræðunni þetta mál. Forseti, ég er svo sem ekki miklu við þetta bæta en að því að Malla kom hérna inn á hæfisreglurnar áðan, þá þurfti ég nú að starfa undir þeim á öðrum vettvangi mjög mikið og megin reglan var sú að þegar að maður mat sjálfan sig vanhæfan þá fór maður út. Það var ekkert mikið það að vera verið að segja að þú ert vanhæfur. En það var vísað til eigin samvisku með það, samkvæmt vanhæfisreglum, þá met ég það svo að ég sé vanhæfur og þá fer ég út. Þetta er svo venja sem að ég hef vanist. Mér finnst sjálfsagt að
það batteri sem að við höfum, sem hefur fjárstjórnarvaldið, ef að stjórnin hefur það, þá á að bera þetta undir hana. Ef ekki, þá á að bera þetta undir þingið, og ég held að sé minna mál fyrir þingið að kjósa kjarasamning heldur prestafélagið. Þess vegna held ég að það eigi að vera hér inni. Og sennilega það líka rétt, lögfræðilega séð. Svo ætla ég að segja ykkur annað, ég veit ég verði reiðsum, en það alveg að koma kaffi, svo þetta allt í lagi. Það til svolítið hugtak sem ég heyrði einu sinni innan okkar vébanda, að því að Arna var að tala að það væri gaman að læra lögfræði. Það eitthvað sem ég veit ekki hvað það kennt, en hugtakið til og heitir prestalögfræði. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og lýkur umræðinni. Elínborg Sturludóttir, vilt þú þá ekki bíða? Elínborg Sturludóttir hefur beðið orðið. Virðulegi forseti, umræðurnar hér í dag hafa valdið mér alveg gríðarlega miklum vonbrigðum og ég er komin hér í ræðupúlt til þess að lýsa því yfir. Mér finnst kominn tími til þess að kirkjuþingsfólk snúi bökum saman, sýni hvert öðru virðingu og hér sé ekki alið á óeiningu í okkar hópi. Ég er þeirrar skoðunar að við eigum að treysta kjaranefnd þjóðkirkjunnar fyrir því að koma með tillögur og semja við hlutaðeigandi aðila kjör presta. Framlag hins opinbera til þjóðkirkjunnar helgast af því hvernig launakjör háskólamenntaðra starfsmanna í þessu landi þróast. Okkur öllum kunnugt það að þetta það bil 75% af útgjöldum þjóðkirkjunnar. Ég held að sé ekki heppilegt að kirkjuþing þurfi að samþykkja þessa kjarasamninga. Ég held að við eigum að treysta kjaranefnd til þess að semja við forsvarsmenn prestastéttarinnar. Verkamaðurinn verðugur launa sinna og ég held að við eigum að verja tíma okkar hér í það að vinna kirkjunni gagn en vera ekki átökum eða ala óeiningu. Og ég held að við þurfum að það nóg verk að vinna og við eigum ekki að verja tíma okkar eða eyða honum í karp hluti sem í raun og veru eiga ekki vera hér til umræðu. Og ég vona að við getum snúið bökum saman og unnið þjóðkirkjunni til heilla. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson. Já, forseti. Það rétt sem að Óskar Magnússon nefndi að það oft sem að félagsfundir fjalla kjarasamninga og svo líka kosið þá. Þetta fer svolítið eftir því hvort við erum að tala stofnanir eða félög og svo framvegis. Fyrirkomulegið svolítið ólíkt. En stjórnir koma líka að því og það hefur ákveðna kosti að leggja þetta mál fram með þessum hætti. Ég held að flesti geti verið sammála það að það sé hollt og eðlilegt að kjarasamningar fái staðfestingu þegar þeir eru gerðir. Nú það þannig með kirkjuþing að hún ákveður fjárhagsrammann og það svigrúm sem til staðar Hvort kirkjuþing þurfi síðan að fara inn í kjaraatriði eða meta þau í ljósi þessa ramma, það tel ég óþarflega viðurhlutamikið mál. Það verkefni stjórnar í umboði kirkjuþings á grundvelli þessa ramma að leggja þetta mat milli kirkjuþinga. Og hún getur komið saman hvenær sem og nánast fyrirvaralaust til þess verks.
óðum og kjarasamningar eru gerðir. Ég held líka að það sé mjög mikilvægt, og ég kom ekki inn á það hérna áðan, að með þessu fyrirkomulagi er stjórn og framkvæmdastjóra haldið upplýstum þessar kjaraviðræður. En eins og fyrirkomulagið núna, að þá veit hvorki framkvæmdastjóri í raun og veru né stjórn fyrir en eftir á nánast hvað hafi verið samið við borðið. Þetta er ekki nægilega heppilegt að mínu mati. Og ég verði að segja samt strax og taka það fram hér að kjaranefndin stóð sig með ágætum. Hún fór ekki fram úr því svigrúmi sem hún hafði, en samráðið hefði mátt vera meira. En þetta var afleiðing af fyrirkomulaginu sem við höfðum sjálf ákveðið og skrifast ekki persónulega á kjaranefndarfólk. Og svo kannski hefði líka mátt segja að tímasetningin var heldur óheppileg því að kjaranefnd var kannski heldur fljót á sér því að ríkið var ekki búið að ganga frá sínum kjarasamningum og hækkun gaggjaldsins miðast við kjarasamninga ríkisins. En þetta fór nú allt vel, en ég held bara að það sé mikilvægt að stjórn og framkvæmdastjóri séu upplýst gangmála í þessum kjarasamningsviðræðum, eins mikilvæg og þau eru fyrir kirkjuna. Og það er þess vegna fyrst og fremst sem við erum að leggja þetta til. Við heldum að það verði hollari og betri starfshættir út úr því. Og varðandi kirkjuþingi, það var það nú reyndar þannig að kirkjuþing hafði beðist undan því að taka þátt í afgreiðslu kjaramála. Og þess vegna lentum við í þessu limbói með kjaranefndina. Og nú erum við að leggja til að því ljúki. Takk. Fyrri umræðu lokið 14. mál. Þeir sem geta samþykkt að máli fari í síðar umræðu gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari til löggjafarnefndar. Þeir geta samþykkt það gjöra svo vel að gefa merki. Ykkur á móti. Það samþykkt samhljóða. Fyrir þá tekið 19. mál sem er eiginlega samskonar mál nema aðeins með breyttu. Það er tillaga af starfsreglum með breytingu af starfsreglum kjaranefnd þjóðkirkjunnar og flutningsmaður Stefán Magnússon og fleiri og framsögumaður tekur nú til máls Stefán Magnússon. Forseti, ég flyt hér 19. mál sem er svona sama meiði og það mál sem var hér flutt áðan, þó með smá breytingu. Ég vind mér bara beint í 1. grein. Við 3. grein bætist nýr málsliður svohljóðandi: samningar kjaranefndar skulu þó undirritaðir með fyrirvara samþykki kirkjuþings. Í þessari tillögu stendur sem sé kirkjuþing, en í fyrri tillögunni sem hér var flutt stóð stjórn. 2. grein: við 2. málsgrein 4. greina bætist við orðin og ákvörðun þóknanir og þingfararkaup. Við 4. grein bætist við nýr málsgrein svohljóðandi: birta skal á opnu vefsvæði þjóðkirkjunnar kjarasamninga sem kjaranefnd gerir. Einnig skal birta ákvæði kjaranefndar laun biskups og vígslubiskupa, ákvarðanir aðra greiðslur svo og upplýsingar laun og þóknanir. 3. málsliður 5. töluliður 2. greinar starfsreglna fellur brott. Og þetta er sagt með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjunnar nr. 77/21. Það er skoðun flutningsmanna að það sé eðlilegt og sjálfsagt að bera þetta undir kirkjuþing þegar búið að gera kjarasamninga hans sé gerður með fyrirvara samþykki kirkjuþings. Við erum sammála það, þessir flutningsmenn og hinir fyrru, að það gengur ekki að hafa þetta algjörlega á höndum samninganefndarinn einnar. Það er alveg ljóst. Þetta er eiginlega spurning hvort að 3 stjórnarmenn eigi að staðfesta þetta eða leikmenn á kirkjuþingi. 3
3 stjórnarmenn, það eru 2 vanhæfir. Eða þá leikmenn á kirkjuþingisvæði. Og það er minnsta máli að boða til rafræns fundar til að fá þetta afgreitt. Það sem er líka mikilvægt í þessu umræðu, sem kannski ekki beint umræða þessa tillögu, en það er að eigi sér stað samtal við kjaranefnd áður en að staði farið. Og mér finnst ekkert óeðlilegt að það sé á höndum stjórnar. Það er hins vegar eðlilegt að ef að væri boðað til rafræns fundar leikmanna til að afgreiða kjarasamning, þá væri stjórnarmenn þeir 3 sem maður myndi leggja fyrir fundina. Þetta væri nú, þeir væri búin að horfa yfir þetta og allt í góðu og samþykkja þetta bara, og þá fengi þetta bara staðfestingu kirkjuþingsins og allir glaðir. Þetta er það stórt mál, kjarasamningur, það stórt hlutfall af útgjöldum kirkjunnar, og mér finnst sjálfsagt að kirkjuþing komi að því. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson. Forseti, ég ætla nú ekki að eyða tími að ræða fyrstu greinina. Ég er náttúrulega flutningsmaður að tillögunni sem var hér áðan, sem er örlítið öðruvísi, en ég langar að taka undir það sem kemur hér fram í 2. grein varðandi upplýsingarnar. Birta skal á vefsæði þjóðkirkjunnar kjarasamning sem kjaranefnd gerir og svo framvegis. Þetta held ég að sé mjög til bóta, að þetta sé bara gert svona, þetta sé bara birt, því miður er það ekki núna. Ég til dæmis hef ekki séð nýja kjarasamningin. Áður fyrr man ég verð þegar ég var að skoða þetta, þegar við vorum enn að störfum í starfskostnaðarnefndinni, sem við blessunarlega náðum að leggja niður á þessu tímabili núna, að þá gat maður farið inn á PI síðuna og séð kjarasamningin. Hann virðist ekki vera það núna, þannig að ég get hvergi komist í hann svona á opinberum stað. Þannig ég held þetta sé til bóta, og ég held líka, bara því ég er að nefna þetta, að eftir að við tókum yfir og upplýsingalögin gildi ekki okkur, þá eru ýmsir hlutir kannski sem er ekki birtir opinberlega. Við höfum, held ég aldrei, ég man ekki eftir, við höfum tekið svona umræðuna, skiljiði, djúpt það hvað við viljum birta og hvað ekki. En þarna er eitt atriði sem mér finnst bara eðlilegt að sé birt, og þóknarnir úrskurðir allir í kjaranefndinni. Þetta sé ekki verið að fela. Ég held að það geti boðið upp á, skiljiði, einhver leiðinda umræðu, eða hvað er verið að fela, skiljiði, eins og stundum vill verða. Þú veist ekki að henda þér út en því. Síðan er eitt sem að ég held við höfum öll örugglega tekið eftir, sem auðvitað á ekki beint heima hér, forseti, en kannski ég skal bara örstutt minna, þannig að menn fari kannski að velta því fyrir sér. Það er þetta sem gerist við það að við tókum upplýsingalögin, eða þau gildi ekki okkur og við höfum ekki tekið upp. Það er með nafnleyndina í pressumsóknum. Ég veit að það er fleiri með mér sem finnst það ankannalegt að það sækja kannski, tökum ykkur dæmi, 10 pressembætti. Allir mjög ánægðir með það. Svo bara birtist eitt nafn. Þetta er ekki alveg nógu svona skemmtileg ásýnd. Þannig ég segi, sko, annarkvort bara birtum við engin nöfn, skiljiði, eða við birtum bara allir. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og eftir honum Steindór Haraldsson. Já, forseti, ég styð að sjálfsögðu þá tillögu sem ég flutti rétt áðan, en ég er mjög jákvæður gagnvart þessari annarri grein. Það er að segja að við bætum upplýsingamiðlunina hjá okkur, og þessum að styð ég það að þetta mál fái áframhaldandi afgreiðslu og hér í þinginu og fari til nefndar, og það er fyrst og næst vegna annarra greinar, en því ég tel að í henni séu hlutir sem að geti verið til bóta, og þó vissulega megi fara yfir orðalagið nánar og útfærsluna þar, en þetta með að kynna þetta og niðurstöðuna betur held ég að sé mikilvægt atriði. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Arna Grétarsdóttir. Forseti, ég hallast nú að því að það
það geti hugsanlega verið rétt stjórnsýsla að það komi að stjórn fari yfir gerðan kjarasamning, geri það upp við sig eða þeir í stjórn sem það mega og geri þá upp við sig hvaða tillögur þeir leggja til þingsins. Eigum við að samþykkja þetta eða eigum við að synja því? Ég held að það sé hin rétta stjórnsýsla. Því að þetta er ekki spurningin tíma að kalla þingi saman, það er ekkert að kalla það saman. Það er hins vegar bara ein tillaga sem kemur fyrir þingið, annarkvæmt samþykkjum við eða fellum þann kjarasamning sem var gerður og hann hlýtur þá að hafa verið gerður með fyrirvara samþykki þingsins. Ég held að þetta sé einhvern veginn svona og myndi óska eftir því að þetta er tekið til athugunar í þeirri nefnd sem að það kemur í. Til máls tekur Arna Grétarsdóttir og eftir henni talar þá framsögumaður Stefán Magnússon. Forseti, ég kem hérna upp til þess að náttúrulega eins og þið vitið og ég hef greint frá áður að ég náttúrulega ekki samþykkti að máli fari til kirkjuþings heldur til stjórnar eða að kærunefnd taki, en hin greinin ég er algjörlega sammála henni og ég myndi vilja bara bæta við að upplýsingar laun, verktakagreiðslu og aðrar þóknanir. Þannig að það sé alveg á hreinu og alveg sama hvort að kirkjuþingsfulltrúar sendi inn reikninga eða fái þóknana samkvæmt ákvörðun kærunefndar að það komi bara allt fram. Og ég er nú þegar búin að biðja framkvæmdastjóra upplýsingar þetta. Svo langar mig til þess að benda ykkur annað. Kjaranefnd er að ákvarða sjálfur sér laun. Þetta er bara, við getum lesið þetta inn á netinu, bara þetta er inn á kirkjan.is. Kjaranefnd er í þeirri stöðu að ákvarða sjálfur sér laun, hún kostar heilmikið og líklega rétt tæpar 9 milljónir eða svo á ári og hún ákvarðar sjálfur sér hærri laun heldur en öðru nefndafólki. Skoðið þetta bara á netinu. Á meðan að við fáum 3.018 krónur á tíman að þá fær kjaranefnd 315 krónur, já. Ég ætla að hækka launin okkur 3 krónur. Þá er kjaranefndin búin að ákveða formanni 18.000 krónur á tíman og það bil rétt rúmlega og öðru nefndafólki 12.000 rúmar. Þannig að þetta er svolítið áhugavert að við tölum þetta og þess vegna gott að þetta fái mögulega verði að stjórnin sem ætti að ákvarða síðan kjaranefndinni launin en ekki hún sjálf ef við ætlum að reyna að vera svolítið nákvæm í þessu öllu saman. En endilega ég ætla svo sem ekkert að flytja sérstaka breytingartillögu en það þarf að setja verktakalaun líka inn í þetta vegna þess að það eru einhverjir kirkjuþingsfulltrúar sem að senda verktakagreiðslur og ég veit ekkert hvers vegna það er að hvort það er heimilt fyrir því og við þurfum bara að skoða það í fjárhagsnefndinni. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og lýkur þá umræðunni. Forseti, þakka jákvæðar undirtektir og gerir ráð fyrir að við í löggjafarnefnd reynum að smíða úr þessu plagg sem að menn getur vel við unað og með þeim hugmyndum bæði frá Örnu og Steindóri við það verður rætt í nefndinni. Fyrri umræðum 19. mál er þá lokið. Lagt er til að máli fari til síðar umræðu þeir sem geta samþykkt það. Gjör svo vel ekki að merki. Er einhver á móti? Það er samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari til löggjafarnefndar sem geta samþykkt það. Gjör svo vel ekki að merki. Er einhver á móti? Það er samþykkt samhljóða. Þá ætlar forseti að gefa kaffihlé núna. Við gerum ráð fyrir kvöldfundi. Þannig að það verða svona pitsur á borðstólum 6-leytið. Þannig að við nú
búin?
þegar sóknarsambandið var stofnað, það var rétt fyrir COVID og það gekk alveg ágætlega, svo eiginlega bara betur en maður þorði að vona, en undirbúningurinn af þessu var mjög mikill. Ég hafði hringt nánast í hvern einasta formann sóknarnefnda allt land, og þeir voru þá 270, og það talsvert mál að var erfitt að ná þessu saman, og það sem við gerðum í undirbúningi að stofnun þess, við gerðum samþykktir, við gerðum margt sem við undirbyggum og mikil grasrótarvinna var unnin. Síðan þegar þetta búið, það var aldrei upphaflega hugsað að þetta sóknarsamband væri eitthvað til höfuðs leikmannastefnu eitthvað. Ég hafði verið þar eins og grár köttur frá upphafi eins og hér og byrjaði þar því að Jón Ísberg, sýslumaður, fór á fyrstu leikmannastefnuna og honum var svo leiðinlegt að hann sagði bara þú getur bara gert þetta, Steindór. Og svo var það bara útrætt. Og þess vegna fór ég bara á aðra að þriðju leikmannastefnu sem haldin var og hafiði bara satt að segja mjög gaman að því. Og ég hitti fullt af fólki þar sem ég var frá hinum og þessum stöðum á landinu og ég hafði gaman að þessum samkvæmdum og ég hélt upp á þetta. En þetta eins og með annað mannanna verk, þetta tíminn líður og allt það og svo þarna hefðu nú ekki verið mjög margir formenn sko, þetta var nú eiginlega engin endurnýjun í þessu en allt í lagi með það. Svo gerist það líka í COVID hjá leikmannastefnunni að það var mjög erfitt að halda henni áfram. Og við höfum átt alveg gríðarlega gott samband við milli svokallar leikmannaráðs sem 3 manna ráð leikmannastefnunnar og Ágúst Viktorsson hefur þar verið formaður núna undanfarin ár. Við höfum unnið mjög ítarlega að hugmyndavinnu við að koma einhverju í gang í staðinn fyrir leikmannastefnu og í staðinn fyrir sóknarsamband. Eða réttar að þetta, kannski bara fyrst og fremst þetta, að búa til vettvang fyrir sóknir og leikmenn í þjóðkirkjunni. Og við höfum verið í sambandi við fólk allt land, við höfum verið í sambandi við ráðherra, við höfum verið í sambandi við hinn og þessa til þess að vinna þetta. Og svo við víkjum tilbaka í þau þjóðkirkjulög sem samþykkt voru 21, þá kveðið á í 6. grein í lögunum sóknir og söfnuði. Þar segir að ef ég man rétt að sóknin fjárhagslega og félagslega grunneining þjóðkirkjunnar. Áður fyrr í gömlu lögunum var talað að hún var í sjálfstæð grunneining. En nú ekki talað það, hún ekki sjálfstæð grunneining og þar af leiðandi hluti af kirkjunni sem slíkri. Ég lít svo á. Og ég lít svo á að kirkjuþingi sem slíkt, sem æðsta stofnun þjóðkirkjunnar, eigi að vera bakland líka fyrir þetta, sem sóknir og söfnuðir landsins og hvernig það verður gert. Það hefur verið kvartað yfir því frá því að það var einn starfsmaður á biskupsstofu á sínum tíma sem að sá svolítið leikmannastefnuna, sá samband við sóknir í landinu og svona, að hún hætti og það vantar þessa tengingu. Ég að biðja um að eina sem ég að biðja um núna á þessu stigi málsins að kirkjuþingið samþykki bara þingsályktunartillögu jákvætt viðhorf sitt til þessara viðleitni að koma þessu á, sem við erum að vinna að því á ágúst. Ég ekki að biðja um neitt annað. Og svo þegar við erum búnir að koma þessu öllu saman heim og saman, að stofna samband þetta sem við erum að tala þá munum við gera aðra atlögu að þinginu að koma þessu fyrirbrigði inn í starfsreglur
og inn í reglukerfi þjóðkirkjunnar. Ég legg þetta bara til umræðu hér og hef ekki fleiri orðum það að segja. Jú, ég get nefnt það þetta upphæfi að það var stofnuð nefnd sko á síðustu leikmannastefnu og 5 manna nefnd og 3 af þessum 5 eru hér flutningsmenn, það er ég og Stefán og Áslaug og Óskar slóst í hópinn af því að hann er hérna mikill sóknarnefndar maður og formaður og ég veit ekki hvað og hvað. En takk fyrir það. Já, ég legg til að þetta bara fari í aðra umræðu og til löggjafarnefndar væntanlega. Til máls tekur Hjörleifur Þórarinsson og eftir honum talar Rúnar Vilhjálmsson. Virðulegur forseti, eftir kynningar ég varamaður Kjarlanssprófastsdæmis úr röðum leikmanna og formaður sóknarnefndar í Víðistakirkju í Hafnarfirði og gaman að segja frá því að á 1958 settist Karl faðir minn á kirkjuþing sem var á nýskipað. Fyrir allt starfi í landinu í kirkjunni. Nú, ég jafnframt fulltrúi Kjarlanssprófastsdæmis í leikmannastefnunni og hef sem slíkur verið í 6 ár og þeim vettvangi og þar meðal í COVID náttúrulega sem lítið var að gerast. En ég upplifa þennan vettvang sem á að vera og sem lýst í starfsreglum kirkjuþings og sem átt að falla úr gildi, voru framlengdar fram á mitt næsta ár. Þetta á að vera svona vörn og vígi sókna og á að vera svona samráðsvettvangur sóknanna og biskups og kirkjuþings starf sóknanna í landinu. Og þess vegna skiptir það miklu máli að það sé vel haldið á þessum málum. Og við í sóknirnar í landinu erum 230 minnskosti og þær eru frá því að vera kannski 50-60 manns upp í 10-15.000 safnarmeðlimir og það er alveg mjög fjölbreytt og margþætt nálgun sem voru mjög ósamstæður, óeinsleitur hópur. En leikmannastefnan vettvangur okkar þar sem við höfum hist og höfum rætt málin. En það verður að segjast að þetta hefur kannski meira verið síkastið svona að við erum að taka á móti okkur upplýsingum og það var að fræða okkur. En við sem erum í sóknunum erum ekki mikið að tala saman kannski það sem á okkur brennur. Þannig að þess vegna fagna ég þessa tillögu og styð hana að það verði tekið skref þar sem að verði til vettvangur í umboði kirkjuþings sem hafi umboð til þess að ræða mál og álykta og fara með þess vegna sem hagsmunaaðilar gagnvart þingi og öðrum sem að fara með fjárveitingavaldið. Við vitum náttúrulega að fjármunir kirkjuþings eru þegar ákveðnir. Við í sóknunum fylgjumst alltaf með því hvað fer mikið í jöfnunarsjóðinn því að það skiptir okkur miklu máli. En síðan þurfum við að róa á miðin hjá þinginu þegar við upplifum að sóknargjöldin sem okkar lifibrauð verða fyrir skerðingum. Og það er mjög mikilvægt að við höfum þeir sem þangað fara hafi stuðning og einhvers konar umboð frá kirkjuþingi til þess að fara og ræða málefni sóknanna og sömuleiðis þangað vekja athygli á því að við förum að þeir sem fara fyrir okkar hönd og ræða sóknargjöld, að sóknargjöld bara önnur hliðin á peningnum, hinn hliðin á peningnum eru sóknarbörnin og hversu margir eru í þjóðkirkjunni í okkar sóknum. Og við sérstaklega, fjölmargar sóknir upplifa mikla breytingu og samsetningum. Það eru fólk að flytjast í sóknirnar sem ekki tilheyrir þjóðkirkjunni og það hefur orðið mikil, eins og við veitum, breyting og fækkun í söfnuðum og við teljum að það sé sóknarfæri og kirkjan þurfa að sækja fram og sóknirnar þurfa að hafa einhver rök og einhver
einhvern grundvöll til að standa á í því máli og við telum mikilvægt að til dæmis eins og komið inn á það sé unnin einhver vinna miðlægt þar sem eru verið að fara yfir hvað það er sem sóknarnir eru að gera og hvað kirkjan gerir fyrir fólki í landinu, af því það getur allt nýst okkur í því að síðan að fara fram í okkar sóknum og tala þar máli kirkjunar. Þannig að ég tel það mikilvægt að þessi tillaga sem mér finnst hógvær, hún fái stuðning og samþykki og fari til nefndar til frekari umræðu og sömuleiðis að það verði sett í framhaldinu einhvers svona púður í greiningavinnu og vinnu fyrir sóknirnar, af því þær eru, eins og kom fram, sumar mjög litlar og aðrar mjög stórar, en allar hafa gagn af því að fá svona ákveðna samræmda nálgun í ákveðnum málum. Þannig ég styð þetta mál. Takk fyrir. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og eftir honum talar Jónína Rós Guðmundsdóttir. Já, forseti, ég jákvæð afstöðu vissulega til þessa máls. Þetta snýst að efla leikmannasamtökin í þjóðkirkjunni frá því sem þeim nú er. Þetta mál var tekið fyrir á leiðarþingi í Reykjavíkurprófastsdæmunum og ég lenti nú í því að kynna þetta mál án þess að hafa nægilegt vit á starfi leikmannastefnunnar eða sóknarsambandsins, þótt leikmaður sé. Þannig ég ger ekkert annað heldur en að lesa tillöguna og meginatriði greinargerðarinnar. Ég vek athygli á því að það er talað um það í greinargerðinni að það sé brýnt að það fáist aðgangur að starfsmanni og það fáist fjármunir. Það er nú reyndar ekki fjallað síðan kostnað vegna tillögunar en þessi beiðni er hins vegar ekki í sjálfri tillögunni, heldur einungis í greinargerðinni. En spurningin þarna sem við fengum, mig langar til þess að kannski að biðja þá bara framsögumann að gera grein fyrir því, svona þeim ávinningi sem hann sér í þessari sameiningu. Það kom líka fram hugmynd það af hverju væri ekki verið að efla leikmannastefnuna. Það hefur þá verið einhver sem hafði meiri áhuga á henni heldur en einhverju öðru, fremur en að reyna að sameina þessi tvö félög og svo kom einhverjar efasemdir það að sóknarnefndafólk gæti, eða það væri raunhæft að sóknarnefndafólk leiði á sig frekari félagsstörf í tengslu við sóknarsamband. En þetta getur alltaf byggst á misskilningi. En þetta var dæmi um þessar umræður sem komið fram, en það var greinilega áhuga á málinu og allir höfðu þetta áhuga á, vænti ég sem næstættir voru þarna á leiðarþinginu að efla þessi leikmannasamtök. En þetta er ekki bara fjárhagslegt samstarf væntanlega, það snýr ekki bara fjárhagssókna og það verið gott að heyra af því hvað annan ávinning menn sjá af þessari samlegð og já, þetta voru svona helstu atriðin sem að veri fróðlegt að heyra aðeins meira um. Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir. Forseti, ég hef nú ekki miklu við það að bæta sem að Rúnar sagði. Ég var á þessu sama leiðarþingi og hann, þar sem var mun meira talað leikmannastefnuna, ég heldur þetta sóknarsamband. Og ég er svona svolítið hugsi yfir, við sitjum bæði hér í sóknarnefndum í þessu prófastsdæmi Reykjavíkur prófastsdæmi vestra, ég veit ekki hvort það hefur eitthvað með það, en ég einhvern veginn þekki svo lítið þessa leikmannastefnu, ég þekki lítið þetta sóknarsamband, þú veist, af því að þannig ég bara hugsi yfir því, er þetta eitthvað sem að við í Reykjavík erum eitthvað minna að huga að heldur en aðrir, hvað, þú veist, eða er þetta einhverju póstar sem að ég hef ekki tekið eftir, ég er búin að sitja lengi í sóknarnefnd, þannig að ég bara, þú veist, ég er svolítið bara að hugsa yfir þessu, en ég held að það hljóta vera að það veri sér nóg að vera með ein svona samtök, því að við höfum nú yfirleitt nógu marga fundi til að fara á, þannig að ég hefði haldið að það væri gott. Hvort að það er spurning að efla annað og kostnað hins, það var svolítið þannig á leiðarþinginu meira að tala leikmannastefna, kannski eitthvað sem fólk þekkir frekar, þannig að það var allavega tónninn í leikmönnunum sem að voru á þessum fundi hjá okkur. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs. Anna Guðrún Sigurðsdóttir tekur til máls. Já.
forseti. Já, hér er mál sem ég hef fylgst með svolítið því að ég er ein af þeim sem kom á stofnun sóknarsambandsins á sínum tíma og formaður leikmannaráðs er góður vinur minn, þannig að ég hef fylgst með svolítið samræðum Steindórs og Ágúst núna upp á síðkastið. Ein af ástæðunum fyrir því ég var svo hrifin af sóknarsambandinu er það að við sóknarnefndarformenn sitjum stundum og finnst við vera að finna upp hjólið. Við erum 260 á landinu í misstórum sóknum og misvel búin. Ég fékk það tækifæri að tala í vor, einhverjum þetta vegna, og talaði svolítið marga sóknarnefndarformenn í vor. En hvar sem ég talaði við þá, og hvort sem þeir voru í lítillri sókn, það sem er messað annað hvert ár, eða í stórri sókn, þá höfðum við öll svipaðar áhyggjur. Við höfum áhyggjur af fjármálum, við höfum áhyggjur af því hvernig við rekum sóknin okkar, hvernig við borgum rafmagnsreikninginn, greiðum tryggingar. Við höfum minni áhyggjur af starfinu vegna þess að við vinnum öll með svo góðum prestum sem að hjálpa því, nema það við höfum áhyggjur af fjármagnastarfið. Og svo líka það að þessi ár sem það eru 8 ár sem ég er búin að vera sóknarnefndarformaður, ég fæ örugglega meðaltali einu svona ári símtal frá einhverjum formanni eða starfsmanni kirkju eða einhverjum ráðunum framkvæmdastjóra eða hvað er kallast í öðrum söfnuðum að spyrja ráða, spyrja hvernig við erum að gera þetta í Graf og hvort ég viti hvernig þetta er gert í einhverjum öðrum sóknum. Okkur vantar svo vettvang til þess að geta tala saman. Ég þekki minna störf leikmannastefnunar og verð bara að viðurkenna það að ég hef aldrei mætt og mér sé boðið sem kirkjuþingsfulltrúa. En við þurfum líka í sóknum að ræða málin sem við erum að ræða síðan á Alþingi. Á kirkjuþingi. Við þurfum álit úr sóknunum, við þurfum víðtækari sókn og ég treysti prestarnir tali við sitt sóknarnefndarfólk, við tölum við okkar bakland, en við þurfum kannski stundum svolítið víðari samráð. Margir prófestar halda vel utan formennina sína og bara eins og við þekkjum hér í Reykjavíkur prófastæði með Eystra, við hittumst 2 sinnum á ári og ræðum saman og þekkjumst vel, við getum tekið upp síman og hringt í hvort annað og fengið ráð á annað. En það er ekki allir sem búa svo vel. Þannig að við þurfum einhver samtök. Við þurfum ekki umboð frá kirkjuþingi til að stofna samtök, en við þurfum stuðning frá kirkjuþingi. Við þurfum fjárheimild eða leyfi til þess að leita, samtökin þyrftu leyfi til þess að leita til starfsfólks þjóðkirkjunar varðandi aðstoð. Þannig að ég legg til að við samþykkjum þetta að fara í nefnd, við leggjum til að við halda áfram með þessa vinnu því að við þurfum ykkur svona samtök. Og bara svona til að koma þau út í loftið, ég hef verið í sambandi við sóknarnefndarformann á Norðurlandi og ætlum nú bara að byrja lítið og bara opna Facebook-grúpu og bjóða hinum formannum að vera með okkur. Þá er þetta að senda inn heyrðu, hvað er það að borga æskulýðsfulltrúum laun eða hvernig þrífið kirkjuna eða ég er að fara að leita tilboði tryggingar og fleiri sem vilja vera með mér. Okkur vantar hennar vettvang. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og tekur þá frummælandi til máls. Steindór Haraldsson. Já, forseti, ástæða þess að þetta er í gangi að hálfu leikmannastefnu til dæmis er svo að skoðun leikmannastefnunar eins og hún er framkvæmd í dag þá sé hún svona svolítið barn síns tíma, ef við með orða það þannig. Og þurfi endurnýjun. Það er bara eins og með allt annað. Pétur Sigurgeirsson biskup stofnaði þetta. Hann stofnaði þetta rétt áður en að hann lét af biskupsembættinu, eða lét af starfi biskups Íslands. Og þetta var eitt af því síðast sem hann gerði. Það var að koma leikmannastefnun á. Og sumir segja að það sé einhver amerískri fyrirmynd, ég veit það ekki, en hann hafði mikinn hug á því að
að efla starf leikmanna í þjóðkirkjunni og þetta var meðal annars það sem hann gerði. Sóknarsambandi var stofnað til þess eins og Anna kom hérna inn á að reyna að koma á sambandi milli sókna í landinu. Og COVID fór illa með bæði leikmannastefnuna og sóknarsambandið, þannig að það reyndist mjög erfitt að fylgja þessu eftir, sérstaklega sóknarsambandið, en það sama má eiginlega segja um leikmannastefnuna. En leikmannastefnuna, því að Jónni var að spyrja um það, það er kosið í hann á héraðsfundum og á 4 ára fresti held ég. Og það er kosin fulltrúi eða fulltrúar prófastsdæmisins. Og það er ekkert voðalega, sko, þetta er ekki það sá dagskrárliður og héraðsfundi sem að tekið mest eftir. En ég legg þetta mál bara í, fyrir hvaða nefnd? Ég legg þetta bara í allsherjarnefnd og óska eftir því að það fái framgang þar. Takk. Í fyrri umræðu lokið 12. mál, lagt til að málið fari til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, sýnist allir að hendur vera á lofti. Lagt til að málið fari til allsherjarnefndar, þeir sem geta samþykkt það. Takk fyrir, það er samþykkt. Fyrir tekið 3. mál. Það þingskjali 3a fyrri umræða, áfangaskýrsla nefndar kirkjuþings 2024 kosningarétt. Flutningsmenn eru Magnús Erlingsson og Auður Torberg Jónasdóttir og tekur framsögumaður til máls Magnús Erlingsson. Forseti, síðasta vorþingi var samþykkt tillaga að gera athugun á kostum og göllum þess að rýmka kosningarétt við kirkjuþingskosningar og einnig kosningar til biskups og vígslubiskups. Kosnir voru 3 einstaklingar til að sitja í þeirri nefnd. Séra Þorvaldur Karl Helgason var kosinn, hann er fyrrverandi biskupsritari en hann baðst undan kjöri. Og í hans stað var skipaður Guðmundur Þór Guðmundsson, lögfræðingur. Skulum nú fá, já hún er komin glæran, númer 2. Í nefndinni með Guðmundi við setið ég og Auður Torberg. Nú við leituðum álits og samstarfs við forseta lagadeildar, Trausta Fannar Valsson, og fengum ýmislegt gagnlegt frá honum, bæði hvernig ætti að skilja hugtækið lýðræði, stjórnarskrá Íslands og þjóðkirkjulögin. Nefndin ræddi einnig við flutningsmann tillögunnar, biskup Íslands, formann kjörstjórnar, lögfræðing kjörstjórnar. Við ræddum einnig við Dr. Hjalta Hugason, fyrrverandi prófessor í guðfræði og trúarbragðadeild Háskóla Íslands, og einnig var haft samráð við sérfræðingu upplýsingatækni hjá Sessor. Förum á næstu glæru. Norska kirkjan hefur farið í nokkuð ítarlega vinnu lýðræði í kirkjunni og þar studdustu við 2 heimildir sem þarna er vísað til. Förum í næstu glæru. Lýðræði felur í sér ýmsa hluti og yfirleitt er litið svo á með lýðræði að það felist í þátttökulýðræði, að það megi allir taka þátt. Lýðræði er yfirleitt þannig að það megi allir kjósa og sem fæstar hindranir þar á. Nú í öðru lagi náttúrulega lýðræði eins og við þekkjum gengur út á það meiri hlutin ráði. En eins og kemur fram í skýrslu Norðmanna þá er mjög mikilvægt að minnihlutar eigi sér líka rödd inn á þingum. Þess vegna hafa menn yfirleitt í flestum löndum sem við þekkjum kjördæmaskiptingu. Í norsku kirkjunni eru þeir til dæmis með frátekin sæti fyrir samana sem er minnihlutahópur með sérstæða menningu og sögu. Og þetta er mikilvægt að allir eigi sér rödd inn á þinginu. Og svo er líka mikilvægt að það sé samtal, og með samtali er ekki bara átt við það samtal sem fer fram á þinginu og í nefndum,
Það er líka samtalið við grasrótina sem er svo mikilvægt. Við höfum vissulega stundað þetta svolítið með leiðarþingum og héraðsfundum, en það er ekki nóg. Það þarf líka að vera samtal við grasrótina, samtal milli kjósenda og þeirra sem bjóða sig fram. Og þar hefur kannski svolítið vantað upp á hjá okkur. Og meðal annars vegna þess að það hefur ekki verið hægt að birta kjörskrá. Það að vera skráður í kirkjuna telst vera viðkvæm persónulegt mál og þess vegna höfum við ekki getað birt kjörskrá og hún hefur verið leyndó. Og þeir sem hafa boðið sér fram hafa oft ekki vita hverjir eru kjósendur. En þetta samtal er mikilvægt og auðvitað mætti leysa það hreinlega með því að setja upp svona einhverja undirsíðu á kirkjan.is þar sem frambjóðendur gætu kynnt sig og kjósendur jafnvel beint þeirra spurning og annað slíkt. Og þetta þurfum við að efla. En það sem kannski skiptir öllu máli varðandi lýðræði og þetta er Benti Trausti fannur okkur á. Það er 4. grein þjóðkirkjulaganna. Þjóðkirkjan skal í starfsháttum sínum hafa í heiðri grundvallarreglur jafnræðis og lýðræðis. Hafi í heiðri grundvallarreglur jafnræðis og lýðræðis. Og undan þessu verður ekki komist. Við verðum að hlýða þessum lögum bara eins og við hlýðum öllum öðrum lögum sem Alþingi setur. Og við skulum fara á næstu glæru. Það er auðvitað ekki aðeins lagaleg sjónarmið sem skipta hér máli, heldur líka kirkjuleg sjónarmið. Og hér er tilvitnun í Galatabréfi þekktan texta frá Páli postula í 3. kafla Galatabrefs. Þér eru öll Guðs börn fyrir trúna á Krist Jesú. Öll þér sem eru skírð til samfélags við Krist, þér hafið íklæðst Kristi. Hér er engin gyðingur, né grískur, þræll, né frjálsmaður, karl, né kona. Þér eruð öll eitt í Kristi Jesú. Í trúarsamfélaginu er og á að vera algjört jafnræði. Og Páll útskýrir þetta til dæmis mjög vel í 12. kaflanum í Korinthubréfi þegar hann tekur líkinguna líkamann. Og höfuð líkamans er Kristur. Og svo eru við öll limur á þessum líkama og það er engin einn limur sem á að álda sig mikilvægar en hinir. Og við þurfum að huga að þessu. Marteinn Lúther tekur þessar hugmyndir Páls postula upp og útfærir það í því sem við þekkjum sem hinn almenna prestdóm. Við tekjum tilvitnun frá Lúther sem birtist í bók Beintons ævi hans. Við öll sem skírð erum prestar með sama hætti. En þau sem við köllum presta eru þjónar sem við höfum valið til að gera allt í voru nafni og prestdómur þeir ekkert nema þjónusta. Nú, við þurfum líka að huga að því sem lútherska heimsambandið, L2FF er skammstöfun fyrir Lutheran World Federation. Við erum aðilar að þessu sambandi og við þurfum að huga hvað þar er sagt. Lútherska heimsambandið er skilgreinir sem ungt fólk eða ungmenni, þau sem eru 18 til 35 ára gömul og leggur áherslu á það að ungt fólk á þessum aldri hafa minnst kosti séu 20% þingfulltrúa í stjórnum og svo framvegis. Og við þurfum að líta til þessa líka. Nú við skulum fara hér í næstu glæru, já hún er komin upp, hvað nágrannar okkar gera. Kosningaréttur í norsku kirkjunni miðast við að maður sé skráður í sókn og 15 ára. Kjörgengi hins vegar miðast við 18 ára aldur og það er vegna þess að í Noregi og flestum nágrannalöndum okkar er sjálfræðisaldurinn 18 ár. Og samsetning kirkjuþingsins í Noregi er sú að það eru vígðir þjónar, það er annað starfsfólk og svo almennt kirkjufólk. Nú biskupsdæmin eru 10 og það kemur náttúrulega úr biskupsdæminu biskupinn og svo einn prestur, yfirleitt 5 leikmenn. Þetta eru hlutföllin. Í sænsku kirkjunni kosningarétturinn einnig miðaður við 16 ára en kjörgengi við 18, sömuleiðis í finnsku kirkjunni. Í dönsku kirkjunni er vísu ekki kirkjuþing en þar er kosningaréttur í sóknarnefndir, þar er bæði kosningaréttur og kjörgengi miðað við 18 ár. Í tillögunni sem var samþykkt hér í vor var
komið með hugtakið að vera kirkjulega fullveðja og það var tengt því að vera fermdur. Það nú ekki margir sem miða við það, en þó rákust við nú á eina kirkju í Þýskalandi, kirkjan í Wittenberg. Þar kosningaréttur miðað við 14 ár en kjörgengi við 18. Og í ensku kirkjunni, sem reyndar ekki lúthers, enska biskupakirkjan, að það einnig kosningaréttur 16 og kjörgengi 18. Varðandi þetta að vera kirkjulega fullveðja, þá ágætt að hafa þau í huga að Gunnlaugur Finnsson frá Hvilft í Önundarfirði, hann var ekki fermdur, en satt lengi hér á kirkjuþingi og satt lengi í kirkjuráði. Og kannski erfitt alltaf að miða við svoleiðis, því að þjóðskrá heldur bara utan hverjir í þjóðkirkjunni og svo hverjir eiga að greiða sóknargjöld, sem eru þeir sem eru 16 ára og eldri. Ég veit ekki hvort við erum með nógu góða skrá yfir hverjir eru femdir. Við skulum fara áfram og við skulum spyrja okkur hver hinn íslenski veruleiki. Hvaða stefnumörkun hefur þjóðkirkjan og kirkjuþing? Og í 6. grein þjóðkirkjulaganna stendur: Sóknarbörn eru allir þeir sem lögheimilegi sókn og skráðir eru í þjóðkirkjuna. Og svo segir í nýlegum starfsreglum söfnuð og sóknarnefndir í 3. grein að sóknarbörn njóta kosningaréttar og kjörgengnis á safnaðarfundum þegar þau eru fullra 16 ára. Þetta athyglisvert. Og þegar maður mætir á aðalsafnaðarfund og þá kýs maður í sóknarnefndina og það einmitt fólki í sóknarnefndin sem kýs svo hér inn á kirkjuþing og kýs biskup. Þannig að hér hefur kirkjuþing greinilega svolítið markað stefnuna og ástæða þess væntanlega menn miða við 16 ár er að fara á sama aldri, frá 16 ára aldri þá greiðir fólk sóknargjald eða trúfélagsgjald. Og það að auðvitað sumuleyti mjög eðlilegt að með við það, ef þú greiðir í félag að þá megirðu kjósa. Það sem kannski fær mann aðeins til að staldra við eru hins vegar lögin, þetta eru lög nr. 71 frá 1997, að maður verður lögráða 18 ára og þá maður líka sjálfráða og fjárráða. Þannig að þetta ástæðan fyrir að hverju í flestu löndum hafa menn gert mismun á kosningarétt og kjörgengi. Það auðvitað spurning hvort það sé eðlilegt að 16 ára manneskja geti tekið sæti í sóknarnefnd. Allir maður þyrfti þá ekki leyfi frá foreldrum strangt til tekið. Við skulum halda áfram og aðeins velta þessu fyrir okkur sé með þjóðkirkjuna. Þjóðkirkjan stjórnarskrá bundin. Í þjóðkirkjulögunum stendur það skýrum stöfum að þjóðkirkjunni ber að halda út í starfsemi á öllu landinu og í starfsháttum sínum ber henni að hafa í heiðri grundvallarreglur, jafnræðis og lýðræðis. Og kirkjan vissulega félag sem fólk getur skráð sig í og úr. Og jafnrétti þeirra sem eru aðilar að félagi mikilvægt. Sóknirnar eru félagslegar grunneiningar kirkjunnar. Nú það ekki skylt samkvæmt lögum að hafa jafnan kosningarétt allra, endur það nú ekki við alþingiskosningar, en jafnræði samt mikilvægt. Og þetta fengum við beint frá Trausta Fannari. Og það auðvitað kannski ekki jafnræði að örsókn, 10 manna sókn, það kannski 6 atkvæði á meðan mörgum sinu stærri sóknir með álíka mörg atkvæði. Prestarnir, þeir standa vörð það ákvæði stjórnarskrárinnar að kirkjan sé evangelísk lúthersk og þess vegna aðkoma þeirra að stjórn kirkjunnar og kirkjuþingi mikilvæg og þannig það í öllum löndum og prestarnir eru líka dýrmætir vegna þekkingar sinnar á starfi safnaðana og yfirsýnar þarum og einnig aðkoma safnaðana mikilvæg og að þessu þarf að huga. Förum á næstu glæru. Álit okkar sem sitja í þessari nefnd þá eru ýmsir kostir við það að rýmka kosningarétt. Við teljum að það verði styttra bil á milli kirkju og þjóðar, að fólk finni sig meira sem hluta af kirkjunni. Þetta auðveldi líka yngra fólki þáttöku og
fyrst og fremst er þetta það að einstaklingur fær tilfinningu fyrir því að hann geti haft áhrif á mótun þjóðkirkjunnar. Nú með þessu að opna þá værum við auðvitað að uppfylla þær kröfur sem á okkur eru lagðar í þjóðkirkjulögunum. Við værum að fylgja eftir grundvallarreglum jafnræðis og lýðræðis og við værum að auka lýðræðislega starfs- og stjórnunarhætti. Þetta myndi líka þýða það að það yrði aukin kynning á þjóðkirkjunni og málefnum hennar. Ég heyri stundum sagt að fólk segir það lítill áhugi á kirkjum, þess vegna kjósa svo fáir í kirkjuþingskosningum. En er það svo? Ég var var við í vor að það var mikill áhugi á biskupskjöri. Og af hverju skildi það vera? Af hverju vill fólk kjósa biskup? Ég held að sé vegna þess að fólk gerir sér grein fyrir að biskup hefur mjög mikil áhrif innan kirkjunar og hvert kirkjan stefnir. Og þess vegna vill fólk kjósa biskup. Ég held við höfum miklu sterkar ítök í fólki en við gerum okkur grein fyrir. Og svo náttúrulega skipti í öðru máli líka miklu máli fjölmiðlaumfjöllun. Sjáu til að mynda sjónvarpsstöð sósíalista, Samstöðuna, sem sendir út á netinu. Hún tók viðtöl við held ég alla þá sem sýndu áhuga á að vera tilnefndir sem biskup. Og þetta voru oft klukkutíma löng viðtöl og mjög góð viðtöl, þar sem fjallað var málefni kirkjunar. Og ég segi, ef við hefum svona umfjöllun kirkjuþing og værum við aðeins opnari, værum við opna þáttöku í kosningum, þá væri meiri áhugi. Ég er sannfærður það og ég velti fyrir mér bara svona hreint út, af hverju auglýsum við þetta ekki? Af hverju notum við ekki sjónvarp og aðalega miðla til að auglýsa kirkjuþingskosninga? Væri ekki frábært að birtist auglýsing á besta tími í sjónvarpinu og þessi sýnt væri skot frá kirkjulegu starfi, fjölbreyttu starfi safnaðan og svo kæmi biskup Íslands og segði, vilt þú ekki vera með, taka þátt í að móta framtíð kirkjunar og kjósa? Við höfum á okkar launaskrá almannatengla sem geta aðstoða okkur við svona. Og þessum eru auglýsingar og umræður í tengslum við kosningar mikilvægar og ég held að þetta muni, já takk fyrir, ég held að þetta muni bæta viðhorf til kirkjunar og þá fer að skipta máli að tilheyra kirkjunni og þetta ýtir líka undir svona nútímanlega ásýnd kirkjunar. Nú við leggjum áherslu á jafnræðisgrundvöll, ekki fulltrúalýðræði. Það hefur oft verið sagt að kosningar í dag til kirkjuþings séu fulltrúalýðræði og það er að hluta til rétt. Það er auðvitað fulltrúalýðræði þegar það er kosið á aðalsafnaðarfundi sóknarnefnd sem svo kýst til kirkjuþings. En það er samt bara hluti kirkjuþingsins sem er þannig kjörinn. Svo er ein stétt innan kirkjunar, einn limur á líkamónum, sem kýs úr sínum hópi, 12 fulltrúa, eins og þetta væri eitthvað stéttaþing. Það er mjög skrítið fyrirkomulag. Og það í raun bara tryggir ákveðin forréttindi prestana, minna á annara. Þess vegna leggjum við áherslu á jafnræðisgrundvöll en ekki eins og þetta er í dag. Nú rafrænar kosningar auðvelda mjög fjölgun kjósenda. Nú það eru auðvitað gallar líka við rýmkun kosningaréttar. Það er aukinn kostnaður þjóðkirkjunar samhliða stærri kjörskrá. Kosningin til biskups hver umferð sig kostaði 1,3 milljónir. Þannig að það yrði dýrara ef við værum með mun stærri kjörskrá. Kostnaður frambjóðenda geti líka vissulega aukist. Og svo eru þetta þessi orðspors áhætta að kosningaþáttaka verði dræm. En það byrst þó að hafa í huga að þegar verið að kjósa til dæmis í stjórn verkalýðsfélags að þá er oft mjög lítil þáttaka. Fólk kýs í þessum verkalýðsfélagum eða verið að kjósa kjarasamninga eða eitthvað slíkt. En það er oft mjög dræm og ég velti líka fyrir mér, er þetta einhver orðspors áhætta? Þegar við byggjum kirkju þá segjum við kirkjan á að rúma 10% af íbúum sóknarinnar. Og svo mætir 1% á venjulegum sunnudegi og það er bara töluvert af fólki í kirkjunni.
1% í Grá, eða hvað er það? Það er 200 manns. Þannig að ég segi má ekkert að neitt að líta smáum augum á þó að það kannski verði dræm þáttaka. Nú, svo er þetta með, auðvitað er möguleiki á auknum ófriði og átökum meðal frambjóðenda. Við settum þetta inn að því í gamla daga þegar voru almennar presskosningar, þá var stundum svolítill ófriður og átök. Nú förum við hér að næstu glæru. Við veltum líka fyrir okkur þeim möguleika að landið yrði eitt kjördæmi. Það hefur vissulega ákveðna kosti, eins og þá er algjört jafnræði milli kjósenda, ein manneskja eitt atkvæði. Það opnar líka möguleika á listum eins og að KFUM og KFUK séu með lista eða róttækir og frjálslyndir. En það eru líka ákveðin gallar við þetta og helsti gallin við að hafa landið eitt kjördæmi er að þá eru mjög lítil tengsl við sóknir og stofnanir kirkjunnar. Það líka myndi auka enn frekar kostnaðinn við framboð þegar landið allt þá verður enn erfiðar að ná til fólks. Þetta myndi líka opna möguleika á þátttöku stjórnmálaflokka eins og þekkist í Svíþjóð og þar með líka hagsmunasamtaka. Maður sér fyrir sér, græningjar getur haft áhuga að bjóða til kirkjuþings og koma þar sínum málum að. Samtök eins og Open Border sem vilja frjálsa för flóttamanna og það sé engin landamæri sem hefti, þau getur líka haft áhuga að komast hér að með sína rödd. Hvort þetta er galli, já okkur fannst þetta vera galli en það má vel vera að einhverjum hér inni finnist kannski þetta kostur. En svo að lokum þetta að við vorum inn á því ef landið væri eitt kjördæmi að þá yrði mikill hætta á landsbyggðarhalla. Við sáum það þegar kosið var til stjórnlagaþings sem var svo stjórnlagaráð að flestir fulltrúarnir komu hér að Stór-Reykjavíkursvæðinu. Og við höldum að það gæti þá leitt til þess að það veri ýmsir landshlutar sem ætti ekki rödd hér inni. Nú, álit nefndarinnar er það, svo við förum á næstu glæru, að kostir við rýmkun kosningaréttar þeir vegi mun þyngra á metunum en gallar og við höldum að kostnaður við slíka rafrænar kosningar sé ekki það mikill að hann sé þröskuldur og okkar niðurstaða er sú, eins og þarna kemur fram, að allt þjóðkirkjufólk sem greiðir sóknargjöld til safnaðar síns njóti kosningaréttar við kirkjuþingskjör líkt og við kosningar og safnaðarfundum. Það verður að vera samræmi á milli. Ef við ætlum að hafa þetta eins og núna er með safnaðarfundi, þá getum við ekki verið með einhver allt önnur viðmið til kirkjuþings. Þannig að þetta verður að haldast í hendur. Já, það finnst okkur allavega að sé eðlilegt að ef viðmiðið er 16 ára og 16 ára við kosningarétt og kjörgengi sóknarnefndir, þá er eðlilegt að sama viðmið sé hér. En auðvitað verður náttúrulega hægt að breyta líka starfsreglunum. Ef við miðum við 16 ára, þá erum við að tala um að fjöldi kjósenda fyrir ári síðan hafi verið það bil 187.500. Það væri þá kjósendurnir. En svo er líka annað, þegar farið er að tala um almennan kosningarétt, þá eru líka tvær aðrar breytingar á kosningareglum til kirkjuþings sem þarf að ræða. Nú förum við hér áfram. Og það er í raun alveg augljóst að það þarf að stokka þetta kerfi eins og þetta er í dag. Kjördeild leikra og víðra, það er eðlilegt að sameina þetta. Þannig að fólk sem kýs, það kjósi jöfnum höndum leika, sem sagt kirkjufólk og svo vígða þar að segja presta og djákna. Þannig að allir kjósi alla. Prestar sem sitja hér inni, eins og ég, við erum ekkert fulltrúar stéttarinnar. Ég er ekki fulltrúi Prestafélags Íslands hérna. Ég er hér fulltrúi Vestfirðinga. Ég er fulltrúi sóknarna fyrir vestans og fólksins fyrir vestan og prófastæmisins. Já,
Já, sko, og hvað veit ég kirkjun á Suðurlandi eða Vesturlandi? Og þetta furðulega fyrirkomulag þýðir það að ég skoðaði það hvaða þingfulltrúar hér inni væru með flesta kjósendur á bakvið sig. Miðað við það að væru sko 16 ára eldri sem kysu. Og ótrúlega nokk það ert ekki þú, Guðrún, þú Reykjavík Austur. Nei, það er fulltrúin sem kemur frá Vesturlandi. Og það er vegna þess að Vesturland hefur engan prest, sem er mjög skrítið. Það er óeðlilegt. Og þessi furðulegu kjördæmi prestana að setja saman Vestfirði, Vesturland og Suðurland, það virðist hafa bara verið gert til þess að tryggja það að þessi nóga atkvæðum á baku hvert prest. Ha? Nei, þetta er ekki það. Akkurat, þetta er hálft. Þetta er ekki neitt. Þetta er brot. Við treystum kirkjufólki til þess að velja presta, hvort sem það er í valnefnd eða kjörnefnd. Og Lúther segir að presturinn eigi að vera kallaður á söfnun. Auðvitað er kirkjufólki vel treystandi til þess að kjósa presta. Þangað eigum við að sækja umboðið okkar. Við erum hluti af söfnuðunum. Við erum hirðar, er það ekki, í söfnuðunum, en ekki hirðar hirðana. Og þess vegna er eðlilegt að kjördæmaskipan við kirkjuþingskosningar sé svo sama fyrir leika og lærða. Prófastsdæmin eru 9 og það er eðlilegt að úr hverju prófastsdæmi komi einn prestur og tiltekinn fjöldi kirkjufólks eða óvígðra. Þannig yrðu tengsl kjósenda við þingfulltrúa í kjördæminu styrkari og héraðsfundur eðlilegur vettvangur samtals og skoðanaskiptum kirkjuþingið fyrir alla fulltrúa prófastsdæmisins. Og förum á lokaglæruna. Við þurfum að fjölga ungu fólki á kirkjuþingi samræmi við viðmið lúterska heimssambandsins, ná upp í 20%. Og ef miðað væri við að einn prestur kemur hverju prófastsdæmi, þá myndi fækkun 3 presta á þinginu. Og hugsið ykkur hvað væri nú kjörið ef við myndum með einhverjum hætti kjósa inn 3 fulltrúa úr hópi ungs fólks. Þannig að það sæti alltaf í hverju þingnefnd manneskja sem væri á þessum aldri, 16, 18 til 30. Og gæti þannig komið sjónarmiðum sínu á framfæri. Mjög mikið af starfi kirkjuþings fer fram í nefndunum og það er mjög auðveldara að tjá sig í nefnd þar sem setji kannski hringinn í kringum borð heldur en að koma hér upp og tala. Það er miklu auðveldara fyrir ungt fólk að vera þáttakandi í þingin og sitja í nefndunum og taka þar þátt í störfum og hafa þannig áhrif. Og það er líka ágætt að hafa þau í huga. Af hverju eru prestarnir 12 hér inni? Það er ekki að því að postularnir voru 12. Fyrir 12 árum síðan voru nefnilega prófastsdæmin 12. Svo var þeim fækkað 3, en prestunum ekki fækkað hér inni. Þannig að það er miklu eðlilegra að miða við þetta. Nú, auðvitað er hægt líka að hafa önnur sjónarmið uppi eins og að fjölga kirkjuþingsfulltrúum frá höfuðborgarsvæðinu upp á að jafna þetta út. Við veltum þessu svolítið fyrir okkur með að skilyrða kosningarétt við skírn og fermingu. Það eru viss vandamál við það að því við erum ekki með nógu góða skrár. Félagaskrá kirkjunnar er ekki alveg kannski nógu góð. Nú varandi það að kjósendur forskrái sig. Þetta var nú hugmynd sem manni fannst svolítið góð í upphafi. Og mér fannst hún aðalega góð að því þá var eftir að gera það að skilyrði að kjörskrá yrði birt. Og það verður líka eftir að fara fram og fá netföng kjósenda sem kannski getur verið aðgengileg þeim sem bjóða sig fram. En auðvitað er þetta ákveðin þröskuldur, forskráning. Hún er viðhöfð í Bandaríkjunum en það er líka vegna þess að manntal þar er tekið miklu sjaldnar en hér, það er ekki árlega. Þannig að þeir eru ekki með eins góðar upplýsingar og þar líka er þetta gert til þess að ef þú skráir þig og ætlar að kjósa
að þá ertu líka komin að skrá er þá sem geta verið valdir í kviðdóm og sjálfsagt fleira. Þannig að þar hefur þetta ákveðin tilgang. Við könnum hvað það myndi kosta svona forskráning og hún kostar jafn mikið og ein umferð í kjöri með alla. Þannig að, en þetta er það sem við erum búin að fjalla um. Við erum að skrifa skýrsluna og erum ekki búið með, en það var talað um það í tillögunni sem við samþykkti voru að við myndum skila áfangaskýrslu núna og þetta er það sem við höfum verið að gera og ég vona að þetta nýtist fólki í umræðum. Ég legg til að þessu máli verði auðvitað bara skýrslunum verði vísað í alla nefndir en allsherjarnefnd beri ábyrgð á afgreiðslu málsins. Orðið er laust og til máls tekur Árni Helgason og síðan Rúnar Vilhjálmsson. Forseti, ég vil þakka fyrir þessa ítarlegu og fróðlegu áfangaskýrslu og ég var nú búinn að fara yfir skýrsluna og gera ýmsa punkta. Ég ætla ekki að fara yfir það hér, ég ætla ekki að lengja þetta, ég get bara senda það á þá sem eru í þessu. Það er miklu betra heldur en að ég sé að þylja það upp hér. Ég vil bara segja að ég er algjörlega sammála því sem verið er að reyna að gera þarna. Ég held að það sé mjög mikilvægt fyrir okkur að fá breiða þátttöku í kosningum. Og ég tek undir það sem að framkom hjá framsögumanni að maður fann fyrir þessum áhuga í biskupskjörinu í vor. Það var alveg sama hvert maður fór og ég hitti ansi margt fólk í mínu starfi að það var mjög víða verið að tala um þetta og spyrja um þetta. Þannig að ég held að sé ákveðið tækifæri til þess að auka þátttökuna og það sem að tala var um þarna sem vandamál, ég eiginlega sé ekkert aðeins sem vandamál í þessu. Orðspor, ég hef engar áhyggjur af því þó að kjósi fáir. Það er bara ákvörðun þeirra sem eru á kjörskrá. En síðan eru alls konar útfærsluatriði eins og framsögumaður kom fram á sem við þurfum að passa okkur á eins og það verði ekki þessi landsbyggðahalli. Það er ákveðin hætta á því að það verði nánast allir bara hérna þessu litla svæði þar sem við erum núna. Það er hættulegt vegna þess að kirkjunni ber að hugsa um þjónustuna um allt land. Það er algjört skilyrði. Þannig að ég ætla ekki að lengja þetta annað en að segja að mér líst mjög vel á þetta og ég hlakka til að sjá skýrsluna. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og eftir honum talar Arnfríður Guðmundsdóttir og síðan Stefán Magnússon. Já, forseti, ég tek undir þakkir til framsögumanns og skýrsluhöfunda. Þetta er mjög áhugaverð lesning og kynningin ekki síðri hjá Magnúsi sem skýrði margt í skýrslunni enda eru þar ýmsir punktar sem voru óútskýrðir eða lítt skýrðir. En málið er allt mjög stórt og það er nú dálítið áhættusamt að vera að taka mál fyrir svona seint að degi til sem þarf sennilega heilt kirkjuþing til þess að ræða af nægilegu viti og dýpt sko. Málið er það stórt. En ég nefndi það að við höfum verið í boði sænska kirkjuþingsins, ég og forseti þingsins og þá fengum við sérstaklega umræðu um þessi mál og öllu fyrirkomulagi fylgja þetta ákveðnir gallar og álitamál og það kom náttúrulega fram líka hjá Svíunum að það væru vissar áhyggjur af þeirra fyrirkomulagi og mér langar að nefna hérna nokkur atriði og við getum kannski haft það líka þá í huga. Sumt af því reyndar kemur fram þarna í skýrslunni. Það er þessi aukni kostnaður við framboð og þar með talin auglýsingakostnaður sem fylgir því að ná til stærri hópa og áhyggjur af því að það breyti svolítið raunverulegri samsetningu einstaklinga þegar það er að fara að leggja út í kostnaðarsama kosningabaráttu. Annað voru áhyggjur af lágri kosningaþátttöku. Magnús nefnir það reyndar, en það er ekki bara orðsporið þar. Því að eftir því sem kosningaþátttakan er lægri, því meiri eru svokallaðir smölunarmöguleikar. Og það er það þegar að hópar með ákveðnar sérskoðanir eða sérhagsmuni skipuleggja sig til þess að koma fulltrúum í gegn
í kosningunum inn á þingið. Og það var nefnt þarna eitt dæmi þetta sem voru áhyggjur af og það var að ákveðin stjórnmálaflokkur sem hafði verið óánægður með samþykktir sænsku kirkjunnar í innflytjendamálum. Ónefndur stjórnmálaflokkur hann skipulagði sig til þess að smala og fá fulltrúa inn á kirkjuþingið sem að fylgdi þarna eftir skoðunum að sögn sem að voru í ósamræmi við það sem að viðmælandi sagði mér að væru grunngildi kristinnar trúar og jafnvel og leið í ósamræmi við og þetta urðu átök og deilur í kringum þetta allt saman. En pólitísku flokkarnir í Svíþjóð reyndar til að skera það og hafa miklu meiri áhrif á val fulltrúa heldur en að við höfum þekkt hér. En sem sagt, það má auðvitað ræða þetta betur með þessa annmarka og hvort að við getum einhvern veginn náð utanum þá. Við erum með fulltrúalýðræði, ég held að ég geti nú alveg samþykkt það og Magnús nefndi það nú reyndar, einmitt vegna þess að við erum með opnar kosningar kirkjufólks í sóknarnefndir. En svo lokast kerfið auðvitað af þaðan frá sóknarnefndunum. Og það er auðvitað fyrir alla sem að unna lýðræði áhugavert að velta fyrir sig hvort ekki sé hægt að rýmka þessi kjörgengið og kosningaþátttökuna. Og ég held að það sé mjög vert að stíga þar skref, en við þurfum að vanda okkur í þessu og gera þetta þannig að við séum sannfærð að við séum að fara í rétta átt með bæði val fulltrúa inn á kirkjuþing og sem sagt þá vinnu sem við ætlum kirkjuþinginu til framdráttar fyrir kirkjuna og kristnina í landinu. En það má svo margt annað segja, ég ætla ekki að tefja hérna tíman, en bara þakka fyrir sem sagt þessa skýrslu og þessa góðu glærukynningu hjá Magnúsi og samþykki það að vissulega að málið fái áframhald. Til máls tekur Arnfríður Guðmundsdóttir, eftir henni talar Stefán Magnússon og síðan Hilda María Sigurðardóttir. Forseti, vil taka undir þakkir fyrir þessa skýrslu eða þessa kynningu á vinnunni eins og hún er stödd í dag. Og mér finnst mjög mikilvægt að taka undir varnaðarorð og brýningu Rúnars hérna áðan að við þurfum að vanda okkur og við þurfum að fara varlega í svona róttækabreytingar. En það er tvennt sem ég langar til að lyfta upp úr þessari kynningu og það er annars vegar guðfræðilegu rökin sem voru notuð hér vegna þess að ég hef oft kallað eftir meiri guðfræðilegri umræðu og við séum að leita í guðfræðina til þess að bakka okkur upp. Og það er þessi hugmynd hinn almenna prestdóm sem að við höfum allt og sjaldan minnt á hér á ekki bara kirkjuþingi heldur í starfi íslensku þjóðkirkjunnar og ég held að þetta sé lykil hugmynd, þetta er ekki bara lykil hugmynd í guðfræði Martins Lúthers heldur grundvöllurinn fyrir þessum siðbótar hugmyndum sem að við viljum byggja á. Hitt atriðið er kvótakerfið frá lúterska heimssambandinu og ég fagna því mjög að það sé verið að tala 20% hjá unga fólkinu vegna þess að við eigum svo langt í land og við þurfum svo á því að halda að vinna þessu markmiði og við þurfum virkilega að setja það á dagskrá alveg eins og við settum kynjakvótann frá lúterska heimssambandinu inn í jafnréttisáætlunina sem var samþykkt hér á kirkjuþingi 1999 og þá var ein kona
á kirkjuþingi. Það var 1 kona á kirkjuþingi til 2002. Þannig að kynjakvótinn þá sem að var tekin upp frá lúterska heimssambandinu var 40-60% og svo núna verið að vinna á vettvangi lúterska heimssambandsins með 40-40 kynjakvóta og 20% hjá ungu fólki og ég held að það sé verðugt verkefni hjá okkur að stefna að þessu. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon, eftir honum talar Hilda María Sigurðardóttir og síðan Auður Thorberg Jónasdóttir. Forseti, ég á nú ákveðna sök á því að þetta fór á stað fyrir ári síðan, skipun þessara nefndar. Og ég er ákaflega ánægður með það sem komið er og bíð spenntur að heyra og sjá framhaldið. Ég held að þetta sé einmitt leiðin til þess að kirkjuþing nái svona þokkalegri samstöðu niðurstöðu málsins og við reynum að taka þessa þættir og skipulega eins og nefndin er að gera og velta þessu vel fyrir okkur og ég bara þakka nefndinu kærlega fyrir það sem komið er. Góða vinnu. Mjög góðar ábendingar komið hérna fram í umræðinni og maður hefur sjálfur sveiflast dálítið meðal annars þetta eigum við að vera með sömu reglur við kosningu biskups og kosningu á kirkjuþing og þá voru forsendurnar hjá manni þessi það vilji allir kjósa biskup, maður sá það í voru, tek undir það og mikil áhuga á því en það er leitun að einhverjum sem hefur sýnt áhuga á því að kjósa til kirkjuþings sem að segja þannig bara þannig og það birtist líka í því að það er nú ekki eins og að sé mikil trafík að bjóða sig fram til kirkjuþings heldur þannig að ég ætla nú að hafa uppi þessar efasemdir svona næstu vikurnar allavega eða þangað til ég sé eitthvað sem að ég get sætt mig við sem einhver niðurstöðu en já þetta er svona bara í grunninn mínar vangaveltur í þessu ég er pínu skeptískur með opnun á kirkjuþingskosningu en ef að kirkjuþing ákveða að fara það leið þá bara gerum við það það er ekki vandamál af minni hálfu Nú ákvað kirkjuþing fyrir ári síðan að skipa þessa nefnd, kirkjuþingsnefnd til að skoða þessi tilteknu mál. Þess vegna finnst mér svolítið óheppilegt, svo maður taki nú kannski ekki sterkari til orða, að það skuli koma fram þingmál nákvæmlega þetta sem hér er til umfjöllunar áður en nefndin hefur lokið störfum. Og það er einhvern veginn þannig að maður veltir fyrir sig hvort að það sé gert til að búa til eitthvað forskot, til að hleypa upp umræðunni eða hvað. Er ekki hægt að doka við fram í mars, okkur liggur ekki á þanniglega séð, er ekki hægt að doka við með framlagningu mála fram í mars, við þurfum ekki að afgreiða þetta fyrir næsta haust. Það er ekki knýjandi í þessu. Ef okkur og liggur svona óskaplega á að koma fram með tillögu, var þá nokkur ástæða til að fá þessa vinnu hjá nefndinni. Hellingsvinna búin að fara fram. Þetta hefur svo sem gerst hjá okkur áður og ég hef verið jafn ósáttur við það. Ef við felum kirkjuþingi að vinna einhverja skýrslu til að upplýsa mál, þá eigum við að gefa þeim
rými til að skila af sér áður en við höldum áfram. Og ég geri ráð fyrir að grundvelli þess sem komið og ég vona að skýrslan komi bara í janúar, þá væri hægt að leggja fram mál á grundvelli skýrslunar í mars. Til máls tekur Hilda María Sigurðardóttir, eftir henni talar Auður Torberg Jónasdóttir og síðan Stefán Már Gunnlaugsson og svo eru fleiri og fleiri. Gjörðu svo vel. Ég fagna því að þetta mál setji umræðu og sérstaklega það að fjölga ungum fulltrúum á kirkjuþingið. Við ræddum þetta svolítið mikið á kirkjuþingi unga fólksins, skort þáttöku ungs fólks á hinu almenna kirkjuþingi og unga fólkið var bara margir mjög hissa af því hver staðan og skorturinn ekki á ungu fólki til þess að taka þátt, við þurfum að finna leiða til þess að leita af þeim og finna þau. Og þau eru kannski ekki endilega í sóknarnefndunum og bara hafa ekki tíma til þess eða þekkingu á því. Nú ég til dæmis, ég er búin að vera í 3 sóknum á síðustu 5 árum, ekki í þeirri sókn sem ég mun vera í og það engin rök fyrir því að ég fari í sóknarnefnd til þess að bjóða mig fram á kirkjuþing og það staðan hjá mörgu ungu fólki. Já, ég sammála því. Ég fékk ekki kjósa í biskupskjöri núna í vor af því ég var ekki á kjörskrá og mér fannst það mjög útilokandi að fá ekki að taka þátt. Ég vissulega hef aldrei vitað af því að það væri kjör á kirkjuþing. Þó ég myndi hafa áhuga á að taka þátt í, þá ég örugglega ekki stór hópur að baki. En þetta kynningamál sem þarf held ég að fara í. En ég fagna því að það sé verið að vinna að því að fjölga ungum fulltrúum á kirkjuþing. Til máls tekur Auður Torberg Jónasdóttir, eftir henni talar Stefán Már Gunnlaugsson. Forseti. Já, þetta var mjög skemmtileg vinna og erfið og umfangsmikil, erfið. Hún var í rauninni hún mjög umfangsmikil. Þannig að við gerum okkur mjög mikla grein fyrir hvað þetta er stórt mál. Og þess vegna ég búin að hlakka svo ótrúlega mikið til og bíða bara í starthólunum síðan í gær, í morgun eða í hádeginu í gær, að byrja þessa umræðu vegna þess að það er svo mikilvægt og við fundum það alveg í nefndinni að okkur vantar fleiri sjónarmið, okkur vantar meira innlegg, okkur vantar meiri umræður og melta þetta meira. Þó við séum í grunninn að setja fram niðurstaða nefndarinnar að þá er það svona bara þessi hugmyndafræði og hugmyndafræðin okkar að allir kjósi alla og allir kjósi. Og þú veist, hvernig kirkja viljum við vera? Við viljum vera fyrirmyndakirkja þar sem allir hafa rödd, þar sem ég veit að ég hef áhrif og þar sem ég veit að ég skipti máli. Og það er það sem við erum að reyna að ná fram. Það er endarsýn, eða þú veist ekki endarsýnin, en það er framtíðarsýnin. Og hvernig höfum við áhrif og hvernig upplifum við að við skipti máli? Bara nákvæmlega, ég vel kjúið inn hérna, að sko, unga fólkið, það þarf að fá völdin til að finna til ábyrgðarinnar. Og það hefur engin völd núna. Jú, það getur farið í sóknarnefnd og búið sér fram, en leið og ferð, þú veist, völd og ábyrgð verða að fylgjast að. Og með því að gefa öllum kosningarétt, að þá erum við að gefa öllum völdin. Og þá bera allir ábyrgðina. Og auðvitað er smölun og bara lýðræðið kostar og sumt við lýðræðið er bara ekkert geggjað rómantískt og fallegt á útópíunum minni sem ég er með í huganum yfir þjóðkirkjuna. En við verðum bara að taka á því, fara yfir þá brú þegar að henni kemur. Til máls tekur Stefán Már Gunnlaugsson og eftir honum talar Kristján Björnsson vígslubiskup. Ég byrja að þakka fyrir þessa áfangaskýrslu, gott að fá hana hér inn til umræðu. Takk líka fyrir mjög góða kynningu hjá Magnúsi og gott yfirlit yfir þeirra vinnu og þau álitamál sem komið þar upp. Og hér er náttúrulega verið að leggja grunnákveðna umræðu svolítið róttækar breytingar og grundvallarbreytingar sem ég svona til að sé að hinu góða. Kirkjan
glemum því ekki heldur að kirkjan er þjóðkirkja og í því orðanan hljóðan hann er að hún lýtur ákveðinni lýðræðislegri stjórn og er líka lýðræðislegt afl, ef svo maður koma. Og ég hef nú svona þá sýn að allt það sem kann að efla lýðræðina kirkjunar, það eflir kirkjuna. Ég hef sjálfur reynslu af því að fara í gegnum almenna presskosningar. Ég veit að þeim prestum fer fækkandi sem hafa þá reynslu, en þó eru einhver hér inni sem hafa hana. Og það var afar dýrmætt að farið í gegnum almenna presskosningar og hann komið inn þannig sem prestur. Það var hann ákveðin stefnumótun sem fer fram í því að hitta sóknarbörnin og ræða við og fá hann beint í æð hver staðan er. Og maður kom vel undirbúinn inn í prestárum, með þess að var ég þá nývígður. Þannig að sú reynsla held ég megi alveg útvíkka á víðari hátt og þetta er líka reynsla mín af kirkjudögunum. Ég var bara að koma því að hér líka er svo að ég kom líka kirkjudögunum árið 2005, 19 ára millibil frá milli og viti hver stóri munurinn var á. Það var svo að það er miklu erfiðara að komast í fjölmiðla. Miklu erfiðara. Og við vorum núna með miklu betur mannað starfslið í því núna í ár að koma ykkur í fjölmiðla en það bara gekk ekki. Það var búið að læna upp nokkrum atriðum sem bara var frestað á síðustu stundu. Þetta er svolítið staðan og við þurfum að fara í átak í því að lyfta upp umræðunum kirkjuna og það þarf mikið átak til þess. Og ég held að með því að opna hana upp lýðræði þá sköpu umræðu kirkjuna sé nefnilega raunin sú að fólk vill tala kirkjuna og það er nefnilega alveg merkilegt. Við erum mjög minnist þetta, ég var fyrir nokkrum árum síðan í námi í háskólanum, gerði ritgerð hana í breytingastjórnum sameiningu sókna og hann hafði verið 40 samnefnendur mínir og vorum öll að ræða kirkjuna á mjög djúpum nótum, bara ég allir. Og þetta kom mér svo óvart, ég var svolítið óttaslegin að fara upp sem prestur og kynna einhverja ritgerð, en það bara fekk alveg ótrúlega spurningar og margar skoðanir. Og þetta þurfa að kalla upp að þetta er þarna. Þetta rótast hann einhvers staðar niðri en nær ekki komast upp yfirborðið og við þurfum að finna leiði fyrir þetta til þess að ná fram. Og það gerum við með því að stuðla auknu lýðræði, fá fleiri til liðs við okkur og það gerum við með því að opna kirkjuþingskosningarnar. Ég tek hins vegar ekki undir það að það geti verið neikvætt eða að það geti verið hugsanlega átök meðal frambjóðenda. Þannig að við megum ekki fara til það að kalla átök þegar við skiptast á skoðunum. Það er frekar, held ég, jákvætt og jafnvel þá við gerum það óbeilega, það verður bara skýrt að vera náttúrulega málefnin. En það er samt, vandinn er sá, fólk þarf að hafa einhver að kjósa. Það er kannski aðalmálið. Það er stóra punkturinn. Við erum nýbúin að fara í gegnum forsetakosningar, erum að fara í gegnum alþýðiskosningar, nýbúin að fara í gegnum persónukjör og nú erum að fara í listakjör. Þið sjáu ykkur alveg hver munurinn er, ég þarf ekki að fara í gegnum það. Það eru kostur og gallar við það og það er ekki nóg að hafa málefnin, það er líka að hafa fólki að sjálfsögðu og það er líka ákveðin galli. Það er erfiðar að fá fólk oft til þátttöku að gefa kost á sér þegar lýðræðið er of opið með þessum hætti. En það held ég að sé samt einhvað sem bara þurfum að líka að læra að venjast. Ég held að það sé lykilatriði í því. En og það kannski líka, ég verða að koma að sögu frá pabba mínum. Við lýsa sér svo vel að það var bóndinn, hann var að kvarta yfir bóndan þetta er sönn saga. Þá hún byrjið svona að það var bóndinn sem hann mætti sjaldan í kirkju eða aldrei og pabbi einhver kvarta utan sem mættir aldrei í messu. Þá sagði við hann, séra Gunnlaugur, nei, ég mæti ekki í messu en ég vil að þú messir og leið og hættir í, þá mæti ég. Og þetta held ég að lýsi viðhorfi þjóðarinnar svolítið til kirkjunnar. Og þetta þurfa að virka. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup og eftir honum talar Guðni Már Harðarson, síðan Steindór Haraldsson, Axel Árnason Njarðvík og Arna Gretarsdóttir. Og fer nú forseti að loka mælendaskrá. Forseti, ég ætla nú að þakka fyrir faglega vinnu og alveg frábærlega velgerða skýrslu, áfangaskýrslu og þessa góðu kynningu. Takk fyrir það. Byrja á því að leiðrétta hérna einn hlut í sambandi við að það var fyrir kjörið á kirkjuþing 2010 sem við beittum okkur fyrir því á þinginu þá undan að
að fjölga sem sagt, fólki á kirkjuþingið. Það vantaði mannafla, það vantaði mannauð inn í kirkjuþingið, það var hugmyndin og þá var sama hlutfall, það var gætt bara sama hlutfalls á milli leikra og lærða og það er tilviljun að það voru 12. En þannig að á sama tíma var prófastsembunum fækkað úr 12 í 9. Þannig að þetta var nú ekki alveg til að mæta því. En þetta er svona gaman að þessu, bara sögulegt sko. En ég ætla að aðeins að þakka Dr. Arnfríði fyrir að fara ítarlega og faglega yfir þessa hluti varðandi guðfræðina og það eru sem sagt, ég ætlaði bara að árétta að það eru kirkjulega samþykktir sem við erum aðilar að. Þetta eru ekki viðmiðanir út í heimi lúterska heimssambandsins varðandi hlutfall eftir aldri. Þetta eru samþykktir sem okkur ber að fara eftir og við erum á réttri leið en við verðum að passa okkur alveg gríðarlega vel. Og svo er svo gaman að heyra, sko, það er bara ekkert mjög langt síðan ég heyrði menn fara að tala fyrst þetta pálínska lýðræði, sem sagt það er þessi sú guðfræði, það er bara mjög merkilegt og gaman að því að fá það hérna inn og einmitt svona skemmtilegir textar því til stuðnings. En æskuárin, það nú á tímum Cicero, sko, þá það nefnilega akkurat 18 til 35 ára. Þau kölluðust æskuárin í rómverska heimsveldinu á hans tíma. Og svo ætla ég ekki að fara að geta hin árin, en sem sagt eftir 60 þá það ellirhumleikinn, þá það bara búið. En tímarnir hafa nú breyst varðandi efri endan á þessu. En þetta var kallað æskuárin og þess vegna bara mjög skemmtileg viðmiðun hjá okkur og reglur sem sagt. En ég tel að lýðræðislegir, útfærsla á lýðræðislegri kosningu í kirkjunni almennt sé sko þannig að það er virðing kirkjuþings í húfi og vegna þess að valdið er mikið hér inni varðandi kirkjuna og það getur verið horft til kirkjuþings á margan hátt í samfélaginu, sérstaklega ef við næðum nú einhverju almennri kosningum það. Og ég bara ætla að gauka einni hugmynd sko til nefndarinnar, til að því það er náttúrulega skylda okkar að gera það í þessari umræðu núna, því þetta er áfangaskýrsla. Það er að hvort við ættum ekki að fara svona bara hvort ég ætti ekki að hvetja nefndina til að fara út í sko einhver svona að setja á blað útfærsla á umgjörð almennra kosninga eða almennari kosninga í næsta áfangaskýrslunar og ég tala nú ekki um loka áfanganum. Og þá spyr ég bara sjálfa mig, sko, ættum við ekki að fara nánar út í framkvæmdina, af því þá erum við að, sko, fyrst færum að ræða kosti og galla þess að auka lýðræðið. Og þá getum við farið út í þessar umræðu hugsanlega svona viðvörunarbjöllur. En í því sambandi þá myndi ég vilja gauka að því að þetta er svo skemmtilega upplýsingar frá Norðurlöndunum og nágrannalöndunum og líka frá anglíkansku kirkjunni að þá dettur mér í hug að við ættum að skoða svona kjördag eins og er í Svíþjóð, sænsku kirkjunni, það er bara kjördagur allt land til sóknarnefnda og það er kjördagur, sá kjördagur er líka notaður til að kjósa í aðrar ábyrgðarstöður innan kirkjunar og væri ekki dálítið sniðugt fyrir okkar litlu kirkju að hugsa, ég bara gauka þessari hugmynda nefndinni, að hugsa bara kjördag á hausti og þá þið kosið í allar sóknarnefndir og kirkjuþing og héraðsnefndir og bara gera þetta á einni helgi og eins og í Bandaríkjunum þá náttúrulega þær kosningar eru þannig að það hefur verið að kjósa alveg ótrúlega marga hluti og slökkviliðsstjóra og lögreglustjóra og allt á sama dag í sömu kosningunni og bara heil bók sem þarf að fylla út til þess að kjósa og ættum við ekki að hugsa þetta þannig að því þá getum við sem sagt náð svona stemningu kringu það og við verðum að mæta þeirri hættu bara af djörfung ef að listakostningar þróast út í það eins og í Svíþjóð að vera pólitískar, að stjórnmálaflokkar beiti sér í því og jafnvel hagsmunasamtök. Við verðum bara að mæta því, ég held það og treysta þá bara kjósendum að kjósa rétt og kjósa skynsamlega. En við getum ekki víkka út kosningarétt nema að taka inn þessa áhættu sko. Og ég bara hveti þess
Og ég held að það væri snjallt að reyna að þjappa saman sko, á eina helgi. Og ég ætla einmitt, ég ætla ekki að fara að segja neina sögur af því frekar, en þetta er svona bara hugmynda sem ég kasta fram að hugsa bara strax einhvers konar framkvæmd á þessum kosningum. Takk. Til máls tekur Guðni Már Harðarson og eftir honum talar Steindór Haraldsson. Forseti, mér langaði aðeins bara að þakka fyrir skýrsluna, en ég saknaði svolítið hvernig var valið í þessa nefnd. Það er að segja, hún er ekki alveg að endurspegla nógu mörg sjónarmið, ef ég á að segja eins og er. Það er að segja, við erum með 2 fulltrúa í þessari nefnd eins og staðan núna og þeir eru báðir af landsbyggðinni. Og kannski að því við erum að tala hérna um lýðræði líka, þá upplifði ég svona, þó þetta sé gott fólk og þeirra sjónarmið séu mjög mikilvæg, þá eins og Auður sagði sjálf, þá vantar okkur fleiri sjónarmið og en að því að við vorum þegar þetta var skipað, þá var svona, gerðist allt mjög hratt og það var verið að spyrja má koma með fleiri tillögur og þá segir forseti að það megi ekki því það sé búið að tala við allt þetta fólk og almennt erum við að segja bara eins og ég man það er búið að tala við allt þetta fólk og það er ekki hægt að breyta og það er ákveð svona vöndun og lýðræði stundum í hvernig við skipum í nefndir, er ég eiginlega að segja. Það er fulltrúi og forseti sem á að gera það, en mér hefði fundist mikil fengur að Þorvaldur Karl hefði verið í þessari nefnd og ég held að við hefðum fengið ennþá betri vinnu ef hann hefði verið. En okkur var sagt að við gætum ekki mætt komið tillögur. Jú, þetta er ekki rétt. Hann bara vildi, hann var kosinn, en svo bara sagði hann sig frá því. Eftir einhverja mánuði bara. Já, ok. Já, þá er þetta ekki alveg rétt muna. Hvað segirðu? Það eru 3 í nefndinni, ég veit það, en ég er bara að segja, það er heppilega, af því að þau enduðu svo bara 2 í nefndinni. Nei, 3, Guðmundur Þór kom í staðinn fyrir að Já, en hann var ekki borin undir okkur og er starfsmaður, en allavega, ég er bara að segja, þegar þetta er svo stórt mál, ég held að það hefði verið gott að fá fyrr og ég hvet kannski bara til þess að við aukum, núna er komin þessi áfangi og við förum og fáum bara svolítið fleiri sjónarmið, af því að það er alveg eitt túlkunarlykillinn er að þau sem eru svona hafa kannski ákveðnar skoðanir og svo er talað við kannski þann prófessor sem hefur lýst sig vera lengst í þessa átt en ekki aðra. Þannig ég bara er að tala að í lýðræðinu þá er gott að fá sem flest sjónarmið og þetta eru góð sjónarmið og við fáum að tala þetta svo lýðræðislegt þannig að þetta er bara smá ábending, vinalega. En ég hef áhyggjur af því að ég vil ekki minnka lýðræðishallann. Það er að segja það eru þannig að í stærsta prófastaminu eru 47.580 gjaldendur en í því sem er minnsta er 3.776. Þetta þýðir að þú ert með 13 sinnum, atkvæða vægið er 13 sinnum minna ef þið ætla að hafa jafn marga frá hverju kjördæmi. Nei, þeir eru allavega að tala ok, prestamegin eru að segja að það sé alveg þannig. Það er að segja, já, eins og segi, það kemur ekki alveg í ljós hvað og þetta er ekki búin að gefa okkur hvað ætla að hafa marga í Reykjavíkurprófastsdæmi eystra, vestra eða svoleiðis. Eins. Sem þýðir þá 2. Já, ok. Þá hef ég ekki alveg hlustað nógu vel. En já, það er bara, mér finnst alltaf mikilvægt að hugsa aðeins að við reynum að hafa sem minnst ójafnvægi og alls ekki auka það, því það er heilmikið nú þegar í vandræðum kirkjunum og það fann ég mjög sterkt í biskups, ég tek undir það sem hér er sagt, fólk vildi fá að kjósa og ég held að almenn kosning þar hefði sé eitthvað sem við erum að stefna í átt að. En mér finnst Rúnar líka komið bara góða punta það hvað er hættulegt við það að það er að læra af öðrum sem hafa gert þetta. Við viljum auðvitað ekki að það sé einhver svona stjórnmálasamtök eða einhverja smalanir að einhverju fólki. En svo finnst mér bara að við þurfum að hugsa það saman og kannski bara til nefndarinnar að skoða eins áfram. Það er hvernig fáum við fólk til að bjóða sig fram á kirkjuþing. Og það gekk og man ekki alveg hvort er rétt,
annarkvort gekk það í 4 af 9 eða gekk í 5 af 9. Það var allavega, það þurfti að hjálpa, ég man ekki hvort að mannaði einhver. En allavega það gekk að fá leikmenn í öll stóru kjördæmin, af því að það eru miklu fleiri þar að baki, en það gekk ekki í hinum og það er áhyggjuefnið að við náum ekki fleirum og mér finnst þessa tillögur kannski ekki, mér langar að sjá einhverja tillögur hvað getum við í alvörunni gert til þess að fá fleiri þarna inn. En svo svona kannski ekki tengt þessu beint, mér finnst alveg líka vert að hugsa það hvort að þetta fyrirkomulag, kirkjuþing, sé það farsælasta fyrir kirkjuna eða ekki. Við þurfum að hafa þetta lýðræðislegt, en gætum við hort á fleiri staðir. Það hefur verið nefnt af leikmönnum bara þess að maður hafa sagt, hefur við hort á Rauða krossin. Þeir eru með ársfund, þeir eru svo með fulltrúaráðs, en svo er stjórn sem er bara 17 manna sem sér þetta alveg. Við erum allavega með system sem kostar 2 milljónir eða hvað það er, sem að mér finnst ekkert mjög effektíft. Ég er svona hnifti í nokkra sem ég þekki og hefur verið góðir rekstramenn til að komast á kirkjuþingið hvort þið vildu. Og það var bara sagt, þetta er alltaf langur tími. Maður er að gefa svona viku og oft er þetta ekki helgar og það er þess að bara, við börn, ég get ekki tekið að sumafríinu mínu þó ég fái smá laun fyrir þetta. Er hægt að horfa, og mér langar bara að hvetja ykkur til að hugsa ennþá stærra, er hægt að horfa til KSÍ. KSÍ er með ársþing, þar fá öll félög í landinu, saman hvort það er Kormákur eða KR og þau fá allir sín fulltrúa, en svo fá reyndar stóru klúbbarnir aðeins meira því að þeir eru í bestu deildinu og eitthvað. En það var líka annað sem ég bara hugsa að, Lindarkirkja, og ég er búin að segja þetta áður, og Grafvogskirkja, 2 stóru söfnuðinir sem endanum var nú að vera kjósum sóknarprestana sem biskupa, þau höfðu 40% af atkvæðanum sem að póstnúmerið Hvolsvöllur hafði. Það segja, ég held að það hafi verið með 40 eitthvað atkvæði, en póstnúmerið Hvolsvöllur, eða það sem er með Hvolsvöllur, því það er svo marga litla sóknir, hafa 100 atkvæði. Við þurfum einhvern veginn að komast þangað það sé jafnara, eða sé minni lýðræðis halli. Það var svona það sem að mér langar að segja og ég hvet til að við bara útvikum aðeins nefndin og fáum kannski fleiri sjónarhorn eins og Auður var að kalla eftir bara inn í nefndina, þannig að það séu kannski bara 5 sem taki næsta skref eða eitthvað svoleiðis. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Axel Árnason Njarðvík og síðan Arna Gretarsdóttir og síðan framsögumaður. Forseti, ég er nú ekki alveg viss að ég hafi misskilið Gunnar rétt, sko. Ég veit ekki. Ég er ekki alveg viss, sko, en skýrslan að mér skilst þegar að fara í alla nefndir og þá hlýtur hún að vera rædd þar og þá er þetta allt hægt. En ég verð nú að segja, ég fannst nú eiginlega margt með ólíkindum. Ég var svo hissa þegar var verið að kynna þetta hérna áðan. Hvað hann gerði það vel. En, já, alveg, mér finnst alveg frábær kynning og það er svo, mér finnst þetta bara svo vönduð vinnubrögð. Það er ýmislegt sem að auðvitað kemur í hugan þegar að verða að velta fyrir sér hversu margir eiga að kjósa og svo framvegis. Sumir eru hræddir við lýðskrum. Auðvitað er það alltaf hætta. Lýðskrum er alltaf hætta. En svo er hitt á móti, það er hætta við líka sem er ekki betra og jafnvel verra, það er klíkumyndun og örfáir sem ráða. Þetta er líka hinum megin á ásnum, sko. Og það er sko verður ekki bæði haldið og sleppt. Það væri nú ekkert sko kannski það versta sem kæmi fyrir kirkjuna og hún yrði almennt í umræðinni. Og að vika út kosninguna með þeim hætti sem hér var sagt frá
þarf auðvitað mikla íhugunum, ég býst við því, og þetta fær hér umfjöllun á þinginu og ég get ekki svarað því fyrir mig hvað það er, en mér finnst þetta spennandi samt að skoða þetta mjög og að auka hlut 18 til 35 ára er líka alveg nauðsynlegt. Ég er algjörlega á þeirri skoðun. Og hugsa líka eins og kom fram í skýrslunni að stokka upp leika og lærða, sem við segjum svo, hugsa málið upp á nýtt. Ég held að það kom miklu meira út úr þessari skýrslu en ég átti von á. Ég þakka fyrir hana. Takk fyrir. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og eftir honum talar Arna Gretarsdóttir. Forseti, ég hjó hérna í orð Stefáns Magnússonar þar sem hann sagði að það væri óheppilegt að mál fjórða mál, kæmi ofan í þetta mál. Stundum er það þannig að það er heppilegt og stundum er það óheppilegt að mál séu borin fram. Ég veit ekki nema að við höfum núna hlýtt á 4 mál og 2 þeirra eru eiginlega tvítalin. Ég veit ekki endilega hvenær er heppilegt og hvenær er óheppilegt að mál séu viðruð, að með því að tala svona þá erum við að smætta sum mál og það er kannski ekki gott að gera það. Ég var að hugsa hér áðan að það að fá að kjósa breytir sjálfsmynd. Ég hugsaði til ömmu minnar og hinnar ömmuna líka sem fæddust aldamótin síðustu og hvorug þeirra fékk að kjósa eða vissi það að þau myndi ekki fá að kjósa og hvað það gerði við þeirra sjálfsmynd, það er eitt. Og þær lifðu mikla breytingar á 20. öldinni og það voru góða kellingar eða konur. Sem sagt ömmu mína fengu ekki að kjósa. Og ég fór að hugsa hver gaf þeim atkvæðisrétt sem fá að kjósa til kirkjuþings í dag. Hvaða vald höfðu þau eða þeir sem úthlutuðu sumum atkvæðisrétt og öðrum ekki. Og þá fór ég aftur að hugsa ömmu mínar. Þeim var ekki úthlutað atkvæðisréttur fyrir seinna meir og með miklu harðfylgi kvenna. Og ef mann rétt þá máttu einungis giftar konur kjósa og áttu jafnvel að spyrja eiginmenn sínum hvað þeir ættu að kjósa. Við lítum kannski öðrum augum á þetta í dag. Við teljum að stúlkur okkar séu fullgildar til þess að kjósa og það breytir sjálfsmynd þeirra. Ég held líka, og meira að segja ein dóttir mín, ég á bara eina, hún ætlar í framboð og vill að pabbi sinn kjósi sig, en það er önnur saga. Af hverju segi ég þetta? Jú, hverju breytir það í sjálfsmynd þjóðkirkjunnar ef allir kjósa? Hvað kostar það okkur að gera það ekki? Það eru auðvitað áhætta, menn voru mjög hræddir það að konurnar myndu kjósa allt til fjandans á sinni tíð. Ég reyndar var ekki til í þeirri tíð en þetta breytti heilmiklu kvennabaráttu og ég held að við séum enn að njóta þeirra breytinga. Ég held nefnilega að það að fá að kjósa sé mótunarafl og öll umræða og mótun samfélagsins og þar með þeirra sálna sem fylla það samfélag tekur breytingum. Við þurfum að taka fljótlega ákvörðun það hvort við ætlum að hafa almennar kosningar til kirkjuþings árið 2026, er ekki eftirkosið 26? Og ég tel það vera svona það bil 17 mánuði sem höfundastefnu, valla mikið meira, eða hvort við ætlum að kjósa með almennum hætti til kirkjuþings árið 2030, eða 2034, eða 2038, eða 2042. Ég held að þetta sé í raun og veru gulrótin eða hvatningin til þess að vera svolítið snögg
gera þetta vel og taka sénsinn. Ég hugsa að þau sem kjósa fara að hugsa það hvað að vera líkami Krists. Hvernig get ég með mínar sérstöku kröfur eitthvað gengið þvert á það hvað að vera í líkama Krists. Og þannig að tala mótunar þeirra sem kjósa, eins og ég skilji þetta. Kannski mætti bara hafa þetta sem hluthafafund líka að ég hérna með 67.000 atkvæða baka mig og ég bara hef meira vægi heldur en Drífa með sín 15 eða hvað þú fengir. Já, eða fleiri. Ég segi þetta vegna þess að það eru endalausar leiðir sem hægt að fara. En grunnleiðin þessi, á fólk að kjósa eða ekki. Ég held að það snúist allt það. Takk. Þá tekur til máls Arna Gretarsdóttir og eftir henni talar Magnús Erlingsson. Forseti. Já, mér langar að koma hérna upp og þakka þessa vinnu sem að baki þessari áfangaskýrslu. Það bara virkilega ánægilegt að hlusta á kynninguna og ég líka svo ánægð með að heyra hvað vel tekið undir hér úr ræðustól þessa hugmyndum að rýmka kosningaréttin. Og ég þess vegna telja mögulega, ég bara má trúa því, að það hafi verið bara guðleg handleiðsla að við setjum fram núna 4. málið. Því að þetta flúttar alveg við þessa umræðu sem að skýrslan þetta hérna. Og því ég hafði ekki hugmynd hvað kæmi þarna og við ekki sem erum flutningsmenn að þessu, en við erum samt búin að ræða þetta í ofboðslega mörg ár. Búin að ræða í ofboðslega mörg ár hvort við ekki að hleypa fleirum á kjötköllunum, sem sagt þessum kjötköllum að fá að kjósa. Það er meira að segja fólk út í bæ búið að skrifa greinar í blöðin þess að rýmka kosningaréttin. Og mér finnst gott þegar að kirkjuþingsfulltrúar sýna frumkvæði og vinna mögulega einhverja vinnu þó þau sé ekki nefnd og fá laun fyrir það. Mér finnst það líka bara allt í lagi. Og við eigum bara að gera það ef okkur langar til, ef við brennum fyrir einhverju. Ég er búin að brenna fyrir þessu máli í örugglega svona áratugi eða eitthvað. Og ég er svona þrjósk eins og Stefán, vinur minn. Ég kem bara aftur og aftur við málin. Mögulega þroskast umræðan og þokast eitthvað. En ég er ekki sammála því að þurfa að doka við og ég ætla bara að vona það að ég fá að tala fyrir 4. máli og við heldum áfram að eiga þessa góðu umræðu vegna þess að rýmkun kosningaréttar getur nefnilega skapa skemmtilegt og fræðandi samtal til dæmis skírnina. Segjum að það sé ein krítíða. Þá getum við allt í einu fara að tala skírnina á okkur skemmtilegan hátt. Hvað þýðir að vera Guðsbarn? Hvað þýðir að vera skírð í nafni Föður, Sonar og Heilags Anda? Hvað þýðir það að verða hluti ákveðnu mengi, samfélag trúara? Og þetta er bara samtal sem er hægt að eiga, getur átt sér stað í svona kosningabaráttu, held ég vona það náttúrulega. Þannig að skírnin fái nú kannski svolítið á 4 ára fresti eitthvað samtal og fólk hendist á stað til prestana sinna og lætur skýra sig svo það getur fara að kjósa. Sjá þetta ekki fyrir ykkur? Og við náum 2 markmiði bara. En allavega þá held ég að rýmkun kosningaréttar geti lyft umræðu trúmál og kirkjumál almennt upp á eitthvað plan sem okkur langar öllum til að sjá. Takk. Þá tekur Magnús Erlingsson til máls. Forseti, ég vil bara þakka afar jákvæð viðbrögð við þessari skýrslu og ég held ég sé ekkert endilega neitt bara tjá mig neitt frekar en bara mjög ánægður hvað allir voru jákvæðir og þakka líka fyrir ábendingar og fleira. Og vonandi tekst okkur að vinna þetta mál áfram. Takk. Þá er umræðu lokið 3. mál. Lagt til að málið fari til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Lagt til að málið fari í alla nefndir en allsherjarnefnd hafði ábyrgð á málinu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það er samþykkt samhljóða. Fyrir tekið 9. mál. Þingskjal 9a fyrir umræða tillaga af starfsreglum
breytingu á starfsreglum sérþjónustu presta sem ráðnir eru á vegum stofnana og félagasamtaka, nr. 37 frá 2022 til 2023 og flutningsmenn eru Þuríður Björg Víum Árnadóttir og Bryndís Malla Elídóttir og tekur framsögumaður nú til máls Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Forseti, ég les tillögu að starfsreglum breytingar á starfsreglum sérþjónustu presta sem ráðnir eru á vegum stofnana og félagasamtaka. Þetta vona ég frekar einfalt mál og snýr í rauninni bara að því að bæta djáknum við í þessar reglur sem að gera núna bara ráð fyrir sérþjónustu prestum, en það eru, eins og við vitum, auðvitað sérþjónustu djáknar sem að starfa til dæmis á spítölum landsins, og heiti starfsreglurna yrði þá starfsreglur vígða þjóna sem ráðnir eru á vegum stofnana og félagasamtaka. Og í rauninni það eina sem að gerist að þeim bætt þarna inn. Þannig ég held ég þurfi nú ekkert að lesa þessa greinargerð. Takk fyrir. Orðið laust. Anna Guðrún Sigurvinsdóttir tekur til máls. Ég með langa ræðu. Nei, ég ætla bara að meina tillögu varðandi þetta mál. Mér finnst þetta mál bara svo einfalt og svo sjálfsagt að ég ætla að leggja til að það fari bara í eina umræðu. Lagt til að máli fari bara eina umræðu, en umræðu það orðið laust. Getur þingheimur samþykkt það að málið sé bara tekið fyrir í þessari einu umræðu? Þeir sem að geta það, gjörðu svo vel ekki að merki. Takk fyrir, ykkur á móti, það samþykkt samhljóða og þá málið afgreitt frá kirkjuþingi. Já, ég ber málið upp. Þeir sem geta samþykkt málið eins og liggur fyrir, gjörðu svo vel ekki að merki. Takk fyrir, málið samþykkt og þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Fyrir tekið 10. mál, þingskjal 10a, fyrri umræða, til af starfsreglum breytingu á starfsreglum fasteignir þjóðkirkjunnar, nr. 8 frá 2022 til 2023. Flutningsmenn eru Stefán Magnússon og fleiri og tekur þá framsögumaður til máls Stefán Magnússon. Forseti, ég vil ekki segja að hér sé gamalt kunnugt mál að ræða. Þarf kannski ekki að hafa mörg orð það. En þetta sem sé tillaga brottfall skyldu til að leggja til embættisbústað fyrir biskup Íslands í Reykjavík. Málið gengur út á það. Og hvort sem líka betur að vera, þá það gert með því að orða fyrstu greinina eins og fyrsta greinin eins og hún Það við erum ekkert að ræða vígslubiskupana, greinin bara svona sko. Það búið að taka út embætti biskup Íslands. Þannig að það eru embættisbústaðar fyrir vígslubiskupana, að því þetta mál fjallar ekki það. Ef einhvern vil leggja fram tillögu að embættisbústaðar fyrir vígslubiskupa verði aflagðir, þá það guðvel komið mín vegna, en ég stend ekki að því. Ég held að ég þurfi ekkert að fara mikið meira í þetta. Ég hef gert það nokkuð sinnum áður. Orðið laust. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og þá fyrri umræðu lokið. Lagt til að máli fari í síðar umræðu þess að geta samþykkt. Takk gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það samþykkt. Lagt til að máli fari til löggjafarnefndar sem geta samþykkt það. Gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Ykkur á móti. Það samþykkt. Þetta gekk svo hratt fyrir því. Tekið fyrir 23. mál. Þingskjal 23a,
Tillaga á starfsreglum brottfall starfsreglna þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar númer 56 frá 2021-22. Flutningsmaður Bryndís Malla Elídóttir og tekur hún nú til máls. Forseti flyt hér tillögu að starfsreglum brottfall starfsreglna þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar. Starfsreglur, það er bara fyrsta grein, starfsreglur þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar falla brott frá og með 1. nóvember 2024. Og önnur grein, starfsreglur þessar sem settar eru með heimildi 8. laga þjóðkirkjuna öðlast gildi við birtingu. Ég kannski bara les greinargerðina örsnöggt. Starfsreglur þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar voru samþykktar í kjölfar þess að biskupsstofu var skipt upp í 2 ábyrgðarsvið, biskupsstofu og rekstrarstofu. Á þeim tíma þótti rétt að skýra verksvið, ábyrgð og samstarf í starfsreglum þar sem mikla breytingu var að ræða á skipuriti kirkjunnar. Flutningsfólk telur ekki lengur þörf á starfsreglum þar sem samþykkt hefur verið nýtt skipurit fyrir þjóðkirkjuna þar sem ábyrgðarsviðin koma skýrt fram. Einnig telur flutningsfólk ekki þörf á ákvæði í starfsreglum sem lúta að sjálfsögðum samskiptareglum og almennum viðmiðum á vinnustað. Samþykkt tillögu þessara felur ekki í sig kostnað fyrir þjóðkirkjuna. Eins og við nefndum hérna fyrir í dag eða í gær þá hvergi minnst á þjónustumiðstöðina í skipuritinu. Þetta bara svona einföld hreinsun á starfsreglum að fella þessar starfsreglur niður og mér langar að leggja til að við tökum þetta bara í einni umræðu. Getur þingheimur samþykkt það að taka máli fyrir í einni umræðu? Takk fyrir, það er samþykkt og orðið er þá laust. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og þá legg ég til að málið í hönd ykkar, þegar að kjósa málið, þið samþykkt þessu máli eins og liggur fyrir. Takk fyrir ykkur að móti, það er samþykkt samhljóða og er þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Fyrir tekið 30. og annað mál. Tillaga breyting á starfsreglum í þingsköp kirkjuþings númer 11 frá 2021-22. Það er almennar hæfiskröfur til stjórnar. Flutningsmaður Rúnar Vilhjálmsson og aðrir úr stjórn þjóðkirkjunnar og tekur nú flutningsmaður til máls Rúnar Vilhjálmsson, framsögumaður. Forseti, við vinnu stjórnar að vinnureglum að þá kom þar að við ræddum hæfisreglur og þær vantaði sem sagt í regluverk kirkjunnar og þetta var nú eitt gagnið sem við höfðum af því að fara í gegnum þessar vinnureglur. Annað gagn kemur reyndar í öðru máli hér sem varðar hæfisreglur og verður tekið fyrir síðar og ég les tillöguna. Við ákvæði 4. greinar starfsreglum kirkjuþing bætist ný málsgrein svohljóðandi. Fulltrúar í stjórn og framkvæmdastjóri skulu vera lögráða, fjársýnsráðandi og skýrðir meðlimir þjóðkirkjunnar. Þeir mega ekki á síðustu 3 árum hafa hlotið dóm í tengslum við atvinnurekstur fyrir refsiverðan verknað, samkvæmt almennum hegningarlögum, lögum fjármálafyrirtæki, hlutafélög, einkafélög, bókhald, ársreikninga, gjaldþrotaskipti eða greiðslu opinberra gjalda. Þá skulu þeir vera óháðir hvað varðar tengsl við aðra starfsemi í samkeppni eða í verulegum viðskiptum við þjóðkirkjuna. Þeir hafi þekkingu og reynslu sem hæfir þeirra ábyrgð sem stjórnarsetunni fylgir, auk þess að hafa tök á að verja nægilegum tíma til stjórnarstarfa. Þeim er skylt að upplýsa stjórn ef telja má að ofangreint geti reynt. Stjórnin metur hvort hlutaðeigandi skuli víkja. Starfsreglur þessar eru settar með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77/2021 og öðlast gildi við birtingu. Það er sem sagt lagt til að það verði teknar upp almennar hæfisreglur hvað varðar fulltrúa í stjórn þjóðkirkjunnar og framkvæmdastjóra. Þessar tillögur þær taka mið af almennum reglum félög í atvinnulífinu, samanber til dæmis 6. grein laga einkahlutafélög,
með síðari breytingum. Einnig er lagt til að setta verði reglur það sem nefnt hefur verið óhæði. Í því felst að fulltrúi hafi ekki þá sérstöku hagsmuni sem tilgreindir í tillögunni að ætla mætti að hafi áhrif á stjórnarstörf. Auk þess eru ákvæði þarna þekkingu og reynslu sem viðkomandi hafi nægilegan tíma til starfa. Samþykkt tillögu þessarar felur ekki í sér kostnað fyrir þjóðkirkjuna. Við byggjum þessa tillögu á ráðleggingum ráðgjafar sem við fengum til ráðgjafar hjá okkur við setningu þessara vinnureglna sem að fylgdu sem við auki í skýrslu sem hér var kynnt áður í öðru máli. Ég hefði nú reyndar svona bara í samræmi við aðrar tillögur hér á undan vilja leggja til að þetta yrði tekið fyrir í einn umræðu. Lagt til að máli fari bara í eina umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti. Til máls tekur Steindór Haraldsson. Forseti, ég er algjörlega sammála þessu máli, mun samþykkja það. En af því að hér er verið að tala hæfisreglur, þá hefði mér, ég ætla bara eins og svo það sé sagt, þá hefði mér fundist við hæfi að stjórnin hefði ekki sett reglur sjálfan sig, heldur vísa því til dæmis til forsætisnefndar og beðið forsætisnefnd að fara fram með svona reglur. Ég hefði gert það ef ég hef verið í stjórn, en ég er það ekki, en ég mun samt samþykkja þetta. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er þá, já, gjörðu svo vel, Einar Örn Björgvinsson, gjörðu svo vel. Forseti, mér finnst þetta ganga aðeins of langt því að í fyrstu grein stendur þeir hafi þekkingu og reynslu sem hæfir þeirri ábyrgð sem stjórnarsetunni fylgir, auk þess að hafa tök á að verja nægilegum tíma fyrir stjórnarsamstarfs. Hver ætlar að meta þekkingu og hver segir til það? Hver hefur nægan tíma? Mér finnst þessi setning ekki heima í starfsreglum. Vilja fleiri taka til máls? Gjörðu svo vel, Axel Árnason Njarðvík. Forseti, mér langar að spyrja af hverju að miskunnsemin nær ekki til kannski lengri tíma en 3 ára. Þeir mig ekki á síðustu 3 árum hafa hlotið dóm í tengslu við atvinnurekstur. Af hverju eru 3 ár þarna en ekki, ég veit það ekki. Af hverju er þetta, ég bara spyr til þess að fá að vita og ég tek undir þetta hvenær hefur maður þekking og hæfni til ábyrgðar þegar maður kannski veit ekki einu sinni hvað mun á daga stjórnarinnar að drífa. Til máls tekur Árni Helgason. Forseti, til að svara Axel fyrst, þá er þetta náttúrulega bara ráðlegging sem við fengum. En ég veit hins vegar í mínu fagi sem fasteignasali þá gilda þessi ákvæði í lögum. Það er að segja ef ég gerist brotlegur við þessi lög þá missi ég réttindin en ég má sækja aftur eftir 2 ár. Þannig að þetta virðist vera almennt notað þannig að menn geti bætt sig og hafi þá möguleika þegar einhver tiltekinn tími liðinn frá því að þeir hafa hlotið dóm. Varðandi hæfi og tíma, eða þarf að segja þekkingu, reynslu og tíma, þá held ég að það sé eðlilegast að þeir sem bjóði sig fram geri það ekki nema þeir telji sig að hafa næga þekkingu, reynslu og tíma. Ef að kirkjuþingsfulltrúar telja svo sé ekki, þá kjósa þeir það ekki. Þannig að ég held að við séum ekki að hafa miklar áhyggjur af þessu og allavega finnst mér ekki ástæði til þess að taka þetta út eða breyta þessu. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson.
Forseti, það er nú bara að minna á að við setningu lag og reglna almennt gildir að sum lög og reglur eru leiðbeinandi en ekki þannig að hægt sé að fylgja endilega skýrum viðmiðum við að meta hvort eitthvað er til staðar eða ekki. En það eru leiðbeinandi það á hvaða forsendum og menn farið er fram og hver markmið eigi að vera með einhverju. Og það eru þá leiðbeinandi reglur sem eru þó ekki með þeim hætti að alltaf sé hægt að kveða skýrt upp úr það hvort eitthvað sé til staðar eða ekki til staðar. En ég held að það væri betra að hafa þessa leiðbeiningu þarna inni heldur en að hafa hann ekki. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljós. Jú, Stefán Már Gunnlaugsson tekur til máls. Forseti, ég tek nú undir þá ábendingu sem það hefur komið með þessa setningu. Þeir hafa þekkingu og reynslu og hæfir, þeir ábyrgð á stjórnarstöðu, og nægilegum tíma til stjórnarstarfa. Ég finn að það skiptir máli hvað við setjum fram. Ég finnst þetta er ítarlegt nú þegar að þessi klausa, hún gerir þetta, hún bara eiginlega lokar þessu alveg. Við erum að tala um unga fólki hérna áðan, hvernig mann laga það til þáttöku og í kirkjuþinginu og fleira. Þetta hittir ekki mark þar, ég held ekki að lofa ykkur því. Já, ég veit það, en við erum líka að fá ungt fólk í stjórnina það ekki. Það er ekki líka markmið. Þannig að þetta er alveg til þess að loka fyrir það. En ég ætla að leggja til að þessi setning verið tekin út. Forseti hefur tekið það ákvörðun að máli fari í 2 umræður. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Svo er ekki, þá er fyrri umræðu lokið og lagt til að máli fari til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti, það er samþykkt. Lagt til að máli fari til löggjafarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Þannig að máli fer í 2 umræður eða í síðari umræðu og nú er gert kvöldverðarhlé. Bara svona hálftíma.